biggest matches of Masters Madrid is coming right up. Sentinels versus Karmine Corp. The kickoff winners of their respective regions, NA versus EMEA, is a tale as old as Valorant itself. But Mimi, it's matchups like these that signal a whole new chapter of this rivalry. It absolutely is. Both these teams have massive fan bases behind them, people cheering them on. But for both these squads, they have defined their past failures. At one time, both these squads were the memes of their region, the teams with a lot of clout but no skill. And now they're the two squads defining the meta at the forefront of the VCT with some of the best players in the world. And just because of that Swiss stage, we get to see them head-to-head today. Maybe some would say a little early, but this is probably one of the matches that people were expecting the most. And not only the people, also the players. Of course, for Sentinels, they want to go up against the big guns of EMEA, and for EMEA, it's never different. Okay, I did hear something in the press conferences yesterday, and Martin was like saying that Bunny is good luck for him. So if that Bunny comes out, you know he's dropping 40K, apparently. Le bon lapin. You said it, now you cursed it. Oh, I'm so sorry. You're I'm good, so sorry. you're This desk, I forget the power that this desk has sometimes. But you know, these two teams. If you told me that we would be seeing this match in the first international event that Valorant has, I would have been like alternate universe maybe. Yeah, it is really shocking the comeback that both these teams have had. But I think the things to be excited for are first of all the map pool. We're starting on split. Sentinels looked unbeatable on this map in America. And it was the exact same for Karmine Corp, but they play incredibly different styles, playing the Yoru noise denial comp with this double dive for Karmine Corp, and playing the old standard comp, but just executing on it incredibly well. For Sentinels, this is a map about their protocols and how strong they are at finding the right timings on defense, at making the right calls. This is, in my opinion, the best map for both teams. Protocols, that is the word, Mimi. Of course, Casey is going to try and disrupt and break protocols for Sentinels who need to take back and think about those retakes, how good they've been in the region, especially when playing compositions like this one. They know how to administrate the utility throughout the round. They know how to, as I said, disrupt your position, your thinking, and your interpretation of the map. But this opponent is not going to be an easy one. Kaplan in the press conference last night, he said that this tournament was about prep, was about anti-strat, because there was not a lot of turnaround time for teams to switch up their strats. The issue here is, for Sentinels, 14 hours of prep since their game last night. You gotta sleep for at least some of those. And on the other hand, Karmine Corp have had a good amount of time for Eng to come up with a counter strat. They're so good at implementing that. Oh, and right now, as we're seeing our agent select, we are seeing Martin bringing out the Yoru that we talked about. So that head-to-head we talked about, like, it's gonna be a double duelist this time. I love the fact that we get the double duelist, that we get to see the split, because we're going to see now Ray playing on that duelist. We had enough of the initiator, and this duo also combined with Magnum and how he's going to be initiating and gathering that information is going to be key to the success of Casey. Everyone's seen Sentinels comp before, but if you haven't watched Karmine Corp, the things to look for is how they're carrying the teleports in their comps with audio denial. They have fade C's, they have fade alt, they have omen paranoia, they have all these tools that take away your ears, and then they have Yoru gate crashes, omen TPs to get behind you. They're so dynamic in the way that they double dive on their retakes on defense and on their attack site hits. Yeah, exactly. And do not forget about the Astro as well, another key element there. Well, let's get this match started and bring in your casters. It's Brent and Sideshow. Thank you very much, guys. Yeah, forget the bundles, forget the clout. This is two teams, #1 seed in their respective regions, going at it for that straight shot to playoffs. It's all on the line here right now. I mean, we are expecting an absolutely incredible series between these two teams. Especially given the map pool that we have in front of us. These are the teams playing at the top of their pools. And the teams coming from the regions that have lifted trophies in the past. แค่รู้สึกว่าด่านแรก #1 seeds coming out from Sentinel น่าจะได้ Americas and from ด่านเนี้ย EMEA. ด่านสปิด There was no เดี๋ยว guarantee that we were ด่าน going to มี get ด่าน this อะไรบ้าง game นะ throughout the tournament. Swiss tossed the coin มี and ส it ปิดโลตัส landed ไป on a goated match. We set our sights here onto split, as you've already mentioned. ยากว่ะ Very good map for ด่าน both ใบ of ไม่ these รู้ว่ะ teams. น่าจะ 2-1 นะ คู่นี้ I'm sure as we get deeper and deeper into the series. ด่านนี้น่าจะ Sentinel ได้ด่านหน้า KC ได้ Both of these squads ด่าน have ท้าย their retakes, the fundamentals. ไม่รู้ People ว่ะ might see that being picked apart. แต่ใครชนะเข้าแล้วเนี่ย Sentinels, you can see ชนะเข้ารอบแล้ว pistol round buy. They're not planning to go for an aggressive pistol strat. Zekken did not buy the blast packs, go for the boom bot instead. Full utility on the sky.
looking to try and play a more defaulty pistol, punish the aggression. เมื่อวานกับวันนี้ไม่เหมือนกัน Maybe happening in mid ใคร actually. จะตายเป็นคนแรก Took a little bit of damage. ในแมตช์สำคัญเช่นนี้ First kill นั้นสำคัญที่สุดกำลังใจ No casualties. It is so slow I going. was taking a look at Magnum and Martin, who were thinking about getting information over towards. ถ้าว่าคอมเซนติเนลดูดีกว่า They didn't actually spot that Sen are going for the walk-up. Contacts on contacts, but a stack of KC. They've got the players here. เขาจะเล่นยังไง Triggered Prowler through along with the decoy. A lot of noise being made. มันคือเหมือนศึกแห่งศักดิ์ศรีหน่อยอ่ะเพราะว่ามันเป็นเรียกว่าอันดับหนึ่งอเมริกาเจออันดับหนึ่งยุโรปอารมณ์ประมาณนั้นศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วคนที่ตายคนแรกก็คือเซลซิสนั่นเอง Exactly so. Now going to be paying close attention to this. I mean, this is where the Sentinels protocols แย่ have เอ been ย้ายกลับไป immaculate บี in กลับมาเอ Americas, constantly stopping their opponents from วิน taking แรก heavy เอาสตึง control, เลย playing so well around that area, understanding what their opponents want to do. Absolutely. Make the same argument for Karmine Corp here. Paranoia being held and primed, ready and waiting อ้า for the flash to set ว that right up. The rate will fall. Nade, unfortunate there, gets stuck into the wall. So no rebound for Zek and the rest of now Karmine Corp. ไม่มีสกิลรีเทคเลยอ่ะไม่มีเลยดูดิ โนสกิลอ่ะ Gains, but oh my, the bodies ไม่มีสกิลรี falling เทค and toppling pistol round for Sentinels. เปิดสวยๆวินแรก Lovely performance. เสียงดังใช่ Really ขอบคุณครับ well เดน played. เฟิร์ส Highlighting the strengths of Sen right from the beginning there. ถึงขั้น Which เปลี่ยน is that they understand เอาไอ้เขานี่มา how ซับ their แทนเลย opponents want to play ขอบคุณ on มากครับ split. There is a meta that's developed over the course of probably the last year or maybe a little more. ใช้บาสแพ็กด้วยเมื่อกี้ Plant for Heaven, try to retake. โดดไปโดดมาแล้วก็บัสแท็กแบบง The งๆอ่ะ retakers are going to end up flooding often around that Heaven area. And Sen are so good at anticipating what their opponents want to do and stopping them. Yeah. You see how they sent that flash just to disrupt what was เพิ่มเสียงเกม happening. นิดนึง The timings were all perfect. Sure they นิ can upset ด some of หนึ่ง that. Well, นิดหนึ่ง the weeds there, I mean, just catching on to one another with the bodies, but ก็เซนติเนลมันมีเลสตัวท็อปอยู่อ่ะด่านนี้เลสเก่งด้วยถ้าว่าด่านนี้ไม่น่าพลาดนะ And เซ this นติเน does ล look like a round where both teams have opted for the opposite แต่ด่าน side. 2ไม่น่ารอดนะ Stacking 4 players น่า up จะ 2-1 ว่ะ hoping that things were going to come into them. เซนติเนลชุดนี้เหรอ A very easy A side. ก็ดีครับ There was a lot of talk, Brennan, in Americas after Sentinels went on their fantastic run about whether ไม่เข้าฟิตเนส this มานานมากนะ version ครับ of them playing split was นาน just มาก the best in the world. นานแบบหลายปี For แล้ว me personally, it looks awesome, but you have to see it tested at an event like this and go up against other top teams like KC, for example, before you can make claims like that. this might be one of the biggest tests they've ever had. Karmine Corp still danger here. Even คือจะไม่รู้ว่าแผน KC แบบนี้มันเล่นยังไง especially with how drilled they are. Look at them playing together. มันถือว่าเป็นอะไรที่ So a แปลก Sentinels ตาหน่อย always ก็เลย side แบ by บ side. เลยไม่ค่อยรู้สึก Any แบบ gaps, nothing too chance. ไม่รู้เล่นยังไงอ่ะ So it will be แต่รู้ว่าเซนติเนลจะเล่นยังไงอ่ะ round. แล้วก็รู้ด้วยมันโหด Shin ไอ้ the แผน last เนี้ย one left, and time ticking away. We're going to be playing close attention as well. If you want to talk about general matchups into this, I mean, on this map we get an absolute Kan treat, don't we? Narrate versus Zekken on the Razors with that head-to-head. Yeah. I mean, what a head. What a คำถามคือ head-to-head. กันยังไง That really is spectacular. คือเบรกด้วยแบบ And หวัง Tenz's พึ่ง moved จังหวะ off the แอส Yoru ตรา on blind just มันยากนะ unfortunately Jacking. exactly aligned with when he could have gone up against Martin, as we were thinking of later on into the pool. The roles might get funky. I mean, Narrate's playing all sorts. แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ To the initiator. คือสิ่งที่เราคาดไม่ถึงอ่ะมันก็เหมือนกับ Here ที่ we เซน go. ติเนลเขาก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน Rifles back online. เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Sentinels เอ้า with a great bind อ๋อ themselves. ไอ้แผนนี้มันเล่นอย่างนี้เหรอ He was talking อาจ about จะ how much โดน he's เซอร์ไพร playing ส์ก็ได้นะ split during his rank games since being in Madrid. That was advice he gave me in Korea. He was like, if you're losing your rank games, just force the judge. Well, we'll see how it works for him. Getting in their faces. It was definitely working out the other day. ดูอยู่เนี่ยแผนแค่ที่เป็นไงเนี่ยดูอยู่เนี่ย Trailblazer คือคอมมันเล่นยังไงวะคอมเนี่ย Through the side, Prowler knifed. Second, he set up for มันโหดยังไงเนี่ย success and even more. He's deep now. ฟูลบายด้วยวินแรก Like he wanted to try and overextend, but now here we go, an attempt to try and reclear into mid. Trip, Broken John might be in some trouble, has to call for some backup and reinforcements. Fights happening all over the bloody place. It's still the movement is clean. Satchel there, Trip in his face, and the Raid still wins that one out, but the side has been fully taken territory now for Sen. Karmine Corp forced to slow it ยัง down มี now. โอกาสอยู่ Side, Narrate and Shin going to be holding hands through this. ฟูล one. บาย Gonna วิน go แรก a lot ว่ะ to เค chew ซี through. มันแบบมันดู This one way that Shin's looking to pop. Very เขามีผล difficult เยอะ for มาก both เลยนะ partners to deal with. Celsius ที่ได้ goes มา for เนี่ย a peek early on, trying to แต่ละ play วิน second in. It's a bit of that information, yeah. Close to Raptors, close to the corner. Narrate. เอาเว้ย Takes him out.
เพื่อไม่ให้เกมขาดเกินไปแกต้องได้วินนี้แกต้องได้วินนี้1-1โอ้โหได้วะได้เฉยวะเสียเปรียบด้วยเมื่อกี้เหมือนชินจะหันผิดด้วยนะแต่ได้อยู่โอเคกลับมาเข้าสู่เกมสูสีอีกครั้งใช่เซนคุ้มดิแต่อย่างน้อยมันไม่โดนทิ้งห่างไงคือฉันว่าวันนี้เคซีชนะชัวร์แต่ประเด็นคือด่านนี้ไม่น่าด่านนี้ไม่น่าได้น่าจะจบ 2-1 เคซีชนะแต่ใครจะรู้อาจจะโดนเซอร์ไพรส์ก็ได้They're coming into this next round with 2 bulldogs and a stinger. Money is odd. Quite weak. Martin going to be set up in a 4 position. Has the gate crash. Just to back out in case it's necessary. Sentinels opting for a much slower beginning. A bit of spam exchanged. Led Halen down. คือไม่ได้บอกว่าแมปบายนะที่ให้ KC อ่ะรู้สึกว่าศักยภาพทีมโดยรวมให้ KC ก็เลยคิดว่า KC น่าจะชนะถึงแมปบายจะดูแบบถึงจะดูว่ามันยากก็เถอะ The fly straight past each other. Second, he's already way further ahead than anticipated. It's just so good the way that he breaks the อย่าให้ผิดเว้ยด่านนี้ Sentinel ต้องมาลั่นไปแล้ว with the knife and with the run and gun movement with the Phantom there. It just ruins what KC are going for. Ability off the charts. Tomsey feeling the heat, turned up, sent out the paranoia, but now backs away, trying to play for the life, giving up heaven control, gives up B as a result. But maybe I'll be able to just pick him apart from the side here. Is he going to get lucky with a few stray bullets? Not quite. Sassy, minor bruises basically. It's going to be that plant down now with 5 players up and kicking. Martin. Holding that flash out wide. Magnum not expecting it, not anticipating it. Showstopper now earned. มีอันตีแล้วเอาแล้ววันนี้เดี๋ยวดูดิวันนี้เซคเคนจะยิงเพื่อนไหมไม่ต้องใช้นะอย่างเงี้ยไม่ต้องนะโอเคไม่ได้ใช้แล้วเขาเซฟแล้ว KC were getting so many of these 4v5 round wins against FPX because FPX wouldโดนเปิดไม่หยุดเลยอ่ะตอนนี้คือเธอก็ไม่รู้ว่ามันจะกันยังไงวะไม่รู้ว่าเคซีจะกันยังไงครับเนี่ยอาจจะบุกดีก็ได้นะอาจจะ ประเด็นคือเซนติเนลเลือกด่านนี้ใช่ไหมแล้วเคซีเลือกตั้งรับเคซีเลือกกันก่อนget a kill with the judge, and then this time ของ KC มันดูกันยาก that the Prowler's got a tag onto somebody, I think, or at least he's putting pressure on someone and giving him space to be able to swing. That is not the case. Zekken was so ready for that. He's 7-on-1 on a tag side split. เขาเลือกกันก่อนไงคือเขาคงไม่คิดว่าเขาจะบุกได้เยอะหรอกถ้าเขาเลือกกันก่อนคือโดยปกติแล้วเวลาเลือกฝั่งอะถ้าเราเป็นคนเลือกฝั่งเราจะต้องเลือกฝั่งที่เราคิดว่าเราได้วินเยอะกว่าไม่ใช่น้อยกว่าเพราะฉะนั้น KC เขาต้องมั่นใจในการตั้งรับของเขาระดับหนึ่งนะเขาถึงเลือกตั้งรับแต่ถ้าเลือกตั้งรับแล้วกันไม่ได้เนี่ย Tomaji might have gotten a spot there. ไปเลยครับโดนบายอย่างไวสเต็ปนี้ไม่ยิงเว้ยเอาได้ด้วยได้เฉยมาทีงงเลยอะไรวะน่ะยิงเข้าไปในควันตรงเฮเว่นแบบงงSen, easy as it goes, isn't it? Look at that. They can pick and choose the targets. Who wants to get the plan? Who wants to earn their ult next? คือคิดง่ายๆนะสมมตินะว่า KC เลือกคอมบุกแต่ว่าเลือกฝั่งตั้งรับสมมตินะโดนกด 11-1 มันจะไม่ได้ตั้งรับเอานะมันจะไม่มีโอกาสได้แก้แผนแก้ตัวอะไรเลยนะไม่มีใครเขาทำหรอกถ้าคิดว่าตัวเป็นคอมบุกต้องเลือกบุกSo this ult cycle is now going to start to push forwards, and things only get more difficult trying to hold off Zekken when he has the Seekers to be able to entry behind too. It's a vicious cycle. And this is all before we get to see Sen playing on the defense side, where I think they've also looked spectacular. In fact, might have looked better if you were thinking about how you weigh up their attack versus defense side split. Yeah, I mean, I would make that argument. Defense side, they have so many different looks on it now. Karmine Corp
as we've already mentioned, haven't really had time to pick themselves back up after the series of losses. The economy has never really been honest. ยิงแบบ no clue คือแบบไม่ต้องมีข่าวแล้วนั่นแหละอยากยิง Now you're going to see hopefully a bit better weaponry. I mean, it's half armor, couple of rifles, still the bulldog being kept for Magnum. Of course, we can see this. คือชาวบ้านด่าน3มาสู่สีคือตอนนี้ภาพโดยรวมนะจากประวัติแล้วกันประวัติการแข่งอ่ะคือจากประวัติการแข่งมันก็จะคู่นี้มันจะไปวัดกันแมตช์3ซึ่งแมตช์3อ่ะมันก็คาดเดายากว่ะแต่มันก็ต้องเลือกไงต้องเลือกทีมนึงถ้าต้องเลือกฉันว่าเคซีเซนติเนลก็เก่งนะด่านบายคือเลือกมาสปิดไมล์เวลาเจอเซนติเนลอ่ะคือถ้าทีมไหนมีเรสเก่งๆอ่ะพยายามอย่ามันจริงๆมันต้องพยายามหลีกเลี่ยงครับเลี่ยงสปิดเลี่ยงบายคือด่านมันเลสอิมแพคเยอะมากชาร์จว่ะเลือกที่จะยึดกลางก็คุ้มไหมก็คุ้มอยู่ได้อยู่มันกันยากอ่ะมันจะตัดแบบนี้ได้กี่วินคือการตั้งรับแบบนี้มันเหมือนแบบต้องชิงจังหวะในการเข้าทำแล้วถ้าจังหวะที่ชิงมันผิดมันโฮไม่ได้อะมันไม่สามารถจะโฮรอได้จะทำให้เคซีเล่นยากมากฝั่งตั้งรับ Are they aware how deep John and Tens are? It seems like it. Look at that narrate, watching for the avenue as a game of time. ทำมิ่งนี้หันถูกทางด้วยนะ Walk straight into him. Should have been a freebie. Was not. Shin. อ้าวแล้วชินว่ะอาจจะทำให้เกมเปลี่ยนหรือเปล่าตอนนี้เกือบได้ลุ้นนิดนึงเมื่อกี้ถ้าจะเปลี่ยนเกมมันคือชินเมื่อกี้ It looked like Narrate had it. His crosshairs in the right place, but I don't think he anticipated the timing being that quick. And this puts an enormous burden onto Magnum and Tamashi. หวังว่าจะได้คืนไวๆเช่นกันครับตอนนี้กำลังเวิร์กออนอยู่เวิร์กออนแบบสโลว์ไลฟ์นิดนึงสงสัยซับน้อยไปหน่อยครับช่องคนติดตามน้อยไปมันเลยใช้เวลาเยอะหน่อยReally looking like just the mid-round calling. The ideas initially off the rip, even when KC seemed to get that minor first kill. ดูเป็นอย่างที่คิด that instant trade coming out. No, they are absolutely crushing them right now in every department. These are the kind of banger matchups that when one team just when you have an opportunity to experience คือฉันดูไงก็ว่า KC ด่านนี้คอมนี้มันเป็นการแมทช์อัพที่แบบมันยากภาพเหมือนเมื่อวานที่เฮเรติกเจอเซนติเนลมันแบบพอมันเสียเปรียบเรื่องคอมปุ๊บอะมันจะทำให้ต้องเอาเพย์อะต้องโชว์ช็อตพระเอกอะมันยากถ้าเล่นไปตามเกมมันจะค่อยๆแบบไปเข้าทางเซนติเนลเรื่อยๆแบบเนี้ยShows presence though, so Senna going to be wanting to replay B main just in case. เดินมีซับเพิ่มครับน้ำเพชรขอบคุณครับขอบคุณมากครับซับขึ้นเฉย Especially when Zelsis has the pit online, which he's gonna want for a post-plant situation probably. If things get dangerous, perhaps he could save it for a rifle. Abundance of caution from Sentinels here, up against that weaker buy, for good reason.Haunt thrown over towards A right now, so Karmine Corp start to stack. ถ้าไม่เล่นเฟดแล้วไปเล่นสกายแทนการดรอปไซเฟอร์ออกไปถ้าไม่ใช่เฟดมันจะยากกว่าเดิมครับมันก็เลยต้องยอมสลับเดี๋ยวมันไม่ได้ข่าวอะไรเลยนะอย่างเงี้ยถ้าสมมตินะเอาเฟดออกเอาสกายเข้ามาแล้วไม่มีไซเฟอร์ด้วยมันจะลำบากอันตี4แต่ปืนไม่มีครับHere we go. That's the way you want it. With the paranoia going flying, the pull on top of it. Tens cannot get through. In fact, spam down to just single digits of HP. There's 20 seconds left. The rate's still there with the rocket. จ่ายเลยว่ะ back pocket. It's gonna be เซลซิจ่ายเลยว่ะยึด อ้าว เคาน์เตอร์ด้วยอันติโยรู้ว่ะ becoming an issue. อ้าวเฮ้ย Second, but the rate 2 for 2 on the way. เอาว่ะเรสดิฟว่ะเรสดิฟหรือเปล่าช็อตนี้ No more chances at all for Sen.That's the danger when you take it slowly. โยลุเข้าไปเช็คให้แล้วให้เรสอันติยิงเข้าไปได้2เอาว่ะวันช็อตเมื่อกี้เซคันด์คือโชว์แล้วอะโชว์แล้วอะเห็นตัวเดียวเห็นเทนคนเดียว
ตั้งใจจะยิงแค่เทนแต่ว่าโดนเชลซีด้วยแล้วเวลาบีบต้องเข้าแล้วโยกไม่ได้ครับคือแซคเคนทำดีแล้วแต่เวลาบีบไงอยู่หน้าบีเมนกันหมดพื้นที่แมปก็ไม่ได้มันต้องออเข้าไปแล้วมีเดสมีอันติมันแหกอันติเดสไปมันยากว่ะมีอันติโยลุได้ไงเช็คตำแหน่งได้อะไรเงี้ยหาไวเปอร์แล้วก็อันติยิงใส่ไวเปอร์ก็จบแล้วก็ดีนายละไวเปอร์พิษReally far back in spawn. Martin expecting player to walk right past the back wall there, holding his crosshair for it, but SEN have got different ideas. With ramp control, คือจะเซอร์ไพรส์อย่างเดียวเลยกันตั้งรับคือยึดหน้าบีใกล้ทาวเวอร์ไม่เล่นถอยมาข้างหลังยึดหน้าบีใกล้2เป็นสแต็ก A3 อย่างเงี้ยNow gets smoked off. That's going to be a danger signal. Alarm bells ringing. Yep, 10 check does his ult to try and gather that information. Like what he sees, yeah, going in the opposite direction. Players still ready here to meet them. Close to the corner. Martin has to do แล้วบายไปช็อตนี้สวยๆ And B main control is there with Thomas. He smokes himself off now, pouring into the side of Sentinels. 20 seconds left. Nightfall, paranoia in his sight. ดับเรียบร้อย Karmine Corp rapidly approaching the position, and there's no way for SEN to bail themselves out. That is Karmine Corp. ถ้าจะได้วินต้องประมาณนี้ป่ะ Complete control. คือวิธีการเล่นของ KC มันจะเป็นแบบกันในแบบที่คนอื่นเขาไม่ทำกันอ่ะเมื่อกี้เห็นแผน KC ป่ะ B main 2ใกล้และ A3 ตรงกลางอ่ะทาวเวอร์สลิงอยากทำอะไรทำไปเลยไปทำไปเลยกันแบบแปลกๆอ่ะไม่ได้ถ้า KC จะชนะยังไง KC ต้องกันให้ได้เยอะพอสมควรครับเขามั่นใจในการตั้งรับเขาเลยเลือกตั้งรับมาคืออย่างน้อยๆมันต้องมี6วินว่ะต้อง6อ่ะคอมเซนติเนลไม่ได้กันห่วยนะคือคอมมันค่อนข้างบาลานซ์แล้วก็เป็นคอมเมตาคำว่าคอมเมตาหมายถึงคอมที่มีประสิทธิภาพที่สุดในแพทปัจจุบันนั่นแปลว่าการเล่นคอมเมตาจะสร้างความได้เปรียบของตัวละครอยู่แล้วโอ้ยเช่นยิงช็อตนี้ไม่โดนครับเพราะว่าทีพีรอดทีพีทันว่ะEvacuation was successful. So Thomasy is alive, and now he's going to be setting south. โค้ช KC เฮเลติกด้วยจริงๆทั้งคู่เลย Wraps back to the pillar, sees potential connection. ไม่รู้ใช่โค้ชไหมนะแต่ว่าภาพรวมทีมมันดูแบบมันดูดีแบบระบบวางไม่ได้ครับตอนนี้วางไม่ได้ครับแต่ออกมายิงแบบนี้แล้วเทรดกันไปอ้าวได้เฉยในควัน And a necessary one at that with 25 seconds left. 25 seconds. Tens is going around the world. He's got his knife out trying to make this play happen, but Martin's already read it. They know there's no noise being made here. Someone must be going for a flank. He's missed the angle. Sassy trying to push the players and pull them away. They're looking the wrong way. เฮ้ยโอ้โห my. The minor moment made a difference there. Tiniest of differences. A comedy or a tragedy depending on which ไม่น่า side เชื่อ of ว่า the equation เมื่อกี้ you're on. But that round คือการตัดสินใจของเทนซีนะไม่น่าเชื่อเลยคือปกติอ่ะคนที่พวกที่กลืนหนาๆเวลาเขาเดินแบบเมื่อกี้พอเห็นตัวแรกเขาจะไม่ยิงครับแปลกมากมันแปลกอ่ะคือโดยปกติใครที่ดูแข่งเยอะๆอ่ะเวลาเราดูพวกสโมกกลืนหนาๆเขาจะทำอะไรแบบเมื่อกี้เขาจะมองหาตัว2ครับถูกปะเขาเห็นตัวแรกปุ๊บถ้าตัวแรกหันหลังเขายังไม่ยิงเขาจะมองก่อนว่าไอตัวอยู่ไหนวะแล้วถ้าไม่เจอค่อยยิงเมื่อกี้เขายิงเลยเขาไม่มองไงคือต่อให้เวลากดดันอ่ะมองไหมมองแค่มองอ่ะก็ใช่แหละจริงๆแล้วสถานการณ์พวกนั้นก็ทำให้การตัดสินใจของเราผิดพลาดได้
that I'm looking at down mid. Wondering if he could get some kind of flank timing to turn this round. But it does look very much like Sentinels should be favored. Should be. Right, narrates down already onto the floor. He's caught the back head a second. And nobody in behind nobody to try to get the trade. Follow. Up spray. Magnum almost there with it. Nasty stuff. So Three much players danger. moving, pivoting. 40 seconds left. Making their way over towards mid, but they're making all the noise in the world. So narrate is hot on their heels. แต่ KC ถ้าได้เกิน6 วินอ่ะ But he can't afford to make noise, so he's got to travel more slowly. And that's allowed Sentinels the timing to be able to get into the side. ดูดีสุดยังตอบไม่ได้ครับ8 ทีมแต่ว่าเท่าที่ดูฟอร์มตอนนี้นะKC Gen.G แล้วก็ EDG ดูดี Not going to be comboed obviously with เนี่ย Martin. KC ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย KC Gen.G EDG เฮ้ยใช่ปะใช่ KC Gen.G EDG เอาไป3 ทีมก่อน Oh, it was all trying to distract as well for Shin to get this timing. โอกาสมีเสมอแหละมีโอกาสจบ 7-5 ด้วยไม่มีละ 7-5 ไม่มีละหมายถึง KC นะเพราะว่าเซฟแล้ววินนี้ก็สูงสุดที่เขาจะได้ก็คือ6 วินตอนนี้ It is gutting though for Karmine Corp when you've been having a lot of success letting the rounds tick down and playing for kind of late round advantages and you decide, right, we've won 3 in a row, let's change stuff up and go for an aggressive play at the beginning. บายสวยแล้วนะคอมโบเมื่อกี้สวยอันติมาปึ๊บมองในแมปแล้วก็บายคือแผนน่ะดูดีแล้วแผน KC อ่ะไม่ได้แย่อะไรเลยแต่คอมมันไม่ไหววะBut Eng is now going to call a timeout. We're headed into a tactical pause for Karmine Corp. Like I said, they tried to adjust the tempo there, but I feel like everything they've been doing in the early round, Sen have had the advantage. But it is so difficult to play patiently รู้ก็ต้องเล่นครับพวกคอมโบอ่ะคือคอมโบมันเป็นอะไรที่แบบต่อให้รู้ก็ต้องเล่นเพราะว่ามันคือการ make play เพื่อชนะคือถ้าเรารอสุดท้ายเราจะไม่ได้ทัมมิ่งไปของฝั่งเราเลยมันจะกลายเป็นว่าทัมมิ่งเข้าฝั่งนู้นหมดเลยปล่อยฝั่งตรงข้ามเซตอย่างเดียวมันก็เลยต้องคอยหาจังหวะเล่นคอมโบเรื่อยๆตัวคอมมันเป็นอย่างนั้นด้วย When the rounds go late, that seems to be where Karmine Corp are favored. But we are onto our 11th round, and this is only the first time out that either of the coaching staffs has taken. Yeah, playing things, trusting their team. แต่ดีนะจริงๆแล้วการที่เราได้เห็นทีมหลายๆทีมแบบไม่เล่นตามเมตามันสนุกดีเพราะว่ามันรู้สึกสนุกดีนะไม่น่าเบื่อ Which is madness, but that shows you how new a lot of these teams, rosters, coaches are to the big stage here at Madrid. It was a very unusual qualification process. It does feel a little bit like a new era of VALORANT. เฮเนติกพลาดอะไรเยอะไหมแพทเซเนลเดี๋ยวรอดูคลิปใน YouTube แล้วกัน Frankly, I kind of represented the old guard here. ฉันพูดไว้ในสตรีมเมื่อวานหมดเลยอธิบายไว้แบบละเอียดเลย Very many of these Masters events or ones that happen a long แต่ time มันกลายเป็นอดีตไปแล้วไงเราต้องอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันตอนนี้ก็คือ KC ต้องได้6 วินบอกเลยอยากได้แบบนี้ใช่ไหมต้องได้6 วินต้องได้6 วินRips the head clean off second shoulders. And they decide to fight that. I mean, a massive fight there. Comboing the Prowlers with the Boombot, so they have even more utility to try to stop Zekken from entering. That's the first time they've actually เดินต่อด้วยแฟตเรียบร้อยออกเลยป๊อปแฟตอย่างนี้มันเบรกยากเว้ย KC อ่ะคอม KC มันเบรกไม่ได้เลยจะเสี่ยงสู้ก็ลำบากจะเบรกก็ไม่มีสกิลจะเบรกก็ไม่ค่อยจะมีคือมันยากอ่ะปล่อยเข้าซ้ายไป putting the fear of God into them. I think Thomas is just setting that one down, but they realize backside is going to be cleared. คนเหลือเยอะกว่าด้วยนะ Planting the default spot. What's the call now for Sentinels? An aggressive play in the spawn. Paranoia. Oh my, it's almost perfect. พยายามตัดเพราะว่าคนเหลือน้อยกว่า Sentinel เหลือ4 คนเขาเหลือ5พยายามไม่ให้ KC เซตสกิลแล้วมารีเทคตัดถือว่าตัดพลาดไปทีนึงครับเพราะว่าตัดทีเมื่อกี้ไม่ได้ครับภาพรวมเซนติเนลก็จริงๆทำตามสูตรเมื่อกี้ก็ไม่ได้แย่นะเฮ้ยเบาเดี๋ยวนึกว่าจะโชว์เหนือแล้วนี้โอเคภาพมาอยู่ KC ภาพมาอยู่6 วินอ่ะ6 วินใช่ว่ามีสิทธิ์ KC นะ
แต่ถ้าวินนี้ไม่ได้อะแล้วจบ 7-5 Sentinel ได้คิดว่า Sentinel ได้โอ้โหดูตอนเขายิงดิเขาพูดอะไรปะตอนเขายิงอ่ะดูปากเมื่อกี้ดิดูสองคู่ทุกวันช่วงนี้ไม่ต้องห่วงตอนยิงยังเคี้ยวอ่ะตอนยิงอ่ะช่วงนี้เห็นโยรุบ่อยเพราะว่าไซเฟิร์มน้ำคานไซเฟิร์มน้ำคานจัดเลย Prior conditioning by Sen here. Usually there's a player following up. Usually Zekin with the Trailblazer. This time though the Prowler not catching. จ่ายเทเบอร์เซอร์แล้วตรงกลางแบบนี้ต้องคอนแทคคอนแทคโคไอ้วินนี้สำคัญมากนะถ้าจบ 6-6 ทั้งเคซีมีสิทธิ์Boombot to set it up here. Neural theft as well. So info gathered. Notice anchoring spot, but what do they choose to commit to? แต่ถ้าจบ 7-5 ก็ต้องได้ปืน6 ซึ่งมันยากยากอยู่ไปแล้วครับเคนเอาว่ะเอาว่ะชินว่ะดับฝันว่ะแบบนี้แย่แล้วครับแย่แล้วครับจบ 6-6 ว่ะอย่างนี้จบ 6-6 ว่ะจริง disconnecting snapping the cord and the tether the seas not there with a paranoia เอาว่ะ as a bat 6-6 for Karmine Corp what a return to equalize incredible แล้วฉันมั่นใจค่อนข้างมั่นใจว่าด่านหน้าเคซีชนะนะเอาแล้วว่ะถ้าอย่างนี้เซนติเนลมีสิทธิ์ไปไวนะเนี่ยเกมไวนะเนี่ยAbsolutely impeccable stuff from the anchor in position. Now earlier we heard from the rate before this match as well, heading into things. Let's see what he had to say. อย่างนี้มีลุ้นแล้วคืออย่างน้อยๆอ่ะที่ประเมินไว้อ่ะ6-6กับสูสีเพราะว่าใช่ว่าคอมเคซีอ่ะกับการซ้อมอ่ะเขาน่าจะอิงจากผลการซ้อมอยู่แล้วว่าตอนซ้อมเขาได้สกอร์การตั้งรับมากกว่าเขาก็เลยเลือกตั้งรับก่อนเข้าใจฟิลไหมคือการเลือกฝั่งอะเซนติเนลเลือกด่านมาเป็นสปิทใช่ไหมแล้วเคซีจะได้เลือกฝั่งเขาก็ต้องเลือกจากผลการซ้อมว่าผลการซ้อมเขาว่าบุกหรือการได้วินมากกว่าเขาก็เลือกตั้งรับแสดงว่าเขาน่าจะตั้งรับได้ดีกว่าทีนี้ไอการตั้งรับได้ดีกว่าถ้ามันจบน้อยกว่า6อะมันอิมแพกไงมันอิมแพกเยอะแบบนี้ใกล้เคียงแล้วแบบนี้สูสีแล้ว Almost there for the ace, but 4 kills eventually shut down in the end, but 7-0. Merci to the French fans. I appreciate everybody for coming out. It's incredible that so many French fans come to watch us play a video game. It's an incredible thing. แพ้ได้เนี่ยทั้ง2ทีมนี้ใครแพ้ก็ได้มันเป็นสายบนอะสบายวันนี้เป็นวันของสายบนนะครับคู่แรก Sentinel KC คู่2 EDG Gen.G คือวันนี้ใครแพ้ก็ยังไม่ตกรอบแต่พรุ่งนี้ใครแพ้ตกรอบคนทีมที่จะชนะวันนี้พูดคร่าวๆเลยเจิมไปเลย KC Gen.G on the attack side and the retakes แถม EDG ให้ด้วยไปแถมให้ด้วยอ่ะ on defense but they weathered the storm แต่ EDG น่าจะต้องไปซัดกันราว3 and now we get our second part of this big discussion เพราะว่าวันนี้จะต้องมีทีมหนึ่งที่ลงไปสายล่างไงคือใช่ว่า Gen.G กับ EDG อ่ะน่าจะเข้ารอบทั้งคู่แต่ว่าเขาตัดกันเองไงมันเลยมีทีมหนึ่งต้องล่วงไปก่อนเซนเข้ารอบเป็นไปได้นะเพราะตอนนี้สล็อตอ่ะใช้คิดออกแค่3ทีมเพราะฉะนั้นทีมที่4อาจจะเป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็นเซนติเนลก็ได้อาจจะเป็นเปเปอร์เล็กก็ได้อาจจะเป็นไม่รู้อะไรก็ได้อะยังไม่มั่นใจเท่าไหร่อุ้ยแล้วตัดช็อตนี้ได้อยู่ช็อตเมื่อกี้เขาน่าจะไม่เห็นแจ็คเก็ตมั้งแผนดีแล้ว
deciding whether or not to swing, tried to find a timing, didn't quite manage it. ยึดกลางส่งสกิลเข้าระยะใกล้ So they still have flash nade to be able to put pressure on these elbow players. Martin though is very far away. Do they anticipate this? ตบหลังเช้าอ่ะรอแล้วรออีกเห็นแล้วอ่ะเดินยังมาร์ตินเดินยังถ้าช้าเกินไปเพื่อนจะโดนลุมตายถ้าช้าเกินไปเพื่อนจะทันว่ะมาร์ตินได้ละเรียบร้อยแล้วทีนี้ไม่ได้วินปืนพกบอกเลยนะบอกเลยว่าเซนติเนลYeah. Great attempt there from Karmine. I think they looked coordinated as a team. You could see that they had a clear มองว่าใครแชมป์ยังเร็วเกินไปหรือเปล่าที่จะมองว่าใครแชมป์เพราะว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะพูดอย่างนั้น calling the audible and going to punish the players in mid. They decided no, let's just commit to site, play a post plant. When Martin's positioning, even though he was tripped off, แต่ใดๆเลยนะเพราะGen.Gดูดีมาก That pistol means so much. You were tied 6-6. You've taken the lead. For, I think the first time in this map. แต่ดูมาหลายแมตช์แล้วไงทายลองทายแชมป์ทายถูกฉันได้อะไรถ้าได้อะไรจะทำแต่ถ้าไม่ได้ไม่ทำ And it's another one of these rounds where we're just seeing both teams ทำไม rotate around away from each other. เห็น Yeah, he's hunting. You can smell the blood in the water. Backing down, wants a little bit more as well. Just some stray warning shots popped off. ได้ปืนพกมีใช้ไปก่อนครึ่งเว้ย It would be a major ultimate to try to get. พอ6 เท่าแล้วได้ปืนพกไง Playing so aggressive. And I think the other reason is both of these teams want to play disruptive against the other team's retakes. You see them on paper. Both of these teams have ridiculous retake win percentages, especially on split. So trying to play aggressive and catch timings in the post plant. One of the best ways to disrupt that. Hello. That's an anticipated. เมื่อกี้นักพากย์เหมือนบอกว่าเซนติเนลขึ้นชื่อเรื่องรีเทคด่านนี้ใช่ป่ะPaperlegs I don't believe so. I think these players are just going to look to die to spike. They do not want to start. ถ้ายังหาจุดลงตัวไม่ได้ไม่น่าเข้ารอบด้วยซ้ำ It's disciplined. It's a good call. ตอนนี้ค่อนข้างลำบากครับใครสำหรับแฟนทีมPaperlegsตอนนี้ก็เอาใจช่วยแล้วกันคือPaperlegsกำลังอยู่ในช่วงหาจุดสมดุลอะตอนนี้คือมันไม่ใช่ว่าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งไม่มามันไม่ใช่ว่าม่อนถ่วงทีมมันไม่ใช่ว่าซัมติงไม่ยิงหรืออะไรมันไม่ใช่แต่มันไม่ลงตัวตอนนี้ดูมาฉันดูมากี่แมตช์4 ป่ะ3 หรือ 4 แมตช์ก็ประมาณ10 ด่านรู้สึกมันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้าอ่ะตอนเนี้ยยังดูไม่เป็นทีมน่ากลัวเลยอ่ะก็รอดูแล้วกันว่าเปลี่ยนทันไหมในรายการนี้นะมันเหลือเวลาแค่2 วันเองครับฉันว่าเวลาแค่2 วันมันน้อยเกินไปที่จะเปลี่ยนไม่น่าทันบุมบอดไม่เจอดินะครับรออะไรอ่ะHe gets away, hightailing it, but guess what? Right behind him is Narrate. Sentinels are trying ขึ้นชื่อเรื่องกันเหนียวแต่กำลังจะโดนนะเนี่ยวินฟูบายวินแรก Zelsis also looking for information, seeing if he can catch somebody. It's a little worrying here if Gen.G gets pushed away, but Shin almost taking the fight. There it is. Walking right into it. Good crosshair มุม placement ชินเสีย from เปรียบครับ Zelsis, and he มุมที่ recognized it as a คน threat. พีใกล้กำแพงจะเห็นทีหลัง John! ได้ตัว2ได้ไงวะ QT quality tactics. This man just hitting nasty shot. C's avoided. Narrowly now, but 2 players left to ขึ้น stand. ชื่อเรื่องตั้งรับเว้ยเซนติเนลเว้ย Like in their possession. Look at this flank. This is really nice from Zekin and Sassy. It's going to be unexpected. Magnum's stuck in the middle of the map. He doesn't know where to go here. They only have 25 seconds. Wondering about 20 John's read it. This fight is so important. เฮ้ย He wins that. 4 HP ได้ไงวะ And now look how far away they are. They are miles away, but they know it. It's going to be planted towards B so they can get a jog on and get a move on. Oh, we missed it. Magnum, he missed it. ได้ไงวะน่า Again for the plant. Luckily, แมกนัมเสียเปรียบมากตอนเมื่อกี้ Horn thrown. That's a critical mistake, honestly. He might not have time now to reposition. Backing to the pillar. Fast through Satchel in the back. And that's just good comms. Knowing that Magnum was that low, all adds up for Zekin to just run him down with a classic. Very well done. ทำดีแล้วทำดีแล้ว I'm amazed โอเค frankly that John was able to ก็ get both of those kills. ไม่แย่นะสำหรับ KC นะ Did ตัด look a 3โบ little นัสราว off from โอเคนะ KC.
as Narrate went for that blast pack peak. ยังตัดสินไม่ได้นะ The spacing not quite ความกด there. ดันของ2ทีมตอนนี้ยังพอๆกันอยู่เลย Fantastic, and the spray control too to be able to pick up the second is ridiculous. But KC are going to need to have super tight play if they want to be able to keep this advantage. Crowd building up. Barrier is going to be dropping. Karmine Corp fully grouped up as 5. By around 4 number, the Haunt and the TP. So gain control. มาว่ะกำลังคิดอยู่เลยว่าเขาจะเล่นช้าทุกวินเลยเหรอโอเคนี่ไงไม่ช้าและแห่เลยเจ็ดแดดเข้าทีพีไปหลังปุ๊บดันแห่5ยัด B สกายคุมคนเดียวใครเล่าจะไหวเก่งที่สุดในโลกก็แตกเนี่ยเขากลัวโดนรีเทคครับคือนาเรตอะน่าจะดูเขาว่าเคซีดูรีเพย์มาดีเซนติเนลอะเหมือนจะขึ้นชื่อเรื่องการรีเทคดีเนี่ยการเซตอัพรีเทคดีอะไรเงี้ยน่าจะเป็นความถนัดของเซนติเนลแล้วกันคิดว่านะคือเมื่อกี้ที่นาเรตไปดันอะเพราะว่าถ้าปล่อยมันจะเป็นภาพเหมือนที่เราดูเมื่อวานอะเฮเดติกเจอใครวะSentinelเฮเดติกเจอ Sentinel คือถ้าเกิดว่าเนี่ยไม่ไปต่อใช่ป่ะถ้ารอในไซส์อะแล้วถ้าเขายืนรอเรียบร้อยอะเขาจะเซตสกิลในไซส์มันจะเล่นไม่ได้ครับเหมือนเมื่อกี้ที่ตรงทางกล่องตรงบีเมนโดนบลายคือมันจะเล่นไม่ได้มันต้องเลือกยึดและใช่ว่าเคซีก็ทำแผนเรื่องนี้มานะถือว่าทำมาดีนะอาจจะเมื่อกี้อาจจะทำไม่สำเร็จแต่ว่าหมายถึงว่าสิ่งที่เขาคิดแล้วทำออกมามันดูเหมือนเตรียมมาแล้วว่าถ้าปล่อยแพ้แน่ไม่ปล่อยให้เล่นฟรีโอเคนะไปตัดตรงไหนวะเฮ้ยไม่เป็นไรครับเทนมาเอาคืนให้ตรงกลางนั้นสำคัญชะไหนBut now is stuck in a 1v4. They have the timing to be able to go and look for him. And they pick it up. Sentinels deal with that. It was scrappy, but they came out to the good in mid. ต่อให้มีโอกาสแต่มันก็ฉันดูไงก็ยากว่ะ I tell you what, Zekla เคซี look ตอน amazing in those คือตอน spots. เคซีกันได้6วินเคซีต้องบุก6วิน เป็นไม่ได้อยู่เอาออฟมาแล้วว่ะเทนบอกว่าเอาออฟดีกว่าป้องกันการเล่นช้าแต่วินนี้นาเรตมีอัลติเขาไม่น่าเล่นช้าหรือเปล่าไม่น่าเล่นช้าหรือเปล่าไม่น่าเรียบร้อยเล่นไวตายไวด้วยประเด็นเลยเล่นไวตายไวจริงคิดในแง่ดีอย่างน้อยก็ไม่เสียอันติถ้าคิดในแง่ดีนะคือเซลซิสเห็นเขาปล่อยสกิลปุ๊บแบบคือเซลซิสอะถือไว้ไอ้สเน็กไบอยู่ถ้าส่งสกิลอะไรก็ตามมาตรงกลางส่งแฟลชส่งสแกนหรืออะไรก็ตามอะเซลซิสปล่อยพิษเลยแล้วสแปมในควันเมื่อกี้นาเรตเลยโดนยิงตายฟรีไงคือปล่อยพิษตรงบันไดแล้วสแปมได้เลยถือว่าอ่านดีอยู่ Martin has been continuing to put a little bit of pressure onto Gen.G's setup. He knows that there's a Cypher playing here. He knows where this trip is too. His clone caught it. Didn't break it, of course. จะกินอะไรวะ But he hasn't made too much noise up here. ไม่เคยเห็นเลยระหว่างกำลังเช็คครับสแต็ก B ครับเซนติเนลเขาสแต็ก B เราเลือกมาตี B แบบนี้ก็ลาก่อนนี่แมปสปิดการยึดกลางตอนเริ่มเกมมีผลมากไหมเอางี้นะตามแมปดีไซน์นะแมปดีไซน์นะกลางมีผลเยอะที่สุดแล้วด่านสปิดคือด่านที่ด่านอะไรก็ตามที่มีตรงกลางด่านสปิด
ถือว่าตรงกลางสำคัญสุดอันนี้คือตามแบบดีไซน์นะแต่ประเด็นคือพอนักแข่งเขาเอามาเล่นมันจะมีพวกวิธีในการแบบปล่อยเขาแล้วเป็นดีเฟนส์ที่ปล่อยกลางได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าตามแบบดีไซน์อะสปิดกลางสำคัญสุดเหตุผลเพราะว่าการโยกระหว่าง A ไป B อ่ะตรงกลางมันมีทางเชื่อมจาก A ไป B แล้วคนที่เขาต้องโยกอ่ะจากบ้านอ่ะฝั่งตั้งรับอ่ะมันจะเสียเวลามันจะช้าจะทำให้ฝั่งตั้งรับเสียพื้นที่เยอะถ้าตัดสินใจพลาดการได้ตรงกลางมันเลยแบบ impact เยอะบีสระยะในการวิ่งพอๆกันครับคือบีสเสียตรงกลางก็เสียไปเถอะเขาถึงไม่ค่อยยึดไงเห็นปะด่านบีสเป็นด่านที่เขาไม่ค่อยสนใจนะอยากได้กลางเอาไปดิติดอยากได้กลางเอาไปดิคือการโยกจาก A ไป B ตรงกลางด่านบีสอะมันไกลมันไม่ได้เปรียบขนาดนั้นแต่ด่านสปิดถ้าเสียกลางเมื่อไหร่แล้วถ้าเขาโยกไปโยกมาตรงกลางมันจะกลับไปเข้าตำแหน่งไม่ทันนักแข่งบีบแฮนด์วอร์เมอร์ครับถุงอุ่นมือ I mean, we call it a lower bracket, but I mean, the losing teams, there are no bad teams at this event. So Casey here have some ultimates that might end up making the difference. Martin could คือแต่ละแมปอะมันจะมีจุดยุทธศาสตร์แบบแยกกันไปต้องไปอ่านแมปดีไซน์ได้นะจริงๆพวกนี้มันจะมีแบบไม่ต้องวิเคราะห์เองอะอ่านตรงผู้พัฒนาแมปวาโลก็ได้เขาออกแบบมาเขามีจุดยุทธศาสตร์อยู่แล้ว Adjusting. Nails a shot straight into the rate. Backing away here with the paranoia. ตัดก่อนหนึ่งตัดรีเทคด้วยออฟเนี่ยคือตัดได้หนึ่งก็โอเคอยู่แต่ถ้าปล่อยวางแล้วเซตอัพรีเทคด้วยออฟอะจะลำบากหน่อยแล้วเขาดันเขารู้ไงเขารู้แล้วโดนแฟนตอนนี้โอ้โหความผิวว่ะแจ็คเคนว่ะความผิวนี้ว่ะเฮ้ยแล้วไม่ต้องใช้ออฟรีเทคมีปืนกลแล้วเอาว่ะให้มูฟเมื่อกี้นี่โคตรเลสธรรมชาติเลยอะจริงไอ้มูฟเมื่อกี้มันเป็นแบบโหเลสธรรมชาติจัดๆโดนป๊อปแฟดขาปุ๊บก็เด้งกลับไปข้างหลังควักลูกซองคิดว่าเขาจะมายึดซีทีเด้งกลับไปเลสธรรมชาติเนี่ยคือมันรู้อยู่แล้วไงการที่เขาแฟดมาเขาพยายามยึดซีทีเพราะว่าซีทีคือจุดที่เซนติเนลจะเซตอัพรีเทคก็คืออ่านแผนมารู้ว่าเซนติเนลเล่นแบบนี้แต่เซคเคนบอกว่ารู้แล้วไงวะเอาดิติดเซคเคนท็อปเลสแน่นอนแต่ฉันให้จริงเก่งสุดในบรรดานักแข่งนะแต่เซคเคนก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่จับเลยดูแบบชำนาญEverybody narrowly avoiding, just dodging away from it. Fuse running out. Second damage. เฮ้ยยิงฟรี Sassy though, he's regrouped and refound that angle. TP broken, no gate crash for you, but still. In the back lines here, flash repeat of Martin seeking to do some damage and take some risks potentially. Tear away a couple of these players. นี่ถ้าไม่ได้ปืนพกนะเคซีแกยับคือโอกาสชนะของพวกนายมันได้เพราะได้ปืนพกอะIt's going to have to be hero moments. It's going to have to be individuals putting up big performances. Another flash. It's perfection. It clears them out in the open. One player left to stand. It's Shin. It's just not possible, man. There's just absolutely no way he can hold on. The Sentinels retake utility. เฮ้ยนี่มันตามการอ่านเป๊ะๆเลยว่ะแม่นเกินไม่ไหว There is no other word to describe it. They put pressure over towards ramp, grab a kill. They back off. They dog out through heaven. They had this kill trip to be able to set up at the start too. They then have คือบางทีฉันก็อยากเห็นอะไรที่ผิดพลาดอยากเห็นแบบอะไรที่ผิดคาดอ่ะอันนี้ไม่ผิดคาดเลย They can't disrupt it, can't stop it. The war train keeps on going. 6 rounds in a row. ไม่คือฉันคิดว่าเคซีน่าจะบุกไม่ได้คอมเนี้ยแต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้อันนี้มันคือบุกไม่ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหได้ตัวด้วยเซคเคน
โอ้โหสแปมทะลุฟันโอ้โหโดนหัวอีกยิงตัวแรกกระเด็นไปโดนหัวตัวสองอ่านขาดเกินไม่คือตอนแรกที่มองอ่ะถ้าคิดว่า KC อ่ะกันได้6วินอ่ะคือมันก็เหนื่อยแหละครับแต่มันน่าจะสูสีกว่านี้แล้วได้ปืนพกด้วยก็เลยคิดว่าอาจจะพอมีลุ้นสุดท้ายนี่อ่านไม่ผิดเลยนะเนี่ยที่คิดว่า KC กะบุกไม่เข้าอ่ะบุกไม่เข้าเลยอันนี้เรียกว่าบุกไม่ได้เลยดีกว่าคือที่ได้2วินเพราะว่าปืนพกคือปืนพกมันแยกจากการแบบราวปกติแล้วก็วิน2ก็คือวินที่มีปืนสรุปคือบุกไม่ได้เลยสักวินนะว่างั้นเถอะอะไรวะเนี่ยโอเคถ้าทุกอย่างเป็นแบบที่คิดนะแมป2 KC ชนะครับแมป3ให้ KC เหมือนกันจบ 2-1 วันนี้ Hey guys, it's Jimmy Lin. จริงๆอันนี้แบบคอนเฟิร์ม Watch out for the stairs, clear this angle. เดี๋ยว You're มา gonna be able to fight this. วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวขอไปกินข้าวจะรีบกลับมาให้ทันแบบต่อไปครับถ้าไม่ทันก็รอก่อนนะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ Red Bull gives you wings. Come with a bad boy flow, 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 bad boy flip. Come with a bad boy flow, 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 bad boy flip. Come with a bad boy flow, come with a bad boy flow, bad boy flow, come with a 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 bad boy flow, bad boy flow, bad boy flow, bad boy flow. Come. Come with a bad boy flow, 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 bad boy flip. Come with a bad boy flow, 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 bad boy flip. Come with a bad boy flow, come with a bad boy flow, bad boy flow, come with a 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 bad boy flow, bad boy flow, bad boy flow, bad boy flow. Come with a bad boy flow, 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 come with a bad
Welcome back to Masters Madrid, and we saw that Sentinels really were able to get that first map. However, KC, they came prepared. They came like with guns a-blazing against Sentinels here, and I think that they were talking about how challenging this match was going to be because Sentinels probably didn't get as much rest, as much sleep. I don't think so. But before we dive fully into map number 1, we want to gauge the audience. Which team has their allegiance? So spam in chat right now, as in right now, guys, Sentinels or KC. And we'll get to your votes a little bit later. But as we said, Mimi, that match, I mean, there's so many rounds that just were probably masterpieces in what could possibly happen on Split. Yeah, both these teams, I think, had such incredible ideas of how their opponent wanted to play this one. But to me, it was really defined by the protocols, and Sentinels showed why their defense split is so good. I think something like 7 rounds in a row to close that one out, Bea. Yeah, exactly. The retakes were on point. The fact that they were reading off of each other, exactly what they showed back in Americas, but actually the fact that they're able to do it here. And also the KC is not prepared and somehow does not expect it, cannot think through that is what surprised us, that they're still that comfortable doing it. Yeah, and I wanted to take a look at a round from actually the first half that talks about just how good Sentinels protocols are, but also how good TenZ has looked on the Omen. So we're going to start this one off. The situation that we're in is we're in mid, and Sentinels have started off by heavy fighting here. There's been a 1-for-1 trade. And, well, John QT has noticed a little something. No Sentinel on the KC composition. So instantly, you see him and TenZ trying to take this opportunity and find a gap to lurk into A. As we watch this one play out a little bit, that trade I already mentioned has just taken place, and now this lurk activates. John and TenZ find the perfect timing, because you see, the second that trade happens, KC has the same idea. Players are coming back ramp, they're re-clearing this space. But as we speed up a little bit, this lurk makes it all the way through, and as you look at your map again, the players are being called back into A, actually making noise when they run through here, which means that KC has players ready to fight on ramp. But that's not the priority. Instead, it's all going to come down to this flank. I'll speed us through again, so we get to this flank being activated. That's a great kill by TenZ. But now here comes TenZ's mobility when he's playing on the Omen. Kaplan talks about why they put this guy in this role because of the X factor. And we see it here. His first kill is from CT spawn, fighting out into heaven. The second is teleporting here, and if you just watch the minimap as this plays out, he's gonna reposition towards main, throw a paranoia towards ramp, and as we look, Shin completely blinded, and TenZ is so quickly beating that timing, getting up towards heaven and killing him. But he's not done yet. He teleports towards heaven yet again, he re-pushes into this space, and as this retake, this is cut a little bit forward in this round, as this retake is coming out from KC, and Sentinels is stuck back sight, watch TenZ on that little mini-map again, because he's gone all the way up towards heaven, and his third and final kill of the round is from that position. Sentinels are so good at, in these chaotic late rounds, finding the perfect position, setting up their players for these plays when risks need to be taken, but also just finding great calls on both sides of the map. Yeah, exactly. I think it is that movement that is going to characterize them, and I think that is something that they're going to need going on to Lotus, going on to that next map, because even though Shin was a very good strongholder for the majority of their defense, giving us amazing rounds to watch, I don't think it's going to be enough, and definitely shows up how prepared Sentinels was for this split. As you said, all the weaknesses that were exploited time and time again, and those timeouts were simply brilliantly used by Sentinels. Every single time they had the response. Even when Eng was putting something different on the table, I think the Zekken was just brilliant with his movement and with his interpretation of what the next movement was going to be for them. Oh, look at that. We have 84% in favor of Sentinels. Wild. And I think that, that crowd also agrees. I mean, we were surprised that we actually heard the Sentinels chant over there. But of course, KC fans were jumping on there as well. So I think right now it could be anybody
everybody's game, even as we look at the fan reception, right? But right now, it is going to be time for the AIM Lab shoot-around, so let's check in on Casey Shin right now. By the way, Shin had some amazing plays, and a big part of why Sentinels had such a hard time against Casey was this player. I think that there is a couple of things that made the match and the score seem closer than it was. First, that crazy second pistol round that we saw when Casey just had this amazing good play using the Euro and the TP that they set up at the beginning of the round. And another one of those factors was Shin as a strongholder, as I was saying. Name a more iconic duo, this guy and defending B. Has he ever lost a 1v2 clutch on the B side of Split? I just want to go back to EMEA and watch that ace that we couldn't see, but he managed to defend time and time again, and it's so complicated. I think that also his utility coming from an Astra, when you don't have that Sentinel, there's a lot of responsibility that falls into your place. Absolutely. Across that first map, both teams really had such a great read. I think they both had this idea of really forward committing to fighting in towards their opponent when they're in their post plants to stop these set retakes, and I really think that's what got KC in particular on that attacking side, right? When Second was going in, was disrupting these ideas, but it was the exact same thing from Sentinels. KC had that same idea, but they managed to shut that down. They did such a good job at playing up against that forward aggression and still managing to play these set retakes. And not only that, they also managed to win, I believe, almost half or even more than half of their 4v5s. It's having the right read and the right response, and what the information that you gather, even when you're having one player down because of getting that information, the fact that they're so in sync into following onto the steps, into knowing everything that comes after, has to come into play also in Lotus. FPX showed some of the cracks that are already on that map the other day, and it was only because of that crazy performance that by Narrate that they managed to close that one out, because FPX, trust me, a 13-10 is not that much. And specifically, after seeing the retakes that we got from Sentinels and how we struggle on that on their attacking side, I'm worried. We're going into Lotus right now, and here no big surprises here on the Asian composition. But Mimi, I think that definitely we're gonna have our eyes on each and every one of these players right now, and of course the Tense Omen again. In this first half, what I'm watching is Sentinels post-plant protocols. In their match against Heretics, what they did really well was in their post-plants, getting forward, playing into their opponent's smokes, playing little trap plays up towards heaven, disrupting those retakes. I think that's been the biggest focus for Sentinels coming into this event. It shut KC down on map 1. If they can do that again, they have a real chance to close out this series 2-0. Yeah, exactly. And for K-Corp, we know how important for them is the aggression at the beginning of the round, how they're going to be fighting for A control time and time again, but I assume that Sentinels is going to be very ready for it. Well, let's find out if this one makes it to a map number 3 and send it back to your casters. Here's Bren and Sideshow. All hope isn't lost, really, if you are a Karmine Corp fan. Lotus is a map where they are highly specialized on. They have shown great success in the past on this one, but they are up against Sentinels, who, listen, there are no slouches on it either. It's the reason we were so excited about the map pool heading into this one between both of these teams. We're seeing an interesting beginning. Already, it looks like it's gearing up for a lot of aggression out towards the middle of the map. It looks like we've got a set pistol round coming out here, especially from KC. Anytime you see the Killjoy player on defense not buying utility and just going straight for the Sheriff, you're expecting something a bit pacey. KC trying to take tempo right at the beginning of this round. Walking up with the paranoia prepped, trying to take the fight to Sen. Horns. No signs of life, John. Oh, the timing there. Yeah. If that had been a tad earlier, KC probably would have stayed to try to take the fight, but now they're anticipating that John's calling a reaction. And they've read it correctly. The desk was talking a lot about mobility, Brendan. I feel like that's going to be key on both of these attack sides. I think with mobility comes confidence. You have to be confident to be able to make that play. Trust the call, take the swing, and so far, that's been one big area where Sen are looking better. It's been missing a little bit for Karmine Corp. Maybe a symptom of, as we already mentioned, a new guard versus the old guard. Sentinels have got some experienced players. So do Karmine Corp, don't get me wrong. Magnum himself was shut down his hopes and dreams in the Reykjavik 2021 Grand Finals by TenZ himself. So now we see it, a bit of an explosion. The pivot here over towards B. Open sight line rate. Ooh, chunk load of damage. Has to back away and respect the nade now. And that's their star player. Spike planted. There's no heals online as well. No chances there for him to get
top backup, contact call by Karmine Corp right behind them. That's 3 players looking to set their sights on the link. Distraction plays with the Prowler, peeking. Sassy is out wide. Not really too much in terms of the connection. Zakan taking the time here to reposition up towards heaven. What a call made. Still nearsighted, blinded up, but Narrate, he will fall. That prior damage done. Clearing him out into the site. It's getting dangerous. It's getting dicey. A little bit all over the place here. Damage just wandering right into him. Zelsis definitely doing it here with the players tickling down a wide face of Zelsis. There's no time left whatsoever for Karmine Corp. The struggles here, the opening. And again, look at how mobile Sentinels are in these post-plant situations. They got into an uncomfortable spot, and immediately Zekan calls to push heaven. TenZ smokes it. It's a weird smoke, one that they can dominate, not your standard smoke. They get inside of it very quickly and set up the on split to be able to win the post-plant and secure a pistol. So neutralizing that early round aggression and playing a dynamic post-plant that looked superb. You can only go for those plays if you're feeling really confident and very in sync with your teammates. I think that's been a clear difference today for Sen, and one to keep an eye on. I don't actually think that Martin can swing through this gap between the turret and the wall. He can jump it. Can he squeeze his little legs through? Yeah, he's through, he's past it, but and he's dead. is watching, yeah. Very aware of it. Now the door opens wide, so this is Sen's protocol to clear through C. Oh my, okay, could have got dangerous. It's all good though. Nade. Thomasy out wide. Take your pick. Do you die to the nade or do you die to us? And now just Shin left standing. I feel like I've been saying that quite a bit, but it is the eco round and early days yet for Lotus. Still, 2 in a row now for Sen. They got the expected one with 4 players surviving. We're expecting this to be a pretty attack-sided map. Sentinels versus Heretics, that's exactly what we saw. Right, Heretics got up to a really big lead. I think it was an 8-4 half, something like that. And Sen were able to bring it back. Incredible attack sides, and both of these teams have been good in that situation. Stay focused. So it's not over for KC if they can't build some momentum here in the first half, but it is going to be very difficult for morale, for the way that they approach the map, for their confidence. Pushing through with a Prowler. Next wave of util here. Paranoia and a satchel. Only grants some access to B main. The rest of the map not really being played. In fact, Karmine Corp are ones that have taken a few liberties out towards a rubble. John hoping to spot it out with the jump spots, but there's a lot to account for. There is. Here's the jump spot. Yeah. Wow. John not even really aware of the fact that they could have walked all the way back up there. So first kill. That direction. Similar scenes for Sentinels here, just to try and clear through the front section of C Mound. Look how deep TenZ is. I mean, he's going walkabouts. He could win this round for them despite being down 4v5. Behind them, they don't seem to be aware of this at all. Not even slightly. There's been a gap in the defensive protocols, a need to force these players out wide. The damage being done to them. The raid looking to the side. TP. He missed the teleport. Mr. TP. Shin! He catches him. Judge in the face second. To trade by every part of the definition. Prowler forwards, jumping, damage. The shot's going wide. Second. There's no way he's getting away with that. I love the attempt though. I really respect it. It felt like there was serious danger in that round. The timing that TenZ found was extraordinary, and I think possibly one of the reasons why John got a misread on what was the defensive setup looked like and just ended up dying. That's the unfortunate play though. 2 of the players both got seized there towards the back of the site. Shin and Narrate. And TenZ, he just missed it. You can see the frustration there. Second race, top tier. He was absolutely dominant map 1, so he expects to be able to win those. Always back up on either side. This time Karmine Corp more keen to fight over C Man. Look at it setting up with the paranoia and a few players. Trying to deny the ult orbs on both sides of the map. แล้วดูคอม KC ไม่ฉีกนะตอนนี้ KC เล่นคอมปกติซึ่งไอ้ด่านเมื่อกี้ด่านสปิดอ่ะมันเสียเปรียบเรื่องคอมเยอะไปเยอะไปจริง Thomasy can't hit it. Spraying through near sighted with the Prowler. Second Forcer just fired a rocket blindly. 2 players down now for Karmine Corp. Do
you really still choose to take this one, or do you choose to take the save? กันสักกี่วินเนี่ยถึงจะได้ถ้าเอาคร่าวๆแล้วกัน Still does the job, cuts off that one sight line, and now it has to be the call surely. อาจจะต้องกันสัก Yeah, you have to. They look like they're still sticking around though. They want to make a go of it. 4 วินมั้ย The economy on Shin and Tomashi is just not good enough to be able to go for this one. I don't. มันรำคาญเนี่ยกินแล้วก็ติดฟันมา Backing away. And that's a huge win for Sen here. ฉันเพิ่งรู้ว่าไอ้จัดฟันแบบใสมันมี very standard post plant setups where they have มีอะไรก็ไม่รู้ติดที่ฟันอะ So they often tuck somebody in towards the box. They have a one-way smoke as well. And you can see here that really is the crucial duel when Sassy is able to get that pick onto Tomashi. Oh yeah, that's the real one that matters. This is stunning as well. I mean, the consistency with Zek and Frying just builds up results like it's nothing. Yeah, ชงมาเยอะ absolutely. And you could see that the clear game plan there from KC was ไม่ได้หรอ fight over all tops on both sides of the map. So they had a triple play over towards C, fighting very heavy for mount control because that's where they expect Sen to start the round. And then they had a crossfire setup, but it just ended up with Magnum kind of wandering around in the open. He missed the timing, didn't tuck, couldn't play the cross with Tomashi properly. Ended up giving away his life a little too freely. And Second has started this map, much as he started the other one, dominating. แต่ถ้าเซนติเนลชนะจะผิดคาดมากเลยนะผิดมากๆผิดคาดแบบผิดคาดเลยอะคือพลิกจากที่คาดการไว้ถ้าเซนติเนลชนะนะเพราะว่าถ้าเซนติเนลชนะด่านนี้จะเป็น 2-0 แล้วเซนติเนลจะเข้ารอบเลยฉันคิดว่าเซนติเนลยังเดานิดนึงที่จะเข้ารอบมีโอกาสแต่ว่ายากหน่อยมันรู้สึกว่าเซนติเนลอาจจะยังไม่พร้อมขนาดนั้นคือปัญหาของเซนติเนลเท่าที่ดูเมื่อวานนะเซนติเนลมีปัญหาเรื่องถ้าเกิดว่าแผนที่เตรียมมามันไม่ได้ผลเขาจะติดเลยครับเขาจะติดแบบติดยาวเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเซนติเนลจะชนะสิ่งที่เขาเตรียมมามันต้องได้ผลไม่งั้นน่ะมันไหลเลยนะ 45 seconds. They know that Sen might be pressuring A, but are they really there? Is it a fake commitment? Crossfire. Not even quite. I mean, Martin's just trying to play, weaving in and out of this wall. So get that time with the door. It looks like a fake. I mean, Martin's seen that there's nobody really pushing off the back of this. Yeah, it's not really going to be calling as well for the rotations here. Paranoia. โดดมาอย่างนี้มอบเลยครับ moves that Zekin was doing, not in that last map. Can't get out of it with the satchels. Is this going to end B? Straight into Shin. Shin! Could have been a difference maker. Might still be. We've only 12 seconds left. They've really just got to get a move on into the เวลาบีบต้องวางครับ Magnum. เวลาบีบเซลซิสโอ้โหวาง It's the players. They're dropping all over the place. The time pressure maybe just getting to them nerves. Getting frantic for Karmine Corp. คิดว่าอยู่ Those ข้า are ง the บนไง kind of confidence moments that I'm talking about, where it feels like Sen are very strong in those kind of spots. You see Zekin or Tens in a situation like that, คือจะวาง they're ข้างล่าง taking the ก็แบบ swing, กลัว they're ศัตรู taking อ the ยู่ข้างบน fight. ก็เลยวางข้างบนเลย Feels a little more tender, tentative from KC, and they're getting caught out. เก่งทั้งคู่เหรอโลตัส Clearance by Magnum. ฉันว่า KC And it does look like that at the moment. You see KC น่าจะได้ Sen are fired up. They believe that they have had โอเคทำเอาละเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะไปใส่ their ที่ run จัดทางก่อน through kickoff, through the play-ins, their run here, fighting against Heretics, then fighting against Karmine Corp. Two big, heavy hitters coming up from EMEA. You got to think as well. I mean, you got two of those teams in the EMEA. It's only EMEA and Americas who are winning the titles. Yep. Two of the potential strongest teams at this event they've had to go up against early. And Kaplan clearly not happy in the interview at the arrival and having to be last out, first in, and not having that prep time. I saw him at breakfast. I don't think he got sleep. No, I mean, he's come in here, and I feel like the whole team has just got an aggression about them. Yeah, they do. They do. I mean, they're fired up. There's a certain rage about it with the way that they're carrying themselves in this one. They are determined. Doesn't matter how many obstacles you throw up in their face. Doesn't matter if you give them the #1 seed, the #2 seed, VMEA. They don't care. They're on a warpath right now, and their goal is the playoffs. I remember, this map tends to be attack-sided, so they need to be stacking up as many rounds as they possibly can. Karmine Corp are no slouches. Assuming that KC don't get mentally boomed here, they will still probably put up a good attack side themselves. So you can't let off the gas. What is this cooking? Okay. Fast play, Paranoia. But Sen don't bite. They don't go for an aggressive reaction somewhere else around the map. They're playing it slowly.
So many players from Sentinels are close to these ults coming online as well. The lockdowns one away, the pit too. Kills or orbs, grand them in. Of course, back end of the timeout, holding on to Mound. Paranoia only clearing the one side, nade as well. Through, there's a couple of kills collected on either side, yet it's still Sentinels out on top of that one, whether the weaponry or otherwise, but they've got the protocols, they've got the aim, sharp as anything. The two players that were dominating the duels on split, Tens and Zekken, just continue. Anytime you see them in a duel, obviously it's against the Sheriff. But it just has tracked all series long. You see them taking a fight, you expect them to win. Time out power ไม่ได้ผล You know they expect to win it too. การเคี้ยวหมากฝรั่งตอนแข่งมันช่วยเพิ่มสมาธิและลดความเครียดครับนี่คือผลวิจัยจากพวกแบบนักกีฬาอะไรเงี้ย Time out ไม่ได้ผลวะ But they expect to be winning every single fight. And look at it swarming the last two remnants here of Karmine. KC ไม่มีภาพ I know we've already mentioned. Listen, it's an attack side of map. Everything points towards. ไม่เห็นรู้สึกเลยว่า KC ไม่มีภาพ Doesn't matter what changes they made. เพราะ KC สู้ได้ points into that direction. There are still chances as much as that feels. คือสกอร์มันอาจจะดูแบบ1-5มันอาจจะดูตามนะ The question is just how many rounds they really need to get online on the defensive side. Quite. We don't know that, right? Sen didn't look like they put together too much. 1-5 บ้านใครเรียกยับเนี่ยไม่ยับ But their players were still good enough in the game against Heretics to give them rounds every now and กล้องไม่ขึ้นหรอ which was more than you saw on the other side. They're a very dangerous team. โอเคมาละ Even if ถ้า they ยับ get อะ outplayed in ต้อง the macro, even if the map doesn't lend itself 8-1 อย่างเงี้ยโอ้โห one side or the other. 9 อ่ะ 8 9 อ่ะโอ้โหตั้งแต่ 8 เป็นต้นไปคือเริ่มยับ You have huge ults up for both teams. KC, Eco Swing. ถ้ายังไม่ไล่ขึ้นมาเนี่ยแล้วถ้าไปถึงแบบ 1-8 เนี่ยโอ้โหจบจริง 1-8 คือ GG เลย Acknowledge, yeah, beat on the movement. Massive one, in fact. He sees Tethered to the spot, rooted down. Won't be getting value with that. In fact, the second one to take a พรุ่งนี้ revive. มีแข่งสายล่างครับ That is wild. The nade, unfortunate. And I said beef on the movement, but I think Zekken threw a blast pack to disrupt that. Pepperlet มีโอกาสกลับบ้านไว came through afterwards as ส่วน well. ตัวคิดว่ามีโอกาสกลับบ้านไวสูงด้วย A little bit unlucky towards the end there. I think รายการนี้ was meant to รายการนี้นะ be tucked into the corner. หาจุดลงตัวยังไม่ค่อยได้ Amazing reaction instantly from Sen to stop that from finding any value, and they've neutralized the threat. ขนาด again, เจสันให้สัม slowed ภาษ the ณ์ยังไม่ round ค่อยมั่น down, ใจเลย denied information for KC, เจสันยังแบบ and now they can go wherever คือ they จ like. ริงๆเป็นนักแข่งมันห้ามแสดงความไม่มั่นใจออกมานะ That's one จริง trigger onto it. So they're gonna know that at มัน least ต้อง there's แบบ one play เรา there. ต้องเชื่อมั่นดิวะเรามาแข่งแล้วอ่ะ Time to shine, son. Time to step all the way up, and he เอาหน่อยเว้ย certainly has done ตัด so. สอง Still in เว้ย control of tree. Here's the โอกาส pivot จะได้ lead วิน for ไม้ Door, ครั้ง broken ของ horn เค forwards. ซี Rotations abound. Breaking it through now with the paranoia to really set that one up. Shin giving them this space. Locked down. To be committed. Goes towards it with 15 seconds to spare. Is there any attempt by Karmine Corp? Do they want to be aggressive into it? Looks like they're going to give them that space and now planning for a retake of their own. This pit could allow, Gen.G is going to commit pit here, and this can allow them to get back into the site and help them flood. Lockdown. Stop the lockdown from really finding too much value. We'll see. Even Tense as well, holding the TP as well, making sure they can get straight back into the fight. He's forward into the corner, barely expecting it, but it's traded almost rapidly on the approach to counter the pit. Online, layers it forwards, and Karmine Corp have got the players, they've got the bodies, they just need to win, and they're going to get it. The round going มาแล้ว away เว้ย finally. วินแรกไอ้ Feels like it's been a จะพูด bloody ว่าวิน long แรกไหม time at that, วิ but น that ที่สอง second one is on the board for them. And they took a loss, หนักไม่ don't ค่อย get ดู me ครับ wrong. A lot of ultimates had to be expended. Yeah. เวลาแข่งเหรอ Extremely expensive, and I think that's the silver lining to KC winning the round there if you're looking at it from the perspective of ถ้า Sentinels. แผนมาพอกันอะถ้ามันได้ยิง A lot of ทั้ง ults คู่ being drained ความ on คม both มันก็มี sides. ส่วนอยู่แล้วแหละ This play though, it just wins the round. Oh yeah. Right? They're hoping that เนี่ยแต่อย่าง Gen.G ช็อต is เมื่อกี้ going to be ช็อตเมื่อกี้ passive in this situation. ที่ไวเปอร์ He's ยิง gonna สองอะ respect มัน the ก็ nightfall, เขา worried ก็ไม่ได้ about คมอะไร the inputs มาก from มาย one angle. ก็อัด No, ตัว he ปก holds ติ his ground, คม steps เหรอ up when his team ไม่ได้ needs คม him. คือบางครั้ง puts one เว on ลา the ที่ board. แบบมันเข้าทางอะมันไม่ต้องคมมากก็ได้แต่ถ้าคมก็ดีคมมันก็ทำให้จังหวะที่เราแบบเสียเปรียบเราพลิกกลับมาชนะได้ Satchel through for Zekken. Nah, be wise. Satchel both being used to Oh, punish straight in. potentially. Why Off Jad? from Tenzi's just taken ไว out. จัด Completely ตายอ่ะไว To the จัด time, that's all it takes. ทีพี Yeah, เข้าไซส์ครับ punishment is sticking Ten. now, but I suppose he thought it was clear. Door เซคันด์มายึดหน้าบีปุ๊บเทนซีพีเข้าไซส์ตายเลย pivot, getting a move on. Out เริ่มยัง to เริ่มเห็นภาพ C-side. ยัง Now it is entirely open. Util จาก still gonna be จาก used ที่ to clear ใคร it. มาบอกว่าไม่มีภาพอะเริ่มเห็นยังเริ่มเห็นบ้างยัง We completely given up, in fact. ยิงได้แค่ Now the 3 question วิน is, น่ะ what kind of ก็เริ่ม post-round รู้สึก aggression ว่า do we see here from Sen? I เท่า felt like เทียม on แล้ว split, their 3 post-round วินเป็น aggression ต้น was ไปก็ timed เริ่ม well. เท่าเทียมแล้ They ว played together. A little more sloppy for KC.
Here we see John with a bit of a timing. Bit of a timer, but he might just miss it here. There's a nightfall as well. Boombot forwards, nightfall. ฉันจะอยู่นี่นานไหมก็ ก็ ถ้าได้ช่องก็กลับ ถ้ากูคืนได้ก็กลับ ได้วางเปิดด้วยได้วางเปิดด้วยว่ะเซนติเนลอย่างนี้ใช้บัตแท็กไปแล้วด้วยแก้ล่อว่ะออกมาช็อตนี้ตายครับรู้ตำแหน่งตัวท้ายเป็นที่เรียบร้อยคอร์ดไฟมาว่ะเดี๋ยวDIX 20ไม่ใช่เหรอใจเย็น1-11 เหรอ20 When they lost track of where the final player was and one went to check waterfall of the other mound, but they got the play there. The punish onto tens through a snakebite nanoswarm to stop the rest of the team coming in, isolate tens, get the swing and punish. Very nice from KC, and they follow up. ไม่มีแล้วไอ้ที่จะมากันเวอร์ตอนนี้มันเริ่มพลิกกลับมาแล้วคือตัวด่านจริงๆมันไม่ควรจะเป็นด่านกันตั้งแต่แรกแล้วแค่เขาแบบพยายามหาวิธีอยู่ว่าจะจัดการกับไอ้คอมบ้านนี่ยังไงดีคือตอนนั้นน่ะมันช่วงที่ DRX เล่นแล้วกันเยอะๆอ่ะคอมนี้ไม่ค่อยฮิตครับไอ้คอมไวเปอร์เนี่ยไอ้2สโมกด่านเนี้ยตอนนั้นยังไม่ฮิตเลยตอนนี้ฮิตแล้วตอนเนี้ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วกลับมาเป็นด่านบุกเหมือนเดิมแล้วหน้า A สำคัญเหมือนเดิมจุดยุทธศาสตร์อ่ะคือหน้า A สำคัญมากด่านเนี้ยการได้หน้า A มันคือทำให้ทีมบุกโคตรได้เปรียบเลยแบบเนี้ยคือไม่ได้หน้า A ป่ะทีมบุกคือการที่ทีมบุกไม่ได้หน้า A มันยากเว้ยเนี่ยดูดิเขาเล่นแบบคือเซนติเนลไม่เอาหน้า A แล้วพยายามแบบไปทำที่อื่นอ่ะมันจะทำให้แรงกดดันของฝั่ง KC อ่ะฝั่งตั้งรับอ่ะมันน้อยครับการที่เขาไม่เสียหน้า A ของหน้า A อยู่เต็มเลยดูดิมันเล่นง่ายอ่ะมันทำให้ทีมตั้งรับเล่นง่ายแล้วเซนติเนลมีปัญหาเรื่องนี้นะจากที่ดูเมื่อวานปัญหาคือถ้าแผนที่เขาซ้อมมาใช้ไม่ได้เขาจะตันแล้วมันจะไหลเลยคือคิดไม่ออกว่าต้องแก้ยังไงระหว่างเกมนี่คือปัญหาเซนติเนลตอนนี้ No chance whatsoever here. He's on the opposite side of the map. With only 20 seconds left, will be the save. Yeah, KZ finding that mid-round aggression. Sure, the previous was taken with that punish onto teams. They found themselves the player advantage situation การแพ้3 วินติดเนี่ยส่งผลต่ออีโคโนมีเยอะ That's one of the biggest reasons why they're able to actually win them. They're able to find a double kill that comes out from Tomashi. Then they get the punish onto tens. And in this round, it was such a nice audible call by Martin there and Narrate deciding to take the swing through. ใช้คำนี้แล้วกันคือการไม่ยึดหน้า A ก่อนนะมันโดนกดดันถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะไม่ต้องยึดแล้วได้วินก็ได้ก็เซตอัพ BY CY อะไรอย่างเงี้ยมันได้ไหมมันก็มีโอกาสได้แค่มันยากทางมันแคบด้วยมุมมันเสียเปรียบโดนคอร์สไฟถ้าไม่ได้เวอร์วางเป้าถูกอะแล้วยิงแบบให้เม็ดอะไรเงี้ยมันไม่แตกแบบนี้ How many rounds does KC need on their defense side? Because this is generally an attack-sided map, and I think now that they've got 4. ใช่จริงๆแล้ว4ตอนนี้กำไรที่เหลือคือตอนนี้ KC หากำไรอย่างเดียวแล้วตอนนี้ KC มันเลยจุดเข้าทุนไปแล้วคุ้มทุนเรียบร้อยแล้วได้4 วินเนี่ยที่เหลือคือหากำไรถ้าจบ6 วินนะสมมติจบ6-6นะเจอกันแบบ3But there is actually reason to celebrate for the KC fans right now. I'm not even watching a game. I mean, obviously there's not a game going on right now, but they're all facing away from the screens. I respect it, man. They don't need to look. They are the loudest ones in the building, and they are taking up probably 1/8, maybe that. Yeah, the loudest per capita. But there's a lot of Sen fans here too. There are. Yeah, I mean, I like that the desk through the ดูพร้อมกันเลยว่าปัญหาเซนติเนลยังเหมือนเดิมไหมเมื่อกี้เซนติเนลพอสใช่ไหมคือเซนติเนลอะเสียงดังจังลืมรถนี่หว่าคือเซนติเนลอะพอเขาสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ผลนะแล้วเขาแก้เกมอะมันมักจะไม่ค่อยสำเร็จเมื่อวานเป็นครับเดี๋ยวดูนี่ว่าวันนี้ยังเป็นเหมือนเมื่อวานไหมอันนี้คือวินก็ไม่ใช่วินสุดท้ายที่จะมีปืนนะก็ยังพอมีเงินอยู่ครับการเงินไม่ได้แย่คือเขาแก้ไม่ได้อ่ะใช้คำนี้เลยดูดิ
ไม่ยึดหน้า A เหมือนเดิมภาพเดิมไม่ยึดหน้า A นะของยังเต็มหน้า A เหมือนเดิมพื้นที่ไม่มีเลยดูในแมปตอนนี้คือเซนติเนลไม่มีพื้นที่เลยยัดหน้า C บายมาบายกลับทำอะไรไม่ได้ครับอ้าวได้อยู่บายมาบายกลับแต่เทนขึ้นไปข้างบนบายไม่โดนครับโอเคอย่างนี้พอคุยกันได้ถือว่าเฟสแรกทำสำเร็จแล้วนาเดชยิงไม่โดนเจอเอวหวานเฮ้ยถ้าวินนี้ได้ถือว่าลบคำสบประมาทได้นะที่ทำเอาแล้วแก้อะไรไม่ได้เฮ้ยลบคำสบประมาทได้เนี่ยเมื่อวานคือพอดไปไม่ได้แก้อะไรเลยเฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะShin just tucking to spoil the clip บายสวยแล้วจริงๆเมื่อกี้ถือว่าบายสวยแล้วครับ What a demon You saw that the counter paranoia there thrown from Shin pushed back the rest of Sentinels มันไม่เชิงกระสุนแก้เกมนะมันก็คือเขาก็เซตอัพยึดหน้า C แหละมันก็เป็นแผนเซตอัพเขา He's not been caught by it Everybody else is blind It is shooting fish in a barrelคือเมื่อกี้คือเทนส์คือชงเองยิงเองนะเนี่ยชงเองนะบายเองแล้วก็ขึ้นมายิงเองเนี่ยไม่ได้เหมือนเพื่อนไม่ต้องมีก็ได้เหมือนเล่นคนเดียวเมื่อกี้เหมือนเทนเล่นคนเดียวปะล่ะไม่มีสกิลไม่ต้องการสกิลช่วยจากใครเลยมันเล่นของมันคนเดียวอะบายเองวะข้างบนยิงเองทำเองหมดอะทำคนเดียวโซโล่แบกวินเมื่อกี้คือแผนทำเอาแก้เกมของเทนเนลว่ะไอ้เทนไปเล่นดิอย่างนี้เหรอทรงตอนนี้เหรอเพราะว่าเคซีน่าจะได้แบบนี้เทนฟอร์มดีครับตัวผู้เล่นทำเยอะนะทำแบบนี้เยอะฟอร์มใช้ได้แต่ทีมยังสตาร์เกิลอยู่นะเพราะว่าทีมเซนติเนลไม่ได้โหดขนาดนั้นเซคเคนเล่นเนสเก่งอันนี้ใช่เทนก็เก่งคือผู้เล่นคนอื่นไม่ได้แย่เซลซิสอะไรอย่างเงี้ยคือผู้เล่นอ่ะดีเพราะแผนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบยิงฟรีเยอะๆอ่ะมันจะใช้คำอะไรหรือว่าเป็นเพราะเฮเลติกเมื่อวานที่เจอเฮเลติกหรือว่าเขาอ่านมาดีก็ไม่รู้นะแต่มันดูแล้วมันรู้สึกแบบเซนติเนลไม่ค่อยได้เล่นฟรีอ่ะBut they're anticipating the fact that KC are going to be playing retake because of the ults, and the threat is more dangerous than the action. อันตีเลยว่ะเซคเคนช็อตนี้ไม่ยิงครับเพราะถ้ายิงไปก็โอกาสพลาดเยอะเข้าใจแหละเข้าใจเลยมุมอะไรวะเนี่ยสแปมตาย2สแปมตาย3สแปมตายหมดสแปมตายอีกปะเนี่ยเฮ้ยทำมิ่งพีไฟเอาว่ะอันนี้ยังได้แค่เท่าทุนครับสำหรับ KC นะยังไม่ได้รู้สึกว่าได้เปรียบอะไรนะโดนสแปมตายหมดเลยSo many of these post plants are set up with 2 layers from ได้ยิงอยู่แท็กเก้นเมื่อกี้ further forward to draw all of that utility and then a few players further back playing the spam game you know that we see the same thing when it's planted over towards C you have 10s in a more advanced position on the box a few players playing out towards the left it works all across their map pool and we're straight back วินนี้แหละตัดสินกำไรของ KC แล้วกำไรหรือไม่กำไรอยู่ที่วินนี้กำไรไหมถ้าวินนี้เสียคือKCไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วได้4วินก็โอเคละแต่จะได้กำไรไหมอยู่ที่วินนี้ความลำบากจะตกไปอยู่ที่เซนติเนลไหมอยู่ที่วินนี้สลับแผนว่าKCเอาทรัพยากรแทบทั้งหมดมาลงที่ C ดูดิแล้วเขาเลือกแล้วเซนติเนลเลือกตี Cไหวปะนี่แต่บอมเรียบร้อยครับบอกเลยมันเยอะจริงครับคือมันเป็นการเดาไซส์แล้ว KC มาถมอ่ะเรียกว่าซื้อบอม C แล้วกันซื้ออย่างเงี้ยคือซื้อถูกบอมไม่ตายเลย
unfortunate really not to get that one. Satchel through into the back, pushing his teammates right into forwards. Magnum is there, collapsing, colliding, spraying them all through. John QT's got so much to deal with here. No more bullets. Right click, but everyone's there to collect it out. And so a 7-5 half. Karmine เข้าทางเลยอ่ะคือแบบเซนติเนลเข้าไปเนี่ยคือปัญหาเซนติเนลจริงคือการตัดสินใจช่วงระหว่างเกมของเซนติเนลอ่ะมันแปลกๆอยู่นะตั้งแต่เมื่อวาน For Magnum to swing around the side when the rest are putting pressure up on top, it all worked really well. การแบบเปลี่ยนอะไรกลางเกมหรือว่าการแก้แผนระหว่างราวยังเป็นปัญหาอยู่ของเซนติเนลตอนนี้ที่เหลือดูดีนะโอเคละเรื่องผู้เล่นอะไรไม่ได้ติดอะไรปืนได้เปรียบด้วยวินเมื่อกี้คือวินที่เซนติเนลหน้าได้มากMama Zekin, we saw you in Americas cheering on your son. Now you're here in Madrid cheering on your son. How does it feel to be able to travel the world and support your son as he pursues his dream? I feel like I'm the happiest mom in the world. Woo! Amen to that, sister. I love that. And สนใจเป็นโค้ชไหม found out this is the first time that you've ever ก็ถ้ามัน watched คุ้ม your ค่ากับเวลาที่ son เสียไป play on stage. How has the experience been? All the fans here in this building. It's been amazing, incredible. It's a dream come true. I met so many amazing fans. ให้ปกติฮาล์ฟไทม์เขาจะวิเคราะห์เกมนะรายการนี้ฮาล์ฟไทม์ไม่วิเคราะห์แล้วเกมสัมภาษณ์ดีกว่า It's a beautiful thing for sure. Have you been enjoying Madrid? Yes, it's beautiful here. First time to Europe. First time to Europe. First time to Europe, everybody. Wow. All right. Mama Zekin, how has the Madrid experience been for you as well? Mi amor en Madrid. I mean, she's the best hype โค้ชวันละหมื่นเหรอ right here, baby. Let's just send it back to the cast. Let's get this party rolling. Give it up one more time, guys. ฉันเคยโค้ชโอเวอร์วอทชั่วโมงละหมื่น ถ้าโค้ชวันละหมื่นไม่ดีกว่าเหนื่อยนะเว้ยเป็นโค้ชเหนื่อยนะงานหนักนะ Golden boy off. I want to see grand finals. Mama Zekin out there hyping up the crowd. มาม่าไทม์ตอนฮาล์ฟไทม์คือมาม่าไทม์ I'm loving the hype though because this match is delivering so far. We got to see excellence from Sentinels when it came to split. It was close in the first half and then they pulled away. And I think Casey may have done enough here to feel confident. พอได้กำไรมาแล้ว KC ใช่ป่ะ5 วินเพราะว่าภาพตอนนี้เซนติเนลอยู่ในแรงกดดันไม่เคยเป็นโค้ชทีม Overwatch ครับเป็นโค้ชชั่วข่าวแบบวันละ1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยโค้ชให้ทีมคอนเทนเดอร์chance of things here, but players are grouped up and they're meeting side by side, shoulder to shoulder. Prowler will it afford anything? Into the face. It's a satchel. Martin, not even with a shorty, but he will go down. เทรดไปด้วยโมลี่ And Casey decide not to commit off the back of that. วินปืนพกอะเป็นวินที่แบบคือฝั่งที่เสียเปรียบอย่างเช่นด่านนี้เป็นด่านบุกใช่ป่ะถ้าเซนติเนลที่เป็นฝั่งตั้งรับได้อะมันกำไรมากมันสำคัญมากเลยนะเพราะว่าด่านนี้มันบุกได้เปรียบไงการจะได้วินปืนพกที่ไม่ค่อยเสียเปรียบเท่าไหร่มันเลยคุ้มแต่ไม่ได้แล้วแหละดูทรงแล้วทามมิ่งโอ้โหทามมิ่งไม่ดีเลยสมัยกี้ไหลเข้าไปจะออกมาเทรดก็โดน being demonstrated here certainly warming up into the tournament starting to showcase the strengths of what made them a team to be feared. This pistol round was a great call coming out from Magnum. As long as they can secure things. ตอนแรกมันดังมากเลย Denied the miracle. หรือหูตึงแล้วมั้ยเนี่ยหูเริ่มตึงมั้ยเนี่ย Again, really good about their chances. Doesn't have the tools for it. I mean, a lot of players weak narrate chooses to put an end to it. So pistol round. เจ็บหมดเลย3 คนน่ะอย่างซาก As long as things go correctly. แต่ตายคนเดียว End up being that 7-7 equalization. And that's Magnum that actually gets the kill. จ่ายไวเปอร์พิทฮัลโหลไวเปอร์พิทคืออันตี set plays that we saw from จ่ายตอนไหน when they were playing in EMEA, things like that, doubling up and หมายถึง setting up, Snake Bite เหรอ you know, maybe a high-low setup or a jump peak, and the second player Snake Bite หรือ swings เปล่า in. Now we see Magnum picking up the outlaw actually. Nobody on Sen biting. โอเคในเมื่อไม่ได้ปืนพกฉันบอกเลยว่างานยากแล้วเซนติเนลงานยากแล้ว
อย่างเงี้ย And how many times have we seen พวก this แก in the series? เจอของใหญ่แล้วแหละแบบนี้ The team that lost the pistol to do anything because both teams just kind of rotate around. เจองานอะ I feel like every time a team's won the pistol, we've seen this in this series so far. Dodging that variance. Roaming around the map like a pack of wild animals. Free sight for Karmine Corp. Plan of a mound control. Yeah, and a great plan. And now, once you get the plan down this easily, you have the mental bandwidth to start thinking about how do we optimize our ults. Right, so do we want to try to loop him into narrate because he's already halfway? ให้กี่วินดีให้เซนเนลกี่วินดี perhaps these kind of things อาจจะให้สัก really start to ponder. 2 วินไหม There is still pressure here onto Tomashi. In fact, Sen are committing utility into this. ฉันว่าเซนติเนลน่าจะได้2 วินจบ 13-9 น่าจะนะคิดว่า Time ticking away, running short. Clearance called by Karmine Corp. So through the back there, and Sentinels realize it. โอ้โหตัดสินใจโคตรดีเลยเคซีเขาวางเปิดให้ซีเมนใช่ปะวางเปิดให้ซีเมนปุ๊บเขารู้ว่าศัตรูอะไหลมาทางข้างหลังหรืออะไรเงี้ยดันไปเลยห้อยไว้คนหนึ่งเห็นว่าเงียบไงเดินเช็คหาข่าวเห็นว่าเงียบปุ๊บไหลเลยไอเดียวฝั่งกลางเกมอะวางเปิดคือวางเปิดตรงไหนไม่ได้แปลว่าต้องเล่นตรงนั้นในเมื่อแบบเช็คแล้วเอ้ยโล่งว่ะเดิน13-7ก็เกินไปดูถูกเขาเกินไปเซนติเนลต้องได้บ้างแหละ I'm interested to see. เซลซิตโอดินว่ะ With this outlaw, he's the sole player holding back the A push, and Sen have committed 4 players to dominating that fight. ยังคงยึด A อยู่ Yeah, that's a great point. Great point. มันเป็นจุดยุทธศาสตร์อะ A อะ A มันคือจุดยุทธศาสตร์ Extra danger, so you can see the decision making being used here by Karmine Corp. ดู2 คู่ครับ Smoke setup as well, just ทุกวัน allows them to hide plate. Quite an anti-flash position, but หลังๆ3 คู่แท้งดูเลยมีวันหนึ่งดู3 คู่12 ชั่วโมงอะก็ดู12 ชั่วโมงถ้ามีคนดูอะแต่มาทวิตแล้วคนไม่ค่อยดูเดี๋ยวพยายามกู้กลับมาก่อน You can see the pings over towards Rubble, pointing out the 3 main positions that somebody like Tens would be playing if they got him posted up in an aggressive spot. So they're going to go through the motions there, making sure that they clear all of these angles. Retake A คือปล่อยให้เขาแบบเล่นก่อนให้เซนติเนลเล่นแล้วก็กลับมายึดหน้า A ใหม่ทีนี้พอได้หน้า A ดูดิดูตำแหน่งเซนติเนลตอนนี้ดิเห็นปะคือพอตำแหน่งคือพอโดนยึดหน้า A มันจะทำให้ตำแหน่งของฝั่งตั้งรับเล่นยากขึ้นเยอะดูดิตำแหน่งตอนนี้ของเซนติเนลคือกำลังสับสนอยู่ว่าเอาไงกับชีวิตดีแล้วอย่าบอกนะเดาถูกเหมือนจะเดาถูกว่ะจบละวินนี้น่าจะเป็นวินแรกของเซนติเนลไม่น่าพลาดนะดูจากตำแหน่งผู้เล่นตอนนี้ไม่น่าพลาดนะโอ้ซื้อถูกอันนี้ซื้อถูกเว้ยได้อยู่Cheeky flank timing. Destroyed. Not getting away with that. That was a really bizarre round. เหมือนเขารู้อ่ะเหมือนคาร์ไมน์น่าจะแบบพอจะเข้าใจว่าเซนติเนลมีปัญหาเรื่องการโยกการเกมเขาพยายามใช้ข้อได้เปรียบตรงนั้นมาเล่นกับเซนติเนลแต่เมื่อกี้ไม่สำเร็จแต่ว่าหมายถึงว่าคือวิธีการอ่ะมันดูดีแค่มันไม่สำเร็จBut the reads there from Sen were perfect. They got the right call on what KC were going every time. Let's go, boys. Good job. No damage on that bonus. Yep. Really good job, boys. No damage, but a healthy buy on either side. Vibes Merchant making sure everything is in order. TP forwards, dash it across here. ไปแล้วว่ะโอ้แล้ววาร์ปเข้ามาหาเนตช็อตนี้เอาได้ด้วยตัวหนึ่งแล้วรอดคือโดนระเบิดจะตายรอดไม่พอเอาเซคันด์ไปด้วยคือถ้านับระดับไมเกมนะเอางี้ระดับของไมเกมอ่ะการเล่นสงครามประสาทถ้าว่าเคซีสูงกว่าเซนติเนลเรื่องสงครามประสาทตอนนี้แต่ผู้เล่นเซนติเนลแบกอยู่ผู้เล่นเขาดี
คือสกิลส่วนตัวผู้เล่นอะดีการอ่านเกมส่วนตัวในพื้นที่ของตัวเองการจ่ายสกิลการยื้อการยิงอะไรอย่างเงี้ยมันแบกอยู่โอ้ได้2คุ้มมากแล้วเหลือคนเดียวด้วยแบบการใช้คนเดียวตัด2นี่คุ้มแล้วคุ้มมากแล้วเชลซีสกิลผู้เล่นแบกชัดๆเมื่อกี้เขาไม่ได้รู้เลยว่าศัตรูแบบมาจะมาซีหรือเปล่าจะอะไรไม่รู้แรงนั้นนะสกิลผู้เล่นแบกเอาไป2โดนของไล่ด้วยนะโดนสกิลไล่ด้วยนะแต่เอา2คือถ้ายิงฟรีแล้วเอา2นะปกติเมื่อกี้ไม่ใช่โดนกดดันนะเนี่ยผู้เล่นแบกจบนอกคิดเยอะให้แค่นี้13-9ให้เท่านี้จะชนะต้องผู้เล่นแบกเท่านั้นเว้ยAnd landing that snake bite onto them after Tens TP'd in behind the orb. This amazing that Zelsis gets 2 out of that situation, but basically equal. เศร้าจัดพวกนายไม่ได้ทำอะไรแย่เลยเคซีช็อตเมื่อกี้ทำมาดีแล้วคือหลอกเขาอะไรให้เขาโยกไปกันไซส์อื่นแล้วก็จ่ายสกิลไล่คือมันคือเพอร์เฟกต์เพย์แล้วมันดีแล้วจริงเมื่อกี้สงสารป่ะสงสารเคซีอ่ะวินเมื่อกี้น่าได้มาก and the other to knock the economy of KC. If we're talking about Lotus being attack side, being momentum based, well, Sen have just stolen all of the wind out of KC's sails. ทีนี้ด่านบายจะถึงป่าววะด่านบายกูบายไม่ได้ครับ KC utility and kit looking nice and clean for Sen. They've got a showstopper. Zeken's not having a world class. สไตล์ KC เล่นคล้ายกันแทบทุกวิน 9 and 12, but he's doing his job and he's doing it well. Yeah, I feel like though Tens has been that guy. Oh yeah. From map 1 to map 2. ทำไมถึงคิดอย่างนั้นอ่ะ performance has been amazing. ทำไมถึงคิดว่าแบบมันจะไม่สามารถพลิกได้หรืออะไรได้ทำไมถึงเป็นภาพนั้น As a Viper orb up in the middle of sight, they pop it up. That allows Tens to only focus on one angle, teleports forward, takes the one fight. 4-5 ปีที่แล้ว fighting off the back of John's utility นานไปป่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ he can do it all ตอนกลับมาไทย5 ปีแล้ว call me up that's Tens man he's looking awesome he really is มาอีโคไทม์เอาท์พลังไทม์เอาท์ที่ KC ใช้แล้วไม่ได้ผลอีกสักทีนี่อีโคเนี่ยคือมันจะมีอยู่ทีมนึงที่ฉันเชื่อมั่นมากว่าอีโคเขาทำได้แล้วก็เป็นทีมเดียวเท่านั้น Gen.G พลังอีโค Certainly B is the best site to fight with these more close range weapons ใช่น่าจะต้องเน้นไปทาง B ครับเพราะปืนสู้ไม่ได้ They haven't cleared back โอ้มาทีช็อตนี้อ้าฮ่าเศร้าว่ะเฮ้ย KC เอาหน่อยเว้ยอย่าทำให้เสียหน้าเว้ยฉันประเมินพวกนายไว้สูงนะนี่เลยการประเมินไปแล้วนะเพราะประเมินไว้ว่าน่าจะได้แค่9ครับเซนเกินไปแล้วหน้านี้นะThis very reminiscent, actually, of one of the earlier rounds that we saw from KC, where Martina Naray pushed out through B, trying to find that timing. And here, Sentinels on defense, being proactive, clearing out that area in the mid round and catching KC before they could set up. แล้วไม่คิดว่า KC บุกเก่งกว่ากันหรอถูกปะLots of pings to a variety of players. หน่อยเว้ย Not dissuaded. Now at a nightfall. แต่ถ้าวินนี้ไม่ได้คาบหายเลยนะเซนยิงแม่นกว่าก็ใช่ครับก็ถูกแต่ยิงแม่นกว่าไม่ได้แปลว่าจะชนะด้วยแต่ถ้าสเปรย์แล้วยิงตาย 2 คนเนี่ยถ้าแกสเปรย์แล้วยิงตาย2 คนอีกรอบอ่ะเรียบร้อยได้ฟรีแล้วสเคนได้ด้วยตัวหนึ่งโอ้ยสเคนโอ้สเคนช็อตนี้เสียดายว่ะ
ใช้ได้แทนอ่ะจ่ายอันติมาช็อตเมื่อกี้อ่ะน่าได้จัด Do Sen expect it? Do Sen expect it? Do they expect it? They do not, John. Brought down. รอดปะไม่รอดว่ะแต่ตัดได้ตัวหนึ่งครับถือว่าคุ้มอยู่แล้ววินนี้สำคัญมากๆจริงๆครับเคซีไม่ได้ยินโอ้เสียดายเซคันด์เนาะเมื่อกี้เนาะจังหวะอะไรเมื่อกี้โคตรดีเลยเขาไม่เช็คมุมกล่องเลยเมื่อกี้เสียดายทำไมวะฉันเลือกเคซีไม่เสียดายดีแล้วดีแล้วหันไปทางหน้าไปเพราะถ้าเมื่อกี้เซคันด์หันมายิงฉันว่าเคซีไม่มีภาพแล้วเคซีจีละแพ้ละหันไปทางนั้นแหละดีแล้วไม่ด่านนี้ต้องเคซีอ่านขาดขนาดนี้มันจะผิดได้ยังไงจ่ายไข่เว้ยยิงมีอันติเว้ยเก็บบัตแท็กไปลูกนึงเว้ยอันติโดดตามสูตรไหมไม่ทำอ้าวสแปมเขาตั้งนานสุดท้ายโดนระเบิดมาทีอะไรมานะจุดมาร์กเมื่อกี้ไม่ค่อยดีหรอหน้าตายจัดโดนสแปมเมื่อกี้ปากลับไม่โกงไปแล้วครับโดนกัดไม่ได้ด้วยช็อตนี้มาทีนแปลกๆอยู่เนาะถ้ามาทีนไม่ก็ไม่ได้ช่ำขนาดนั้นเทียบกับเซคันด์นะเพราะเซคันด์ดูดีกว่าจังหวะเรสเอาเว้ยฉันรู้ว่าในแชทอ่ะมีคนที่แบบคิดว่าเซนติเนลชนะแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งแหละที่คิดว่า KC ก็น่าจะสู้ได้แต่ไม่มีใครรู้หรอกครับมันเป็นเรื่องของอนาคตฉันก็ไม่รู้แต่ที่แน่คือฉันประเมินไว้แล้วว่า KC คือไม่รู้เว้ยมันเป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครรู้หรอกแต่ฉันว่า KC ชนะ 2-1But both of these teams are looking sharp. Mind games on mind games in these retake post plant situations. ไอ้คู่นี้จะจบ 2-0 หรือ 2-1 เราก็ได้ดูอยู่ดีคู่ต่อไปอ่ะต้องรีบใจเย็น staring towards a snack on the C site. Just that, I mean, vacuuming up these orbs. Granted and given the C mound area basically every single time. There's no plan in action for Sentinels. ทายมา3วันทายเป็นแมปอะผิดไป1แมปครับถูกไป7ผิด1แมปนี้กำลังจะเป็นแมปที่8สถิติการทายผลตอนนี้ถูก7ผิด1 They do not like what they've seen. No. They're happy to return back over to Magnum. He knows that there hasn't been any re-aggression on C. KC เล่นโยกเยอะมากคืออย่างที่บอกอ่ะเหมือนแบบเขาแบบน่าจะรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นจุดที่แบบปัญหาของ Sentinels แต่รอบนี้เหมือนจะโดนตัดก่อนมันจะไม่สำเร็จเอานะจริงยากว่ะวันนี้เฮ้ยไอตอนแรกก็ยากอยู่หรอกแมกนัมเอาไป3ไม่ยากแล้วโอ้ยิงไม่โดนเลยเกือบแล้ววินนี้ไม่น่าสูสีขนาดนี้เลยเซนติเนลเหมือนจะได้ขาดเลยคือเขาโยกกลับมาซีใช่ไหมเล่นช้าปุ๊บพอย้ายมาปุ๊บเซนติเนลรออยู่แล้วที่ซี2คนแมกนัมเกือบแล้วเกือบเสกแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเขาย้ายกลับมาแล้วมาเข้าซีอ่ะตามการอ่านเกมนะเขาจะต้องคิดว่าซีเคลียร์เนี่ยโดนสแปมทะลุควันตายโดนอะไรตายเพราะเขายืนรออยู่2คน
คือการตัดสินใจเข้าไวถือว่าพลาดแล้วนะแต่ได้ช็อตปาฏิหาริย์แมกนัมไปก็เลยสูสีไงสุดท้ายแพ้อยู่ดีทำดีแล้วแต่ยังดีไม่พอเกือบ So 2 rounds ahead again, maintaining the lead are Sentinels. Making the difference in so many กลับมาเป็นราวที่ค่อนข้างลำบากอีกครั้งปืนไม่เต็มแล้วถ้าเกิดว่าวินนี้ไม่ได้วินน่าจะจนมันจะจบ 13-9 นะวินนี้สำคัญมากๆเพราะถ้าวินนี้เสียจะจนแล้วแล้วมันจะทำให้วินต่อไปอ่ะไม่มีปืนเล่นเพราะฉะนั้นวินนี้พูดง่ายๆก็แทบจะเป็นวินตัดสินของเกมแล้วแหละเย้ยภาพอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ้าวได้วะ Don't have to sight just yet. They know what John QT is. John needs some help. John needs some help here. เฮ้ยมาว่ะ Sassy will be punished for it. Casualty. Line of fire and a line of action. กลับมาเท่ากันอีกครั้งครับลงไปเก็บปืนโอดินซะหน่อยมาทีนกับโอดินฉันว่ามันไม่ใช่ของคู่กันนะมาทีนกับโอดินไม่ใช่ของคู่กันนะเอาไป1เอาไป2เอาไปเอสไหมเอสเพื่อเอาอันติไหมJohn QT spotted 1v3 spotted and shut down เกือบไปแล้วอ่ะ That's a wild situation. I mean, Sentinels realize that Tomashi is one away from being able to get his pit online, so they can't just allow him to go for the plant. They're forced to go aggressive. This entry, excellent from Martin, and wasn't really expected in the spot. But yeah, they're forced to go for this level of aggression and run into Martin's Odin here because they need to deny the plant, otherwise they're going to be retaking into the pit. Unfortunately, they lose the round anyway, and now Tomashi has pit up for the next, and Sentinel's economy is getting stretched. ทำเอาแล้วว่ะSentinel ว่ะ The top of the scoreboard, and my man's about to come into this round with a sheriff. ซื้อปืนด้วยเมื่อกี้เห็นที่ Sentinel ซื้อป่ะค่อนข้างจนอยู่นะแต่ซื้อนะ To drop him a gun. เอาว่ะ At least. I mean, I know that he can get work done with the sheriff, but you want to put your players that are in the aggressive positions in the best position possible. And here we see Sentinel's coaching staff taking the time out because this is crunch time. They have a chance here of being able to close out the series against the #1 seed from EMEA. Book their spot into playoffs, set themselves up potentially as tournament favorites. ขอให้เซนชนะได้ Heretics and KC playing like this. มันก็มีมันไม่ต้องขอหรอกเซนอาจจะชนะก็ได้คือท่านก็ไม่ได้รู้อนาคตจะไปรู้ได้ไงว่าใครชนะใช่ไหมก็แค่ดูแนวโน้มเฉยคือถ้ามันเป็นเหมือนรายการไอ้คิกออฟอ่ะโอ้โหให้บอกเลยคิกออฟนะนักวิเคราะห์ทุกคนอ่ะพังกันละยับคือโซนแปซิฟิกกับโซน EMEA ผลมันแบบมันพลิกมั่วไปหมดเลยอ่ะ Kind of have to favor KC's chances of being able to pull this round across the line. Now C's fade combo, C's nade combo, very possible here. Not using it. Horn though, again, nothing to deal with that one. Not sure what that lineup is, but it's a different lineup actually. Sassy was throwing it previously from B, now throwing it from A. Still not getting broken. สับไปสับมา AC อยู่แค่ KC เนี่ยเดี๋ยว A เดี๋ยว C เดี๋ยว A เดี๋ยว C แล้วเขาซื้อ A 4 ตัว Sentinel เอาแล้ว KC งานยากจัดบอกเลยยากจัดบอกเลยโอเคเซคันด์ไม่ได้เซคันด์เอา2สวยๆครับเรียกว่าซื้อถูกจริงซื้อถูกจริงเมื่อกี้ก็ซื้อถูกนะ Magnum broke the alarm bot on B. No response from anybody there, so he's calling to narrate that B may be clear. ซื้อถูกจริง Is Tomashi gonna try to fake this with a pit or something? What are KC cooking? They had a free B site to go for, and they're still going A. อ้าวกลับมาย้ำแล้วเทนพยายามจะมาเช็คครับว่าโยกหรือเปล่าทามิ่งได้2เลยว่ะทามิ่งเช็คซ้ายครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ว่ะจริง He's worried about Zelsis. จะกลับไปที่ A จริงเหรอเอาจริงเหรอ 15 seconds less. ใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย Just no chance, surely. Anything tap sits hoping that a few of these players will be out wide. เฮ้ย Unbelievable! Unbelievable!
Celsius is miles away. The Nightfall going to confirm that he's not playing towards Rubble. เฮ้ย Ridiculous! That is one of the most important clutches that we've seen in the tournament so far. Narrate somehow saving his team. แค่เวอร์จริง How does he line this one up? Unreal. อะไรทำให้เขาคิดว่าอยู่ต้นไม้สองวะอะไรที่ทำให้เขาคิดว่าต้นไม้สองวะเฮ้ยเหมือนนึกว่าใช้โปรเขารู้ได้ไงวะคือมันแบบคือเข้าใจฟีลว่าไฟมันจบไปแล้วเว้ยอะไรที่ทำให้เขาคิดว่าต้นไม้สองวางหลอกแล้วไปรอต้นไม้สองเฮ้ยขาดจัดคือการอ่านเกมบางทีคือมันขาดมากคือเราดูจอคนดูมันเห็นไงแต่เขาไม่เห็นนะเว้ยเมื่อกี้รู้ได้ไงวะแล้วมืออย่างสั่นเลยไม่เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วนักแข่งระดับโลกก็มือสั่นตอนฉันแข่งก็มือสั่นเมื่อกี้มืออย่างสั่นเลยตัวท้ายอ่ะสั่นยิกๆเลยพอได้2ตัวปุ๊บเหลือ1-1ไงมือมันจะสั่นครับเป็นอย่างนั้นแหละทุกคนเป็นหมดอ่ะแพทช็อตเมื่อกี้โหดจริงโคตรโหดเลยนาเรตโหดจัดโหดจัดอ้าวโชว์โหดมาเมื่อกี้โดนอีโคเลยเหรอเพิ่งโชว์โหดมาเมื่อกี้เองจะโดนอีโคเลยเหรออ้าวยังไม่ทันดีใจอะไรวะแล้วเซนติเนลซื้อ C แล้วไป C เฮ้ยเอาจริงตอนนี้เซนติเนลเหมือนเล่นแบบเอางี้นะตอนนี้นะเซนติเนลเหมือนเล่นแบบว่าลุ้นให้มันมาเว้ยall of them with utility in their hands ready to exec and Sen the aggression pays off big time they could not have found a bigger moment to slam the pressure back into KC ทำแทบตายสุดท้ายแพ้อีโคเอาเว้ยแล้วอันติเว้ยจะมี4อันติ KC วินนี้คือเอาคิวจอยไล่ออกไซด์เข้าไปในไซด์ได้ปุ๊บกลางไว้เพื่อพิษให้โดนอะไรอ่ะเหลือ1อ่ะมาทินโดนอะไรอ่ะว่าแต่เฮกเหลือ1แล้วคนที่จะแบกเรานี้ได้คือมาทินครับโชว์สต็อปเปอร์แล้วแกเหลือ1แย่แล้วอย่างนี้แย่แล้วคือตัวเข้าเล่นเหลือ1นะตอนนี้แล้วเฟกซีว่ะแต่คนเข้ามันต้องเป็นมาทีนเว้ยต้องเข้าแล้วเนี่ยคนเข้าเป็นมาทีนโดนป้อมยิงตายเอ๊ะคือเลื่อนเหลือ1ไงคือเข้าใจป่ะว่ามันเลื่อนเหลือ1มันทำอะไรไม่ได้คือเลื่อนมาเหลือ1ไม่งั้นโดนไก่จิกตายเมื่อกี้คือถ้าไม่ยิงเมื่อกี้ไก่จิกตายเลยสงสารโอเคแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นภาพที่คิดว่าเนี่ยเข้าไปปุ๊บวางปุ๊บจ่ายไว้เปิดพิษใช่ปะแต่เซลซิสยิงทะลุตายไป2เซลซิสเฮ้ยชินบอกว่ายื้อเหลือโทมัสซี่คนเดียวยื้อให้เจ็บทำไมไม่น่าเชื่อว่ะทีมที่เข้าไปก่อนเป็นที่เรียบร้อยคือเซนติเนลโดนแล้วว่ะผิด2แล้วรายการนี้ไม่น่าเชื่อจริงเฮ้ยไม่น่าเชื่อฟอร์มเมื่อวานเอาจริงฟอร์มเมื่อวานกับฟอร์มวันนี้ฉันว่าไม่ค่อยต่างนะไม่ต่างขนาดนั้นนะผมจะเชื่อยังไงอะถ้าเดาไม่ถูกก็แตกเอาจริงๆนะวินที่ได้มาแต่ละวินเมื่อกี้ฝั่งตั้งรับของเซนติเนลนะเขาซื้อถูก
ซื้อถูก And what a game it was. Oh yeah. แล้วเมื่อกี้อ่ะถ้าเกิดว่าไม่โดนถ้าเลือดไม่เหลือ1ตอนอันตีอ่ะมันจะมีบทบาทเยอะกว่านั้นแต่ประเด็นคือเหลือ1มันโดนไก่สงสารวะคือมันทำอะไรไม่ได้มันต้องยิงเว้ยผิด2เลยสถิติเราตอนนี้เฮ้ยน่าขึ้นสถิติพีดิกป่ะเดี๋ยวขึ้นสถิติไว้ดีกว่า They haven't had a break, man. They haven't had a break, but finally a bit of peace and quiet time to prepare. Sentinels are first team in the playoffs, and you've got to be thinking they're looking like one of the favorites to be able to take the entire thing because chewing through and listen, they had some close maps, some close games, but chewing through both of those EMEA teams who are looking so hot in their regional matches, Sen are looking excellent here, and with all of that time to be able to prep, certainly they're going to be looking at all the other teams, seeing like who looks dangerous as they head forward to playoffs. Potentially even more dangerous as well. I mean, of course, can't count out Karmine Corp. They're not out of the tournament just yet. It's the Swiss stage. Listen, they're going to get that chance of redemption, that chance of playoffs. But against still. who? Against who? I mean, there's too many unknowns, man. There's too many unknowns. Too many other good teams. I mean, we're barely any way into this tournament, and we're just seeing such a high quality of play. It's just insane. It's insanity. It really is. It's also just incredible individual ability being brought to the big stage by these Sen players. They've worked so hard to increase that fundamental stuff. The retakes, the discipline, the coordination between the team, the IGLing that Gen.G's brought in. คนละภาคกับเมื่อวานไหม All the backbone that's standing up and winning them games here against teams เรียกว่าข้อผิดพลาดน้อยกว่าเมื่อวานนะ One of the big things that's powering them through. คือเมื่อวานน่ะปัญหาของ Sentinel ที่เห็นชัดๆคือพอ Sentinel โดนอะไรอ่ะพอโดนไปแล้วอ่ะเขาติดสมมตินะถ้าสมมติเมื่อกี้ถ้า KC ตี C แตกเรื่อยๆอ่ะSentinel จะแก้ไม่ได้นี่คือปัญหา Sentinel ที่เจอเมื่อวานแต่วันนี้ดูก็ดูดีอยู่นะเพราะว่าตอนที่ทำเอาไปอ่ะวินต่อมาคือพลิกเลยก็ถือว่าไม่แย่ครับที่เสียดายคือแมปแรกถ้าว่า KC อ่ะแมปแรกสู้ได้ถ้าไม่ฉีกเมตาแต่พอฉีกเมตาฉันรู้สึกมันเสียเปรียบเกินป่ะสู้ไม่ได้เลยดีจบไปก็ดีเราจะได้ดูคู่ไฮไลท์สักทีJoin QT and we're going to have a little bit of we want to hear the feelings after this matchup. Estoy aquí con Gen.G. Vamos a hacerle unas cuantas preguntas sobre este partido. First of all, after failing to win Ascension, getting back to เขาดูไม่มีความสุขเลยนะจอห์น QT making it to the big stage. Now you're on to playoffs. I assuming that you're feeling amazing and crazy, but how different is actually IGLing and preparing for Americas compared to this? It's not much different. We just have our process that we follow. We just trust our protocols. We're approaching the games the same as we approach them in Americas pretty much. Just making sure we understand how the other teams play and how we want to play and just trust ourselves pretty much. นั่นแหละคือปัญหาที่ทำให้เขาไม่ค่อยปรับอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเยอะครับเขาก็เล่นตามซ้อมเขาคิดแค่นั้นอ่ะคือที่เขาตอบไปอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าเขาตอบประมาณนั้นก็ซ้อมยังไงก็เล่นอย่างนั้นเล่นที่ทัวร์อเมริกาก็เล่นอย่างเงี้ยThe preparation wasn't that long, to be honest, because we had no time. We just made sure to trust ourselves, discuss the veto, and the coaches watched the games. I also watched the game, and we pretty much just predicted the veto. I watched their Lotus play. I was very aware of how they played, and they didn't change much, so it wasn't that hard. What was the hardest thing to adapt? เขาบอกว่าเขาบอก KC ไม่ได้เปลี่ยนแผนอะไรเลยดาโลตัสเขาบอกว่ามันง่ายมาก13-11 But we were very shaky, making stupid mistakes, stuff that we're not used to do. So I just made sure that เขาบอกว่าก็ KC ครับด่านโลตัสก็เล่นเหมือนเดิมเหมือนที่ซ้อมก็ผมดูหมดแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่13-11 ทำหน้านิ่งนะไอ้นี่แต่นี่คนดูชอบอยู่แล้วพูดไปเถอะจริง
มันเป็นสีสันของแบบของการแข่งขันอยู่แล้ว Let's hear it one more time for Sentinels as they make it to playoffs. ใช่ก็พูดได้หมดแหละเหมือนตอนที่ถ้าใครตามโอเวอร์วัตอะตอนไทมูมันให้สัมภาษณ์อะโอ้มันใส่ยับบอกเลยมีแต่คนเกลียดแต่คนดูอย่างเยอะคนดูไทมูโคตรเยอะไทมูดังสุดในทีมตอนนั้นอะเพราะว่ามันแพ้ช็อกไงมันชอบพูดอย่างเงี้ยคือตอนแข่งมันบางเกมอะเกือบแพ้ด้วยแต่มันพูดแบบอย่างเงี้ยชอบพักก่อนไปยืดเส้นยืดสายดื่มน้ำเจอกันคู่2ระหว่างจีนปะทะเกาหลีโน1จีนปะทะโน1เกาหลีต้องบอกว่าตอนนี้โน1เกาหลีไม่ใช่ DRX แต่เป็น Gen.G นะเจอกันแบบต่อไปRed Bull gives you wings.
Welcome back to day 3 of Masters Madrid. It is time for our second match of the day. China's #1 seed Edward Gaming versus Pacific's #1 seed Gen.G. I'm MickiePP, back on the desk once again with Mimi and Kakuka. I hope you ladies are ready for another banger match today. I was hoping for more from that first one, honestly. I know. We wanted a map 3. But this series is going to be so exciting as well. I feel like it's been a long time coming for the best of these two regions in kind of their new form, with Gen.G taking over that crown in Pacific to have a match. Yeah, exactly. And especially after EDG getting the final win against PaperX, I feel like everything is coming to fruition. Sometimes when we talk about the placements from the teams coming into the tournament, I think that both these teams really deserve that top 1. Gen.G proved it the other day, and so did EDG. Oh yeah, there were a lot of big surprises that happened the other day, and that's how these teams came to this point, right? But there was also a lot of trash talk about this match, and I just love it. Here's what Munchkin had to say about this match. Are you ready, Kang Kang? Not like full trash, like recycling talk maybe, but both these players. A little light. That's but a saying now, Beta, and you can't stop that. Yeah, I won't stop you. I'm never. From the beginning of LCQs, many Japanese fans call me the god of operator, but now I want them to know I'm the god of duelist. Every Kang Kang quote is so hard. It's so like, metal. I mean, it's they so chew metal. the bones to like pieces, or how was it? Like, yeah, I'm gonna chew my opponent's bones to dust, I think. Something like that. He's crazy. You know what? If ever Valorant has like a heavy metal kind of theme, and the lyrics of like the opening song should be like Kang Kang's quotes. I feel like that's what. I feel also like in the past he was more about the teams. I like the fact that he's humbling a little bit more. You know, I think that he's taking a step back. He's focused on himself. Yes. I think that's a good thing. That's a good thing. No. Yeah, I think it's great. I think that the evolution that we're seeing within the players themselves and the personalities coming into emerging with the rest of the community that we already have is perfect. Well, I guess, you know, when you talk about EDG, you usually talk about Kang Kang, but there's so many other players that are really delivering. There's actually nobody else to talk about. There's nobody else to talk about, really. Well, let's send it over to Golden Boy and hear from EDG's Nobody. Nobody, come here real fast, my friend. Hello. Good to see you. How you doing? Oh, stand right here for me if you don't mind. Yesterday, you guys overcame a massive challenge by defeating PaperX. And now, today, you enter a new era here where you have an opportunity to overcome new challenges. Is the next challenge to win the tournament, or are there more in the way? 那其实，在昨天的比赛，你们也是完成了一个属于自己的挑战，打败了 PRX。那你觉得接下来会不会有更多的挑战在等着你们？或许是赢下这整个所有的比赛，又或者说还有其他的挑战，你觉得在等待着你们去完成的？我觉得今天的对手来说，对我们的话是一个挑战吧。如果今天能够顺利拿下的话，我觉得我们后面的旅程将会一帆风顺。 I think today our opponent is definitely another challenge for us. If we can overcome this, maybe after this we can do everything well. Right, well, I think a lot of people would love to see that. Good luck to you, my friend. Back to you guys. Well, it looks like they're just about ready for every single challenge. And I mean, EDG got revenge on PaperX. So I think after that history and finally managing to overcome your demons at international tournaments, right? I think like you'd be ready for just about anything. Yeah, I mean, they've played this team 3 times before at global events, have lost every single time. But in this one, it felt to me like the final evolution of EDG's style. When we first saw them at global, they were this chaotic team who was so focused on individuals, a lot like what kind of FPX is now. But in this match, they were so slow and controlled. They were very focused, especially on the attack side, of playing these really patient mid rounds, waiting for PaperX to mess up, and then finding the gap. Yeah, and actually that is something that you can expect from PaperX, right? Not the messing up, but actually, you know, they're going for the aggression. They're doing a little bit of those funky plays. I think that adaptation also is going to help them throughout the rest of the tournament, because the opponents and the teams look more like PaperX than the conventional teams, especially with how the meta is shaping and how the regions are advancing and moving forward. So good to know that they can get that revenge, but is it going to be enough when put up against different kind of playstyles? Like, for example, Gen.G being more traditional. I mean, I feel like both these teams actually have really comparable styles, right? Yes. They're both now playing that super slow, mid-round heavy style, trying to embed lurks, but both have these like really ridiculous kind of levels of players to step up in the late rounds and win clutches, which I think makes this a very interesting style match. Speaking of players that really step up and make it into clutches, we have to talk about Haodong, because I have to tell,
there's almost something eerie about the way he plays. There's always something uncanny. He's always at the right place, at the right time, every single round. Yeah, exactly. And that is something that made the difference completely on the previous matchup. Seeing the way that he was finding the space, that he was finding the right time, and that he was giving the right information to the rest of the team. I think that we highlight so many IGLs around the world, and it is time that EDG evolves, moves away from that tag of, yeah, we have Kankan, he is good on the operator, haha, we do duels, to actually thinking of them as a very high contending team. Yeah, I mean, this guy, his evolution has really, I think, mirrored the team. As the team has gotten better, so much of it has been about Howdong's IGLing. I think we've really seen him learn from the teams they've played global event after global event. Well, this is the time he's ready to rock up and teach some people, because his lurks were perfect yesterday against Paper Rec. When we talk about exploiting that gap, getting in these mid-rounds, it's all this guy. It's all this guy. Yeah, again, as I say, it's eerie, it's uncanny, it makes my spider senses tingle. Well, Boo's not on this team, so I don't see why it would be eerie. Well, that's true. No need to be shocked or anything. But I feel like, when you talk about EDG, again, you talk about Kangkang, it's great to see, by the way, that he is also evolving, because, you usually lock him onto the duelist role and in the super opper of EDG, but now you see him actually flexing onto different roles. He brought out the KO, for example, a while ago, and he is no stranger at all to events like these. And I believe, Mimi, you did sit down with the EDG duelist, now maybe Flex, to talk about his return to the big stage. I'm joined here by Kong Kong and our translator, DJ. Kong Kong, welcome to Madrid. I wanted to start off by asking you, this is the first event now that you as EDG has been representing the CN International League. How has it changed from previous events to now playing in the league? 那其实对于我们是代表着我们 CN 联赛建赛区以来第一次参加这个世界性的赛事嘛？那你觉得和之前相比的话，来到这次马德里大师赛有没有什么不一样呢？我觉得这次参加马德里可能更多的是背负 VCT CN 的一些荣誉吧，所以说我要先为兄弟们登上这座山，然后为兄弟们插这面旗。I think we kind of take the pride of our season league. For all of my brothers from CN, I want to climb this mountain for them. Yeah, well, you're already kind of starting on that quest. I want to ask about some of your games that you played in CN. For EDG, it feels like sometimes when we watch you play, you see kind of different versions of this team. When you played against a team like Case, it's a very put together team, and when you play against FPX, sometimes it gets a little bit more chaotic. Do you think EDG as a team plays to the level of the opponent they're against? 其实我们会发现 EDG 在面对不一样的对手的时候，其实你们的打法风格会有改变。比如说你们在面对 KC， 可能你们会更团队一些的那样去玩，但是在面对 PRX 的时候，你们又可能也会打得比较冲啊，比较是那种打得比较有侵略性那种。那你们会根据队伍的不同来改变你们的打法风格吗？我觉得这是以前我们的一个弊端吧。然后我觉得我们现在要做的就是。在他们像 PX 他们可能会打得很混乱的时候，然后我们做到，不要被他们的节奏所影响到自己需要打什么的东西。对，我觉得我们现在应该做的是做好自己。对。I feel like if we change our playstyle, depends on who is our opponent. It's kind of like a disadvantage of us because we want to play our own thing, no matter who is our opponent. For example, if it's PRX, we don't want if they play chaotic. If we discipline and do our things, I think that will be better. Okay, very interesting. Well, unfortunately, that's all the time we have, but thank you very much for joining me, Kang Kang. Yeah. Well, Kang Kang talking about scaling mountains, and the next challenge, the next mountain that they have to scale will be Gen.G. This was their first global qualification, and right out of the gate, they took down Loud of all of the teams. Yeah, I mean, Gen.G's debut showed that Pacific was not a fluke. It wasn't just a one-off to go out there and beat a team like Paper X. This squad was here to play. Loud came out playing some funky comps. They went back. They changed onto a Yoru on their Ascend. They did a lot of stuff that I think would be really hard to deal with as a team seeing it for the first time. And Gen.G adapted to it incredibly well. Again, comparable to EDG, this team does a great job at slowing down these rounds, not letting themselves get dragged into the chaos, and instead setting up to find the right mid-round idea and adapt to even these weirder comps very well. And we've been so excited to see, faces coming back and new faces. Lakia is one of them. I think that he had a good day. The fact that we're seeing Texture in such a good form coming into the international stage, those are the kind of players that will make a difference, right? The one that has to be the explosive player and
and also the one that has to bring all the knowledge and all that calmness onto the stage. Yeah, and I feel like, you know, you mentioned Texture, right? He was a player that was already one of the best duelists to come out of Pacific, and you set him up in a team that complements his playstyle perfectly, and suddenly you have one of the most dominant duelist showings in an entire tournament that was Pacific Kickoff. I was honestly kind of disappointed watching him play all of last year and be tossed around on all these. Wants more. Okay. All the, I mean, you meant the other day. No. Think about how many different agents he was playing, how often his role was being switched on. No, he gets on this team. He's playing Jet. He's playing duelist. He's playing what he's good at, and he's damn good at it. And he's probably one of the reasons why they were able to manage it, to get this miracle run that Gen.G had in Pacific. And I think the fact that he's able to translate it here. And by the way, I do not think that he's still 100%. It's amazing, and will probably take Pacific very far. Well, let's see if we have more from Gen.G with Golden Boy and Munchkin. Munchkin, come here, buddy. Oh, man, it's been so long. We got to get the awkward hugs out of the way. Buddy, it's been a minute. I saw your post online to Kankan. You had asked him if he was ready for today. Is it safe to say that you're excited for this match, and why is that? Just T1 Munchkin lost to EDG, but Gen.G Munchkin will not. Oh, Gen.G Munchkin will not. Good to see you, buddy. Always a pleasure. Back to you guys. All right, welcome to Map Select presented by Omen. This is match 2 of the day, and we'll go ahead and get started. EDG, do you want Team A or Team B? Team B. Team B. So Gen.G, you will be Team A, and we will start with your first band. Bind. Bind. EDG, your band? Band Lotus. Lotus? Yeah. And map number 1 from Gen.G? We pick Icebox. Icebox. Side on Icebox. Attack. Attack. And map number 2 from EDG? Split. Split. Side on Split. Attack. Okay, next set of bands starting with Gen.G, you have Ascent, Breeze, and Sunset. Band Sunset. Band Sunset. Your band, you have Ascent and Breeze. Band Ascent. Okay. So map number 3 by default is going to be Breeze, Gen.G, side on Breeze. Attack. Attack. All right. Good luck to you both. No confiaron, pero míralo. Llego con los míos y la grada explota. Le di la razón al que me quiso ver bien. Lo soñé en mi habitación y ahora en primera me ven. No te hablo del avión, vine por mi cinturón. No confiaron, pero míralo. Llego con los míos y la grada explota. No confiaron, pero míralo. Llego con los míos y la grada explota. A battle for that sure spot into playoffs. China's #1 seed versus Pacific's #1 seed. It's EDG versus Gen.G. And we've seen, Mimi, just how hard these teams can punch, even against the best of them all. They absolutely can. EDG has been a team on a long rise, climbing mountain after mountain. But their next opponent, the new kings of Pacific, Gen.G, have been impressing everyone on the run-up to Masters Madrid. And this is their chance to lock in playoffs early. And it wouldn't be the first time that we see a miracle run in a Masters tournament. And I think that not only making
it into playoffs will be enough for Gen.G. They should be hungry for more after defeating a world champion in Loud. But think about for EDG as well. Yeah. Every international tournament they've attended, they've gotten better. The placement has increased. They ended at a crescendo last year at Champions with a new CN league in place with them on top again. There's definitely that pressure to succeed, to make it international, to represent China the best they can. I love that you brought that up because, like, you know, you're just reminding everybody that EDG kind of had a later start than all of these teams, right? And now we're seeing them here dominating so many others, and it's going to be a memorable performance for them for sure, especially since, as you mentioned, we're seeing them getting better and better and better. They're the only team at Masters Madrid who didn't make a roster change into 2024. That's right. They are really the last, like, I guess, old guard team that is fully intact. How did we get here where they are the old guard in a tournament? I think it's crazy and outrageous. And also, if we think about the map veto that we just saw, knowing that Gen.G is the team that has played one of them that has played every single map that is out there in the map pool is very interesting to see where EDG wants to be taking things, and also if Gen.G is going to be changing things around. Yeah, we're starting out on Icebox for this series, and I think this is an interesting matchup because Gen.G have been so damn good on this map. They're yet to lose it in 2024. Yeah. 5-win streak. The last name they took down was Loud, who a lot of people considered one of the kings of Icebox through the history of that team. They play the Gecko KO composition, playing around those dizzy flash combos, and they're so good at it. And it's perfect, right, to play against EDG. They do not have that much into it, and we see in the Agents already. Yeah, and no changes here. EDG have been playing this comp at home in China. The comparison is playing into that Sova versus that KO. Both these comps play pretty similar when they're on the attacking side. They don't have that Sage wall, they don't have the Harbor utility, so on their B hits, they have to be fighting forward, going for space. So what I'm looking at in this series is Kung and Texture, two Jet players that we know are incredible, and how well they can be set up to take space forward and allow that plant to come down, or to win the retakes. Yeah, and I want something else. I want to see the Gecko making and being the difference. I want to not give them the space that they want and actually finding not only the lurkins but the right timings to go into execute. Well, we're all set for our second match of the day. Let's send it over to our casters. It's Mitch and Tom. Thank you so much, Mika. I'm very excited for this one, Tom. It looks like we've got a pretty juicy series in front of us. You want to throw out a favorite before we go into it? Any predictions? Oh, that's brutal. Throwing under the bus today. I think I'm slightly leaning the way of Gen.G. I think they've been in slightly better form, but EDG are one of those teams that they're on the war path, is the way I want to put it. They are slowly improving better and better, and their game versus Payprex showed they could weather the storm. Well, they've got slightly different weather conditions as we kick off on Icebox, and that's not the greatest start with Chichu already going down. Yeah, losing out on their Killjoy. A lot of space behind them is now wide open for Gen.G to take. So they've got to be a little quicker or move back towards the site, make this a brief site take. Instead, it's going to be much faster as they look to fight on the site. Meteor good for one piece, keeping numbers in favor. But Haodong, this man was impressive, able to constantly get behind enemies, but this time he's taking them head on. 3 kills already, and EDG are back in the round. A fourth just around the corner with Munchkin so desperately low, but Haodong falls. Texture putting up one hell of a fight. Connections, another with the headshot on Smoggy, and nobody 68 HP. สแกนไม่เจอแล้วเดินทางที่ตัวเองสแกน and he has no idea where nobody has snuck off to. Texture creates เปลี่ยนแม็ก space ได้ยินดิ above the reload, back to 6 bullets, a bit more เปลี่ยนแม็กเขาก็ได้ยินดิ he's right in the corner, only one shot, and he needed both to land. That is 1-0 for EDG. Yeah, a real back and forth in the initial pistol, and already seeing a little เลือก bit ที่ of จะเปลี่ยน what แม็กว่ะ this man Texture can do with the Sheriff. Definitely fearsome opposition, but I do like this sort of a slightly more direct approach. เอาเรื่อง from that side of เปิดได้สวย to take their way straight in towards the side, and even Texture can bail them out of this one. Of course, just looking at this map in general, we've already seen คือถ้าอยากเห็นแบบ very good attack side อยากเห็นไอ้คู่เมื่อกี้ Sentinel หรือว่า KC มาเจอคู่เนี้ยสักทีมหนึ่งอ่ะมันจะได้ดูเหมือนข้ามโซนกันหน่อยอ่ะคือก็เข้าใจนะว่าจีนมันก็คือจีนมันก็คือข้ามโซนอ่ะแต่ว่าอยากเห็นเอเชียเจอต่างชาติ I don't think that it's something to really worry about too much in terms of that match going down poorly.
And for EDG, obviously getting off to those good starts, being able to build the economy up a little bit is a good place to be. Well, Tom, we've seen the famous words pop up on the screen. Of course, we're in a technical pause here after just the first round. นานๆจะเห็นเทคพอสไว You know, รายการนี้นะ if you're รายการนี้ดู halfway ดี through a series, that มาถึงก็ can เท be คพอส great เลยว่ะ momentum for any team, but right off the bat of the pistol, it's going to give more time to Karmine, for example, who had already decided to purchase an outlaw. ดับเลยว่ะดูดิดูจอดิ Thrilled to ดับ see เลย them อ่ะ back เมาส์ไม่ติด for their previous Icebox games. Didn't see them purchasing the outlaw and got very sad because Karmine is one of the strongest snipers we see floating around the international scene. And I just think he can maximize the potential of this weapon. So super excited to see if he keeps that, what he can do with it. But for now, we're going to be sitting in this tech pause. Gen.G. แต่รายการนี้ดูดีนะเอาจริงดูแบบดูปัญหาน้อยคือเทียบเราดูแข่งมากี่คู่แล้ว A career that hasn't been where it should be. I think that's the best way to put it. He peaked in new term and now has been on his way back through the entirety of his previous rosters. For Gen.G as an organization, this is a real opportunity for them to get into the playoffs. A team that last year started strong but then underperformed. Now have an opportunity to เหมือนจริงๆ Gen.G อาจจะเสียเปรียบนิดนึงครับในด่านนี้เพราะว่าเหมือน EDG จะไม่ค่อยมีด่านนี้หลุดมาให้ดูเท่าไหร่ปะ because that's the thing, they've been pretty close a couple of times. They've battled versus PaperX many a time and finally beat them just yesterday. Now they have an opportunity to take both Pacific teams and become, well, basically the kings of Asia. That's what we're looking at here. So it really is an important matchup for either side. Gen.G to finally sort of prove themselves, and even just sort of what we saw from Munchkin earlier, the sort of like, okay, I lost to them on T1, but I'm not losing to them here. Maybe just feeling that little bit extra confidence with his new roster, with his new team. Well, Tom, it looks like we're back. We got to see actually pretty cool over the shoulder of them just testing it there at the end. Mouse is back online. Game's running smooth. And so the game is running right back into ถือว่าไวดี EDG ถือว่าเป็นเทคพอสที่ไวคือเห็นว่าถ้าคอมมันไม่ถึงขั้นเปิดไม่ได้อะส่วนมากมันแก้แป๊บเดียวที่เทคพอสนานๆส่วนมากคือมีปัญหาที่คอมคือแบบอาจจะเปิดไม่ได้เข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นปัญหาที่คอมมาเรื่องใหญ่ถ้าเป็นอุปกรณ์เหมือนจะไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรthat they can easily push towards the site with. You don't imagine Gen.G will be playing ahead of that with their pistols. Normally in these sort of rounds you expect Gen.G to like they'll have ได้วินแรกมาวิน2ก็เป็นใจ like you're talking about nano swarms, snake bites, you're talking about the mosh, fragments. But this is a low buy round. So they haven't used any of that. So it gives a lot easier access because that's always one of the things we talk about with this sort of composition being run by EDG. They have to take a lot more control. เย้ยสแกน4 In this sort of round though, just a farming exercise, a chance for Karmine to really build up those orbs. You know what, he's still going to get a couple. Still makes it a little bit costly. Trying to see if we're going to have Chichu pick up a weapon. He did make it just about. ไม่เสียหายเท่าไหร่ EDG for EDG altogether. Decently successful round, and I think the มันเสียกระบอกเดียวเมื่อกี้ Karmine finds so many kills and the death. This might be able to cancel out some of the economic disadvantages that could be coming after this round. For now, they'll play it as a bonus with some pistols. And he's, Karmine's 3 away from the Blade Storm. Yeah. Again, he might be baiting me, but as we get back in, you see a scope in his hand. The weapon dropped over, Tom. We're going to get it. Let's see what he can do. Attack side outlaw on this man. He has to get kills here because he basically needs the Blade Storm for the next round. จริงๆแล้วคู่นี้สไตล์ extra credit, so maybe they could drop an extra one, but ว่าคล้ายนะ with some gaps แอบคล้ายอยู่นะคือเรื่องทีมเวิร์กเรื่องความแม่นก็พอๆกัน of their composition is being able to execute onto that A site. But yeah, also Karmine just himself. แม่นก็ไม่ได้สู้ไม่ได้นะอาจจะมีบางคนที่สู้ไม่ได้ใช่อันนี้ใช่คือฉันรู้สึกว่าภาพรวมถ้าเป็นสกิลการยิงภาพรวมของทีม EDG ดูจะดีกว่าแต่มันก็จะมีผู้เล่นบางคนของ Gen.G ที่แบบสามารถซัดทีม EDG ได้ไม่ยากแต่ถ้าภาพรวมนะเพราะว่า EDG ความแม่นให้ส่วนเรื่องทีมเรื่องแผนอย่างที่บอกว่าใช่ว่าปีนี้ EDG ดูดีอ่ะ EDG ดูดีดูดีกว่าเดิมนะ In this 2v4 situation, it is not looking good. Meteor looking really needs to get something. Really needs to get something here. And now Karmine is the only one remaining. And 1 versus 3.
Try and turn this. They planted in an audacious spot. I guess expecting him to come around on the flank. This man has been a real showstopper when it comes to Gen.G's success, and he might be able to get a second player planting. Definitely got a little bit tight for a second there. แล้วเห็นแล้วตำแหน่ง Looking to try and isolate one of these jewels, faking out the sound. โอ้เห็นอีกตัวหนึ่งเห็นสองแล้ว Exactly where he is. Needs to try ปิ and ดควัน one of them, and Howdong is waiting on the other side. Great start to this map from EDG. Well, we've seen these leads fumbled before the 3-0 and the immediate bite back, but this one, it has a very sweet taste for the EDG fans. Their economy is stacked. You've got 3 players floating around that 5K mark. In fact, คือความน่ากลัวของ EDG ตอนนี้ you've got players close to 9K. คังๆถึงจะไม่เล่นเสียงเขาก็แม่นเท่าเดิมเขาก็ไม่ได้ยิงด้อยกว่าเดิมนะแค่โอกาสยิงเขาลดลงแต่ประเด็นคือมันแลกมากับการที่เขามีชีวิตอยู่นานขึ้น most likely in this round. คือช่วงเวลาในการมีชีวิตอยู่เขาเพิ่มมันเลยทำให้ความน่ากลัวของทีมโดยรวมมันเพิ่มมันกดดันอะ Yeah, I do wonder when the moment will be that we see Gen.G kind of stack up a little bit over on towards that A side. It's what this composition for the side of EDG really relies upon. Is these A side hits, because again, it can be quite difficult without having a straight up blockade of something like a code, พี่จอยไปไหน or even like พี่โจกันบ้านมุมนั้น that you might see coming out มุม again. อร่อยเหรอ For now, at least though, already shutting down the players in mid, and they are just winning every single battle very easily indeed. เฮ้ย Well, Bladestorm even going to come out here to try and close out this round. I'm not sure if this was needed. That? But, you know. Either a misclick or he's just like, I'm going to get 5 kills next round anyways. Audacious play if it's the latter. I would side towards a misclick, but maybe it's just asserting the dominance. Oh, first shot, not going to lie. He's up in the You go, you deserve. Absolutely. Economic damage now looking pretty good for Gen.G. Already 2 rifles dropped. Let's see how many more. Again, there's so much money on the other side, but Munchkin was really starting to dice them up. Howdong was left on 8 HP. Luckily far enough away. Now 4-0 we go for EDG. And now the buy comes through from Gen.G. The thing is, the attackers have quite a lot to work with, not just on the credit side. Like we said, the Viper's Pit now is online. The Hunter's Fury is there. The Bladestorm isn't, but that's Okay, he hit 3 headshots, and he only actually got 1 kill from headshots because of some of the players so far away. I'm looking at that operator though. This is where texture can bridge the gap a little bit. You can see that gamble already beginning. มันทำให้จนนะเอาจริง 3 players over. They're going to look to try ไม่เป็นไร and crash it. ชนะติดกัน4 วินมันรวยๆเหลือๆอยู่แล้ว The reliance on texture. No escape. ออเปอเรเตอร์เทคเจอร์โดนใบครับหนีเลยดีกว่า And he will hightail it out, but there's been a catch in mid. Yeah, this is a big kill. Losing their utility, they're going to filter back in very quickly on the side of Gen.G to take that space, but the cost is massive. 2 kills and a big player taken down. If Gen.G decide, or if EDG, pardon me, try to switch directions, Gen.G would be blind to it. Up closer, textures ไม่มีส already โมก used ไม่มี his อัพดาร์ dash. ไม่มี There's แด no นไม่มีอะไรเลยอ่ะ And with the shot not hit. Nobody is punishing again and again. Lakia, the last man standing. Once แล้วเป็นวิน the ซื้อออฟ herald แบบ of this เหมือนทุ่ม region. อ่ะวินเมื่อกี้เหมือนวินทุ่มเทอะต้องได้ แต่ไม่ได้ Doesn't look too good in this one. There's a 1v4 though, so we'll give him a chance. 5-0. Doesn't he only play Bind? เอาแล้ว Yeah, I think they messed up their roster on this one. ทำเอาไวเลย Oh, that was a I feel bad for those him, are dark days. Yeah. It's really funny as well because the first. คือถ้ามาตรฐานของความแม่นผู้เล่นความแม่นนะ EDG สูงกว่าอยู่แล้ว แต่มันก็จะมีบางคนที่ใน Gen.G ที่สามารถสู้ได้ไม่ยาก In the season in China, they lost to FVX, and that was in the final. And on the other side of things, a 5-0 record. ดูดีมาก EDG Gen.G ก็ดูดีเหมือนกันซึ่งอย่างที่บอกว่ามันมีทีมหนึ่งที่ต้องแพ้อะถ้าว่า2ทีมนี้เข้ารอบจากใจเลยทั้ง Gen.G และ EDG เข้ารอบแต่ตอนนี้เขากำลังสู้กันเองอยู่มันมีทีมนึงที่ต้องเสีย An opportunity for EDG to further extend that score line. Their opponents not having a lot of credits. They're going to be coming in with a couple rifles, maybe a big iron on a couple players' hips. But for the most part, it's not going to be pretty. Tom, this is a flying start. เอาเป็นแมป by แมปแล้วกัน Do we แบบ expect นี้ Gen.G to turn it around on the next? แต่ตอนนี้ 0-5 แล้วนะ What's their minimum, their benchmark?
I'm looking at this round purely because Texture is a Bladestorm. Okay. He is one of the OGs when it comes to the และออฟไปอยู่ในมือค้างๆเรียบร้อยแล้วตอนแรกอยู่ในมือเทคเจอร์คือทั้งคู่เป็นคนที่เล่นออฟน่ากลัวนะเทคเจอร์ก็เล่นออฟก็น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ประเด็นคือมันไม่อยู่กับเทคเจอร์เลยมันไปอยู่กับค้างๆกัน Well, he's had a tough time when it came to the operator up on B. And one of the other things is the consistent knife coming out of Smoggy early on sort of deters that early aggression. You're never really going to have a chance to actually use it now. โดนด้วยโดนเทคเจอร์ด้วยเรียบร้อยย้ายเลยครับ EDG คือวินนี้ตัวแบกมันต้องเป็นมีดไงแล้วเขาปามีดไปเมื่อกี้โดนเทคเจอร์รู้เลยเจ็ตอยู่ B โยก How soon they're going to actually commit to this? It looks like soon enough. Texture has rotated in, and in fact, Karen's on the way to help out. It's going to be a stacked site, and Munchkin at least grabs one. Good to see, and Texture now cancelled out completely. แล้วโดนตีต่อใช้ไม่ได้ครับมีดวินนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ได้ไง Now that Bladestorm, at least a couple of knives should be online. Smoggy just waiting patiently. Little bro is going to give his position, and eventually, finally, that knife comes. ไม่มีลังเลครับไม่มีคอร์สไฟไม่มีลังเลรู้ตำแหน่งปุ๊บไปเลยกระโดดปาพักเทคเจอร์เหมือนอารมณ์แบบเหมือนเรียกความมั่นใจให้ตัวเองเดินเห็นปะเฮ้ยเอาจริงนะถ้าว่าเราควรมีการเก็บสเตตขึ้นว่าในแมปนี้ในวันนี้ที่เล่นอ่ะ Gen.G ชนะ Eco กี่ราวไม่มีทีมไหนไม่โดนนะที่เล่นมากับ Gen.G อ่ะไอทิปตี้วินเนี่ยมันอะไรกันวะเนี่ยก็ทำมาตั้งแต่คิกออฟแปซิฟิกอะจนตอนนี้มาสเตอร์ก็ยังทำอยู่ไอทิปตี้ลาวเนี่ยมันเป็นพลังอะไรของเขาวะทำไมเขาถึงเก่งตอนทิปตี้จังวะปืนสู้ไม่ได้เก่งขึ้นมาเลย This would have been a great bait, firing the op, running back, telling them like, "Oh, I'm scared," and then easily mowed down by Lakia. Look at the aggressive position as well. Like Munchkin has pushed up. Nice shot from Meteor as always. Won that battle versus Chichu for the first time. Now this becomes a little bit more audacious because you already have the man advantage. You don't really need to be in such an aggressive position anymore. But there isn't a safe way out. This needs to be at least a 1-for-1 trade, and I think he's going to get maybe even more than that. The only thing is the timing. There's that. ว่าแล้วว่าต้องกลืนเยอะถ้าคิดไปแล้วมันคิดต้องไม่ยิงแล้วไปดูว่ามีอีกตัวไหมที่ซ้ายมือคือคนที่กลืนเยอะๆอ่ะมันจะได้แบบนี้แหละไม่ยิงครับเพราะข้างหลังให้แต่เพื่อนที่ตามมาเขาเช็คกันดิคือดีแล้วนะเมื่อกี้คือดีแล้วนะจริงคือมันชินเมื่อกี้อ่านเกมแบบเกมเซนเมื่อกี้คือดีมากเลยนะคือตัวแรกหันหลังใช่ป่ะอย่าเพิ่งยิงไปดูก่อนมีตัวป่ะเผื่อได้ยิง2ตัวไงแต่เขาเช็คคนที่เดินตามมาเช็คเฉยอะไรวะ Well, actually, they're going to scatter in every direction, ensuring no matter what, he can't get all 3 kills. If it was anyone else, I think maybe there'd be a bit of confidence. You going, do we want to face into Con? Nah. Not really. They are going to hit the steps though. That's why. That's the exact reason why. So clean with it. But I'm liking the adaptations we're already seeing from Gen.G. That was the exact thing. ไม่ได้รวยเท่าไหร่แล้วนะ Are they going to now adapt to stack up that ace? Because as said, with all the utility that's there for EDG, มุมอร่อย someone เนี่ย to help them get เช็คเฉย that B site. สมอกกี้ It becomes a lot easier to fall back into What the the same heck? rates of going in towards that A site. สมอกกี้เช็ค nobody เดินผ่านไปแล้วสมอกกี้บอกเฮ้ยเพื่อนไม่เช็คหน่อยเหรอมาเดี๋ยวเช็คให้นะ And then they've gambled in the early round. Okay, let's see if they push B. If they don't, we'll quickly rotate. And it's worked for them so far. ครั้งๆเล่นปืนกลคมขึ้นเพราะว่าจับสไนน้อยลงเฮ้ยมันมีผลเยอะมากมันมีผลเยอะมากจับสไนน้อยลงปืนกลก็จะแม่นขึ้นสไนก็เริ่มยิงพลาดเยอะขึ้นไม่สังเกตหรอล่าสุดที่แข่งที่แบบเราบอกว่าปกติครั้งๆไม่พลาดนะ
ถ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะแต่มันเป็นมาตั้งนานแล้วแหละเรื่องนี้คือการที่แบบเราขายวิญญาณให้ออฟอะเราจะจับปืนกลได้ไม่สุดถ้าเราขายวิญญาณให้ปืนกลเราก็จับออฟไม่สุดเหมือนกันก็เลือกเอาเกมวาโลไม่ได้มีเงินซื้อออฟทุกวินคือมันไม่ต้องแม่นเวอร์ก็ได้โดนด้วยโนบอดี้เมนโซว่าว่ะโซว่าเมนthe hold on mid to make sure they can't rotate back. Well, that hold's just now given up, but they're aware it could still be online. Instead, they're going to commit towards the B side rather than going to A, and it's worked out fantastically. Just Munchkin left. He's got some support on the way. Meteor just making it through the halls, but look who's right behind them. Nobody snuck his way in. มุมนี้ไหลมาแบบไม่มีใครมองครับเรียบร้อยเหลือเทคเกอร์คนเดียว The final nails in the coffin for เอา that เรื่อง round. นะ 6-2. เลือกบุกก่อนแล้วบุกได้โหดขนาดนี้ก็ได้อยู่นะไลฟ์2แพลตฟอร์มยังไม่คิดจะทำจนกว่าจะซื้อคอมใหม่แล้วถ้าจะซื้อคอมใหม่ก็คือมันต้องไม่ใช่แค่ซื้อมาเพื่อสตรีมWatchpartyมีแผนจะทำแน่นอนแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ปรับเซนให้ช้าลงปืนกลแม่นขึ้นก็เข้าสูตรเลยคลิปที่ฉันสอนยิงที่ดูไม่ได้แล้วตอนนี้เข้าสูตรเลยอธิบายไว้หมดแล้วทำไมเหตุผลนู่นนี่นั่นBut the real danger here is when it comes to ultimates. Retake with a Viper's Pit. Even the pistols can be deadly inside of that, and a Thrash online as well. There's definitely potential for Gen.G to play retakes with some success. Although again, it would be risky. Really, if we see them commit anything big, I imagine it's going to be on the back of a couple kills first. They need to find those texture, a good candidate for it. อันนี้มันไม่ใช่คือขนาดเขารู้นะว่าฝั่งตรงข้ามมีโค้ชเขาจ่ายล็อกดาวน์นะเฮ้ยได้ด้วยทำลายล็อกดาวน์ to actually be able to use them, and a lot of that is because they've stacked the right sites most times, and at least the lockdown and other stuff is very good for retaking. Again, they do a little bit of damage, but ultimately, Mitch, not really much to write home about. No, and I think certainly not with the amount of credits that are in play for most of the EDG players. Even the reinvestments will keep them with a 2-round buffer. So for Gen.G, coming towards the latter stage of this half with just a couple rounds. มีใครรู้สึกว่าภาพไม่ชัดปะYeah, it's not ideal. They have those two, round 6 and 7 under their belt. Things were looking good, but we do need to see them build the rest of those foundations fairly soon. ลดบิตเรทลงอ่ะ And well, Tom, you've just pointed at my screen, and I almost just don't want to bring it up. But yeah, I said Lackey has had a tough time. He's still having a tough time. คือฉันมีปัญหากับการปรับเซตติ้งทวิชมากเลย Almost literally no impact, which is a pretty scary prospect. I've loved the way that they've ทวิชมันต้องชัดกว่าโดยปกติทวิชชัดกว่า YouTube นะสตรีมอ่ะ So far it's just not really been there. แต่ตอนเนี้ยมีการปรับเซตติ้งอะไรบางอย่างไปแล้วมันทำให้ยิงบิตเรท 12,000 ไม่ได้ตอนเนี้ยฉันยิงบิตเรทที่ 6,000 บิตเรทถือว่าน้อย Ludicrous to say that Gen.G have a decent idea of where they're going. Already 3 players sat within the A site. ทำไมล่ะ ทำอะไรผิดวะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองแก้อีกรอบแล้วกัน but this time it looks like it might go amiss. จะทำให้มันดีขึ้นโดนกับดักแล้วได้ยิงโดนแถบยังได้ยิงฟรีอีกเหรอ Meteor's at least able to keep this control as the lockdown now is a big threat for EDG. ไม่หันเลยเหรอ The site control spams on the way as they retreat. ยิงไม่ตายว่ะช็อตนี้ But a Viper's Pit to stop them from getting back into the site, to stop them from keeping their Viper's Pit online. EDG completely shut out of the A site. Now they've got to go looking elsewhere, but in fact, they've already gone looking elsewhere. They've pushed up mid, made it through the tube. They'll be spotted immediately by the turret, but with 5 HP here, a big threat for Texture. He's got an op that can one-hit them. If they've got anything, they can one-hit him. ไม่ทันแล้วนะอย่างนี้ต้องตีแล้วนะ 20 ปีแล้ว Still going in this direction. Howdong needs to find something here. อ้าวสวยดิ EDG สวยดิช็อตนี้เกือบสวยครับได้แค่เกือบเวลาบีบทำอะไรไม่ได้หรอกออกมารอข้างนอกว่ะคารอน
หาใหญ่เลยหาใหญ่เลยอยู่ไหนวะ He was the last point of defense and just a really good read from him as well that if he sits inside that pit ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคังเปิดมีดทำไม if they go through the pit ไม่รู้เหมือนกัน probably he gets them both but there's a เขาอาจจะไม่ชอบใช้มีดหรือเปล่า and it's dangerous หรือคังไม่ชอบใช้มีด he just waits for them lets them try to jump เฮ้ย straight แต่ว่าฉันก็รู้สึกว่าคังก็ไม่ได้ช่ำมีดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ววะGen.Gเขาเลยใช้เล่นเหรอหรือนั่นคือเหตุผลที่เขาใช้เล่น They committed a couple ultis to the previous but they also managed to deny Howdong's Viper's pit. This is an incredibly aggressive push coming out of Munchkin. No flash on the corner. Looks like he just wants to hold it but soon you have to imagine he goes for that peak. He's out in no man's land backed up by Karan but now the real trouble comes into play. เฮ้ยชาร์จมาจังหวะนี้เกือบได้ไม่ได้ช่ำมีดเหรอซัมติงไงแอสเปสไงช่ำไหมล่ะดีมอนวันไงแต่ละชื่อบอกเลยช่ำมีดคือถือมีดแล้วกลัวจริงของจริงคือบินไหนควักมีดไม่อยากเล่นด้วยอะเวลาดูแข่งนั้นยังรู้สึกแบบไม่อยากเล่นด้วยอะ For now at least looking like a similar setup to what we've seen before now Karmine has to be careful. He got isolated last time. In fact, he's playing anti-flash, ready for it, and will even pick up that first kill. เหลือ45ได้อีกตัวกำไรแล้วแต่ว่าไม่ได้ครับเจอครั้งเด่นหัวไปเริ่มมาดี4วินจริงๆถ้าได้วินนี้นะโอเคน่าจะได้แล้วคือถ้าได้วินนี้นะเป็น4วินเริ่มดูดีครับ But what can really be done by just a lone gun of Smoggy? 15 seconds or so to get that spike on the ground and it looks like it will make it to the แบบนี้โอเค not planted 7-4 Gen.G ช่ำมีดแล้วจะเล่นอะไรเก่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเพราะว่าการที่เราช่ำมีดอะวิธีการใช้มีดอะมันแตกต่างจากอาวุธทุกชนิดในเกม VALORANT คือคนที่ช่ำมีดอะมันจะมีอยู่สเต็ปหนึ่งที่แบบพวกแบบเจ็ตระดับโลกชอบทำกันคือกดสเปซบาร์กระโดดแล้วค้างกลางอากาศแล้วปาแล้วก็กลับมันไม่มีปืนไหนทำได้ในเกมมีแค่มีดเจ็ตที่ทำได้แล้วคนที่ทำอย่างนั้นได้อะคือท็อปคือช่ำมีดคนทำบ่อยคนพวกแบบซัมติงดิมอนวันอย่างเงี้ยชอบทำไอ้ที่พีคกระโดดสเปซบาร์ค้างอะแบบลอยจากพื้นนิดเดียวแล้วก็ปาแล้วกลับปาเล่มเดียวมันไม่มีปืนไหนในเกมทำได้กระโดดยิงอ่ะHere comes the null command, and assumably the rest of the EDG squad will be following up with it. A full play towards the A แบบนี้แห่ A แบบนี้ point of contact. It's nobody ไม่ดีเทคด้วยว่ะเลือกที่จะไฟครับในสาย But EDG ตัด find a roadblock. Lakia just the one before he falls. As the defensive side is now locked out. 2 versus 3. Meteor, okay, he's caught nobody up top. The spike still not planted, but Smoggy finds both kills to close this one out. 8-4 at the halftime. A significant lead for EDG. คือเขาจ่ายอ่ะคือ EDG จ่ายมาเมื่อกี้จ่ายอันติ KO มาโดนใบทั้งไซส์เลือกที่จะเอาปืนกระแทกคืนแต่ว่า EDG เซตอัพมามันเสียเปรียบเกินไปเสียเปรียบไปหน่อยแล้วคือ EDG ก็ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นด้วยคู่นี้เหรอคู่นี้ฉันว่า Gen.G น่าจะได้ definitely well on the side of Gen.G. They've gotten warmed up but I want to hear what Chichu had to say earlier on in an interview หรือเปล่าวะเสียงภาคดังไปหรอลดให้นิดนึงครับHello， 大家好，我是 EDG 的球球，我在队里担任的是自由人的位置。我觉得赢下 playstyles 的感受是消除了这么久的争议吧，就是我们其实一直是有打赢他们的方法的，但是我们一直因为我们的心态没有放开，导致我们的操作很变形吧。因为我们在赛前的时候有看他们的比赛录像，他们是已经有拿出过这套阵容的，而且我们在赛前我们有。ถ้าว่าตอนนี้ทีมแข่งบาโลอ่ะมันเยอะขึ้น我觉得今天浩东是今天潜伏的最好的吧，他今天在图2的时候。มันแบบ对我们的帮助很大มันเหมือนแบบมีทีมให้เราต้องตามเยอะมากๆเลย掰平比分很重要对然后图8ทีมที่เข้ามาสเตอร์ฉันว่าเพียงพอแล้วที่จะคือในแบบในการตามทีมอะฉันว่าการตาม16ทีมของการแข่งขันนั้นมันก็เยอะมากแล้วอะแต่ตอนนี้มันมีโซนหนึ่งมี10ทีมนะลีกแต่ละโซนอะ
มี4โซน40ทีมไม่รวมทีมไทยเยอะไปเปล่าวะ我觉得我们的信心就在来自于我们的มันเยอะมากเลยอะ两位教练组吧，他们两位对我们的赛前的就是如何针对对面做出了很多他们各自的想法吧，然后去帮助ทุกโซนใช่ไหมคือมันเยอะแบบมันเยอะจนแบบ去练习。然后去适应可能会遇到的情况，种种的变化吧，这就是我们现在临场。ดูแค่มาสเตอร์แชมเปี้ยนไหม想对这些黑子来说8ทีมที่เก่งที่สุดในช่วงในขณะนั้นจะอยู่ในรายการมาสเตอร์กับแชมเปี้ยนมันคือ8ทีมที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วเนี่ยรายการนี้ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย VALORANT Master Madrid นี่คือ8ทีมที่เก่งที่สุดในปัจจุบันไม่มีฟานาติกไม่มีนาวีไม่มี DIX เศร้าวะเพราะมันเอาเข้ามาไม่ได้มันมีแค่8ทีมจะเอาเข้ามามากกว่านั้นก็ไม่ได้เสียดายอ้าวพี่บูบอกฟานาติกอ่อนเนาะเฮ้ยพี่อย่าพูดอย่างนั้นดิcombo that you can throw out with KO is fantastic. So hopefully they're going to be able to get off the mark here. Otherwise, they're going to head into split, which has been an amazing map for EDG. Yeah, it's been tough so far. Like you said, that get-go on Lackey, it's hard not to be drawn to it. He's dead. Well, เกินไป2เชลิฟ for the poor guy. He's got the one kill. ออกมาตัดกลางได้ฟรีมีเดียคุ้มละคุ้มละคุ้มละเกินคุ้มละอย่างเงี้ยบีเคลียร์ครับใช่แล้วเขาโต้ตอบไม่ได้พี่บูทำได้แค่พิมพ์ซึ่งพิมพ์มานานไงแต่พูดมันเร็ว There you go. Smoggy down. Nobody left. 1v3. Meteor low, but คุยกับพี่ everyone else is healthy. อย่าเลย Time is on Gen.G's side. เดี๋ยวไม่มีช่องให้พูดถ้าเคยไปแล้วทีนึงแย่งกันพูดคือถ้าพูดเยอะไงคือถ้าเป็นสไตล์พูดเยอะการทำวอชพาร์ตี้กับคนอื่นเนี่ยไม่น่าจะใช่ทางที่ถูกคือถ้าเป็นคนพูดน้อยอยู่ด้วยกันมันก็โอเคอยู่ก็สลับกันพูดบ้างอะไรบ้างคือถ้าไปอยู่นะอารมณ์เหมือนบัสอะซูเปอร์บัสอะไม่มีทางอะจะไปทำวอชพาร์ตี้กับใครไม่มีทางทำไม่ได้เพราะมันจะแย่งกันพูดคือตีกันเองเยอะเกินพูดเยอะเกิน Well, if they convert this round within touching distance, and as said, that's all they really need. Like a lot of the games that we've seen from them, they've managed 8 rounds over on this attacking side, so they can easily this over the line. And wow, what a start to have! ตายกลางอากาศเหรอ Karmine down, one of the danger players. Because you have to bear in mind, EDG have been unbelievable with their pistols. Even when they have nothing, they've managed to do a lot. Oh yeah, they were a very scary team when it came to those ecos, and what we're seeing right here for EDG, 4 players stacked up and ready to go, flash out. ดุดันไว้ดันบุกไว้สับมาเท่านั้นแหละเริ่มแสดงความดุดันได้วินปืนพกคือจริงๆวินที่แท้จริงมันจะเริ่มแบบวินที่3วินนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ก็แค่แบบเลี้ยงไปให้มันแบบเป็นไปตามเกมโอ้ได้ยังเอาไปอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้นะทิกโจยเอาไปอีกตัวหนึ่งนะเจนจีเกาหลีครับถ้าแข่งวาโลสไตล์จะเหมาะกับทีมไหนเหรอฟันนาติกมีทีมอะไรอีกนะที่คล้ายฟันนาติกที่เคยพูดไปก็มิดไงถ้าทีมไทยก็มิดมีอะไรอีกอะทารอนก็ได้อยู่นะ watching this squad play. I think EDG DRX 3 players here initially. ใช่ประมาณนั้นครับประมาณ DRX early control is taken by the side of Gen.G บายอย่างเดียวเลยพี่ก็บายทุกคันน่ะเปลี่ยนรถทุกปีคือถ้าไม่ใช่เศรษฐีทำไม่ได้อะเอาจริงๆเลยนะออกรถปีละคันยังไม่ทันเปลี่ยนไส้กรองเลยเปลี่ยนรถแล้วไม่ขี้เกียจไงเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนของเหลวไม่ต้องเปลี่ยนรถแม่งเลยมันเหลือครับคือฉันทำไม่ได้ไงไม่ไหวอ่ะคือต้องบำรุงรักษาดูแลมันต่อไปต้องใช้หลายปีครับมันไม่ไหวจริงซับไม่ถึงซับไม่ถึงจริง
There was a snake bite down. I don't know if that's actually going to deny it. No, it isn't. ได้วางแต่เซตอัพรีเทค5 ต่อ 4แบบนี้เสียเซนติเนลกันหลังปึ๊บจิกโฉเดินหลังแบบนี้บอกเลยว่าภาพนี้โอ้ยเรายิงไม่ตายตัวนึงแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตัวจบอย่างชอบคำนี้เลยพี่กี่ปีเปลี่ยนตัวจบเนี่ย2 ปีไหมอ้าวให้2 ปีอะเต็มที่อีก2 ปีพี่วูบายบายคันนี้ BM ใช่ไหมคันนี้อีก2 ปีบายบายเนี่ยตัวจบเนี่ยคันนี้เปลี่ยนเจอกันคันต่อไปเพราะเดี๋ยวเทคโนโลยีมันก็มาเรื่อยๆใช่ไหมพอเทคโนโลยีมามันก็มีสิ่งใหม่ๆมีเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็เกิดกิเลสใหม่ๆแล้วก็มาอีกถูกไหมใช่ไหมพี่ปกติมันเรื่องธรรมชาติปะคืออะไรก็ได้อะที่มันแบบเป็นเทคโนโลยีใหม่อะเปิดรูปพี่มูสมัยพี่เสิร์ชเลยเสิร์ชก็เจอSo you'd think it's going to be immediately checked, and I think it may have been. I don't know if Munchkin caught the angle, but Karmine definitely saw him, and here comes that double flash. เพื่อนยิงให้แต่ไม่มั่นใจเดินถอยดีกว่าแล้วกลับมาตัดไป2 หัว To survive in these sort of positions, just continues his aggression. Karon the only one left. พยายามจะชุบปะพยายามจะชุบเหรอฮะนี่แกพยายามจะชุบอย่างนั้นเหรอI think it's fair to say he expected that. Very nice crosshair placement from him. I assume that was just a reactive shot because that would be a little bit ridiculous. Double digits for EDG on the back of that round. And you know, just looking at this, it's so smart. Karmine falls back, allows the contact to be taken by nobody, and then goes back for another heavy shot. You can see he was thinking about it. He tried to equalize things into a 2v2, at least use the res as a bait to force a fight. ฉันประเมิน Gen.G สูงเกินไปอ่ะ 10 rounds for EDG economy absolutely ว่า Gen.G สู้ได้นะคือใช่แหละ EDG เก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนรายการนี้ EDG ดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลยแล้วก็เข้ารอบแน่ๆแต่ว่า Gen.G สู้ได้อ่ะคิดว่าสู้ได้แน่นอนว่าเรื่องความแม่นอะใน Gen.G มีไม่กี่คนที่สู้ EDG ได้ถ้าเรื่องความแม่นนะแต่เรื่ององค์ประกอบทีมภาพรวมทีมเวิร์กแผนอะไรก็ตามอ่ะสู้ได้แบบนี้ Gen.G เลือกดูที่บนซ้ายนะอยากรู้ว่าแมปไหนใครเลือกบนซ้ายมีบอกIt's not even a time thing. There's still 50 seconds left on the clock. It's just really locking them into a box. Fish in a barrel for Karmine on the first as Gen.G now look to take the site, but no matter โอ้ทะลุควันบินเลยลากเคียทำอะไรก็แย่ไปหมดทำอะไรก็แย่ไปหมด Karmine clean. The final one comes through, and we're not going to see any damage dealt. A flawless round. ทำอะไรก็ดูแย่ไปหมดAnd if you're on this attacking side, it feels like they're just running headfirst into a brick wall. This is an opportunity as they get the rifles out, but Tom, it could be their last real opportunity. Some ultis online, some rifles in hand. EDG 2 rounds away from taking it. I'll be honest with you, the way this match is going so far, this could be a statement from EDG. Because they played versus Paperex, a team they've never been able to beat. They beat them in a long 4-hour series. They come in here. This is a map 5-0 for the side. ได้วินปืนพกแล้วก็ไม่ได้อีกเลยแย่อยู่นะ If they just demolish Gen.G here, I think we have to start switching our expectations. โดนเหรอ For the side of Gen.G, well, we heard from Munchkin earlier. This was going to be the time. ว่าได้ตัวหนึ่งแต่โดนนั่นน่ะแล้วคนที่โดนคือลาเคีย Not looking likely right now. รับทุกอย่างมันเดือดทุกสกิลโดน Hunter Fury ไปทีหนึ่งอ่ะThis drone's going to get so much information as well. ไปแล้วครับช็อตนี้คังยังคงยื้อต่อไปยังคงรอดและความกระตุกนี้สามารถทำให้คารอนเอาชนะคังไปได้ครับจอกระตุกไปที Oh no. Chichu's managed to get that kill. I think he was up top. Counter flash, but it shouldn't matter too much. The HP is so much in favor of their opponents.
I don't know how EDG are going to find a gap in here. เฮ้ย Tex just kind of got lost a little bit. No cover either. Somehow we're back in a 3v3. Yeah, the EDG have managed to create their own opportunities. The real problem, though, is the time on the clock and the amount of Gen.G players tucked away. EDG make the call. They go aggressive to try and root these players out of post prime หัน position. ข้างหนึ่งโดนอีกข้างหนึ่งยิงแล้วเป็นคอร์สไฟ3ที่ครับโอเคยังถือว่าก็ห่างนะจริงๆใช่มันมีโอกาสแหละแต่4 ราวเนี่ยเยอะอยู่นะ I believe at this point that there hasn't been too many convincing rounds, even when Gen.G have been winning it. We have multiple flawless rounds already from EDG in this half. Like, look, they're buying in with an operator and can still comfortably buy this round and the next. So this is already where the game changes. They also had to use the Thrash to actually be able to take the space. They're not going to have that one in this round, but they are one away from a lockdown. ค่อยๆไหลมาทีละวินแล้วกัน71เนี่ยยังรู้สึกมีแรงกดดันอยู่แต่ถ้า81ดูดีแน่นอนมันจะสร้างกำลังใจให้กับคนในทีมด้วย Could be thrown in here. Carrots actually rotated in very early, and they've got such an aggressive mid position. แต่ก็ยังไม่จนนะถ้า EDG แพ้ก็ยังไม่จนนะก็ยังซื้อได้อีกแต่ค้างๆจะควักมีดอีกปะเดี๋ยวรอดูเลยยิงนัดหนึ่งปุ๊บควักเลยครับเบสตอมปัง watch this เดี๋ยวดูตามสูตรเน้นใช้เยอะเน้นสแปมอันติแล้วเทคเจอร์เปิดตัวเปิดตายก่อนครับแบบนี้แย่แล้วเสียตัวเปิดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรมีตัวปิดถือว่า entry size สำเร็จเดี๋ยวดูนะค้างๆยิงปุ๊บปัง watch this รอดูเลยไม่งั้นก็แดดอ่ะแม่งก็ยิงแล้วแดดเขาควักมาแล้วดิว่าควักมาแล้วว่าแล้วยังไงก็ควักเน้นสแปมยิงอ่ะสแปมมันติไม่พักเลยอ่ะเฮ้ยมันชินเมื่อกี้พลาดจัดคือไทมิ่งเมื่อกี้สม็อกกี้คือเสียมากๆเพราะกระโดดลงมาปืนสม็อกกี้ยังไม่พร้อมยิงแต่ปืนมาชินอ่ะพร้อมแล้วแค่เน้นๆเมื่อกี้นะถ้าเน้นๆนะโดนยังไงก็โดนเพราะว่าเสียไทมิ่งมากโดดลงมาเมื่อกี้ใจร้อนไปหน่อยข้างๆสแปมมันตีจัดๆไม่เน้นโชว์แม่เห็นปะนี่ครึ่งหนึ่งแล้วจบไปไม่ครึ่งอ่ะจะจบแมปแรกแล้วอ่ะข้างๆยังไม่มีโชว์ช็อตมีดเลยแบบช็อตมีดคมๆแบบเจ็ตระดับท็อปโลกไม่มีเลยควักเล่นอย่างเดียวควักถ้ามีเมื่อไหร่ยิงปุ๊บควักเขาซ่อนอาวุธลับหรือเปล่าแบบนี้ซ่อนไว้ไม่ให้ใครรู้แม้แต่ตัวเองแม้แต่ทีมตัวเองใช้ทิ้งอ่ะเรียกว่าใช้ทิ้งแล้วกันใช้ไปแบบทิ้งอ่ะมันอิมแพกนะถ้าเราเซตมาคือสกิลมีดเจ็ตอ่ะมันสามารถที่จะไปเข้าแผนอะไรบางอย่างได้อย่างเช่นบินข้ามกล่องข้างบนฟ้าที่ซัมติงชอบทำคือเนี่ยฉันถึงบอกไงเจ็ตท็อปโลกอ่ะที่ใช้มีดเซียนอ่ะมันจะได้เห็นอะไรที่แบบประโยชน์จากการใช้จริงๆอ่ะอันนี้ยังไม่เห็นเลยฉันยังไม่เห็นประโยชน์เลยว่าใช้ทำไมไม่ได้เรียกว่าอะไรไม่ได้หาประโยชน์จากการใช้เบสตอมไม่เอาใช้ไปงั้นใช่เหรอโดนเขาซัดด้วยเหรอจริงๆแล้วซับต้องไม่โดนนะโดนเหรอนี่ดูเทคเจอร์คือเทคเจอร์ฉันก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันก็มีบ้างอ่ะแต่ว่าไม่เวอร์ที่เวอร์ก็น่ะซัมติงดิมอนวันอ่ะโคตรเวอร์เลยเวอร์จริงแอสเปสก็เวอร์อันนี้เดี๋ยวดูก่อนขอดูหน่อยดิในกล้องจับด้วยจับไม่หยุดเลยโอ้ยังไม่ได้โชว์เลยอ่ะโชว์หน่อยดิอยากเห็นนะอยากเห็นสกิลการใช้มีดของเทคเจอร์ว่ะ The judge investment, I like it from Munchkin. He's going to play a close corner within this Viper's pit.
I feel like they almost need this one just to keep จับ their กล้องหน่อย opponent strong, and they โอ้ are โหแม่นอยู่แต่มองไม่เห็นว่ามันแม่นยังไงวะ just gonna pick off one, but so much util thrown in to clear him อัด out. ตัว Easier said than done though, as he takes out Chichu along with it. Nobody trying to clear this backline. เฮ้ย found another. หมดทีมนะ They may not get เหลือ to 2 use คน that, นะ but a talk is epic. หมดนะ It's left all on to Karon, but the time is ticking low. If he gets this kill, it's surely โอ้ done, and it ยื้อ will ชีวิต be. But he's gonna go down with it. That was meant to be an ข้าง economy ๆเซฟ builder ออ as ฟ they spam all their ultimates bar one, and they don't even get a single player out alive. Yeah, that's, I mean, just take a look at the credits. No one's able to get their full shields alongside the rifles. Maybe one player is, but เนี่ย that's about it. สังเกตดิ This is going to be a really tough จำภาพนี้ไว้เนี่ยมองภาพเมื่อกี้นะนึกไว้เก็บภาพนั้นไว้ในหัวนะแล้วลองหลับตาแล้วนึกถึงภาพดีมอนวันภาพซัมติงตอนมันใช้มีดอะคือมันแบบมันลึกมันรู้แล้วอะบรรลุการใช้มีดเจ็ตอะ This is the worst of It came down both to worlds. Rebel clutch. That's all you really need to know. So And now they've it got to was do clutched by the spike. I also, worth mentioning, I like EDG's approach to just not ก็ไม่ play จน heads ข up นาดนั้น into the Viper's pit to move around the back and try to contend for the backside all the way down that laneway. It's a good idea, and you can see it very nearly worked for them. I think if Gen.G had slightly less ultimates Where's pop, he going? around would have fallen away. This man's crazy. He hasn't even popped his dash yet. Yeah, he also doesn't know that someone's already crossed to the other side. So this เดิน really เปิดแบบ is a นี้แล้วเปิด very, มุมแบบนี้ very audacious โอ้ไม่ได้ไม่โดนอ้า I don't know if that was maybe slight misinformation. รอ but เป้าเขาแท้ๆเขาเดินเข้ามาให้ยิงแท้ๆยิงไม่โดน So no. A single bullet tapped and Chichu just ruins his opponent. They're not even going to get the spike down, and now this is a problem. Things become so much ส more งสัยวันนี้จบ difficult. ไว The ว่ะ spam through from nobody is so clean, and now Texture, the hero, the man that สงสัย has จบไว been ว่ะ highlighted throughout this เพราะว่า tournament so far. คือถ้าด่านนี้ Gen.G ไม่ได้ด่านหน้าก็ไม่ได้แล้ว Save them. The spike is down. Nobody has already spotted him on the angle. ถ้าได้ต้องได้ด่านนี้ No hope. EDG come through with แย่ละ a dominant victory. ไม่ได้ด่านนี้ด่านหน้าก็ไม่ได้แล้ว And they have their choice next. Yeah, this is where it เปอร์ gets เซ็นต์ scary, Tom. พีดิก Like ท่าน you เหลือ said, 30 you said 70% เลย off camera coming into today that after we saw the veto, it looks like we're probably going to go to that map 3, right? We're set up จ for บ both teams to take their pick. วันนี้จบไวว่ะ Now find 2020 themselves quite a bit ลาก่อน behind in this series with คือด่านเมื่อกี้เป็นด่านที่ฉันคิดว่า Gen.G สู้ได้พอได้ because we'll be breaking this one down after the break. มันจะไปติดยังไงอ่ะไม่ได้มีเครื่องให้ติดแล้วตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ยอ่ะแต่ว่าถ้ามองอีกแง่นะด่านสปิดอะด่านต่อไปด่านสปิดใช่ไหมคือด่านสปิดอะมันเป็นด่านที่สกิลกับลูกซองมีผลเยอะครับก็เป็นไปได้นะที่Gen.G อาจจะไหวปะ How about none? None, yeah, none feels right. ด่านหน้าเป็นด่านถนัดของ EDG ที่บอกว่า Gen.G ไม่น่าไหวเพราะมันคือด่านถนัดเขาเลือกด่านมั่นใจเขามาเข้าใจฟิลปะ คือถ้าด่านนี้ยังสู้ไม่ได้แล้วไปเจอด่านถนัดเขามันจะไปสู้ยังไงวะด่านมั่นใจอ่ะด่านมั่นใจของ EDG อ่ะแต่ต่อให้เป็นด่านของ EDG อ่ะแต่ด้วยความที่ด่านมันเล็กคือสปิดอ่ะมันเล็กแล้วมันเป็นมุมที่แบบลูกซองเลยใช้สกิลเคลียร์ระยะใกล้ๆก็ไม่อะ EDG ชนะอยู่ดีเพราะใช่ว่า EDG ก็ถนัดใกล้ๆเหมือนกัน EDG ก็ขึ้นชื่อระยะใกล้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันจะไม่เหมือนคู่ลาวเจอ Gen.G คือลาวเจอ Gen.G อ่ะฉันว่าด่านระยะใกล้กับไกลมีผลเยอะมากเพราะว่าทีมลาวอ่ะถนัดระยะไกลGen.G ถนัดระยะใกล้กลางกรณีแบบนั้นน่ะมีผลเยอะด่านนะแต่ว่าอย่างเงี้ยมันถนัดระยะใกล้กลางเหมือนกันอ่ะ EDG ก็ถนัดเหมือนกันใกล้กลางไม่มีผลก็น่าจะจบแล้วอ่ะ
นาเคียส่งของไหม นาเคียก็ส่งของมาดิจะให้ถ้าจะให้เจนจีภาพเหมือนคิกออฟมันเป็นไปได้ยากเพราะคิกออฟคือทีมระดับ S Master คือ S บวกถ้าเล่นได้เท่าเดิมเล่นได้เหมือนคิกออฟแปลว่าอะไรรู้ปะแปลว่าทีม Master อ่อนแล้วทั้งนั้นอันนี้คือตัวแทนของแต่ละมุมโลกมาเจอกันในรายการนี้จะหวังให้ภาพมันเหมือนกับรายการคิกออฟที่เล็กกว่านี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะรายการนี้คือท็อปของแต่ละโลกแต่ละโลกเลยล่ะแต่ละภูมิภาคโลกเดียวกันเนี่ยแหละก็ใหญ่สุดอะทัวร์นี้ถือว่าคือในวาโลอะเขาจะบอกว่าทัวร์ใหญ่สุดคือแชมเปี้ยนแต่ถ้านับจากการคัดเลือกควอลิฟายอะมาสเตอร์กับแชมเปี้ยนมันใหญ่เท่ากันนะมันคือทัวร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่ากันครับคัดตัวแทนจากแต่ละมุมโลกมาแชมป์ของแต่ละโซนมาเจอกันในรายการนี้ก็เท่ากันอะลีกยังเล็กกว่านี้เลยลีกยังเป็นรายการรองเลยเล็กกว่านี้อันนี้ใหญ่สุดแล้วมาสเตอร์แชมเปี้ยนใหญ่เท่ากันคือคู่นี้เป็นคู่ที่ไม่รู้จะเชียร์ใครแล้วก็ไม่รู้ว่าใครได้เปรียบทั้ง Gen.G และ EDG มีความใกล้เคียงกันตอนก่อนเริ่มนะแต่ทีเนี้ยพอเริ่มด่านแรกไปแล้วฉันคิดว่า Gen.G น่าจะได้แมตช์แรกพอ Gen.G ไม่ได้มันก็เลยแบบมันยากแล้วแชมป์มาสเตอร์ได้ไปแชมเปี้ยนเลยไหมนั่นน่ะดิขอเช็คแป๊บฉันจำได้ว่ามันเก็บคะแนนนะแชมป์มาสเตอร์อาจจะได้คะแนนมั้งใช่เก็บคะแนนแชมป์มาสเตอร์จะได้3คะแนนก็ไม่ได้การันตีว่าไปแชมเปี้ยนแต่น่าจะมีโอกาสเยอะปะใช่ไหมได้3คะแนนแต่ไม่ใช่การันตี这个问题想问到的是，在森寒东港这张图，你是怎么样找到他们的弱点，找到了自己的优势，并且拿到胜利的呢？其实就是因为他们前一天对战，他们跟 Loud 打了也打。ท่านสงสัยมากเลยวาโลดังในจีนมีใครรู้บ้างคนดูวาโลในจีนเยอะไหมสตรีมเมอร์วาโลในจีนอะไรเงี้ยทำไมมันรู้สึกเหมือนแบบรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีอะไรให้เราเห็นเท่าไหร่คือในญี่ปุ่นนะวาโลดังแล้วในจีนLike the day before they play with Loud, just as the same. คำว่าดังแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะ and they almost like we know all what will they play. ดูเงียบๆเนาะ And also in today they รู้สึกว่ามันดูเงียบ very obviously like pushing forward, and we just see that and we do our move. เฮ้ยใน YouTube ไม่ได้ดิเพราะว่าคนจีนเขาไม่ดู YouTube มันต้องไปโหลดแพลตฟอร์มของจีนครับดู YouTube ไม่ได้คนจีนใช้ YouTube ยังไม่ได้เลยโดนแบนต้อง VPN ต้องมุดใช้ YouTube ไม่ได้ใช้ Facebook ไม่ได้ใช้ไม่ได้ทุกอย่างต้องใช้ของจีนอย่างเดียว ก็เลยอยากรู้ไงว่าเยอะขนาดไหน Yeah, it really had to be because EDG it felt like this game was just trouncing จริงๆจีนเปิดประเทศแล้วนะประเทศเขาไม่ได้ปิดนะแต่ทำไมเขาทำตัวเหมือนปิดวะสรุปเขาเปิดเขาปิดวะเนี่ยตอนนี้คือประเทศที่ปิดคือเกาหลีเหนืออย่างเงี้ยปิดแต่ว่าจีนเนี่ยมันเปิดแล้วไม่ใช่หรอไม่ได้เปิดแล้วมันไม่ได้เปิดอยู่แล้วงงว่ะเปิดแบบคุมเข้มมันเหมือนไม่เปิดเนาะแต่จริงๆมันเปิดแล้วนะจริงๆมันคือเปิดแล้ว It is probably one of the first times that I see a Gecko getting one assist in such a long map. The fact that they were getting no Reddit out of it, we were seeing it
round by round, how the KO and the Gecko were not merging together because EDG was actually playing for the งานที่จีนเป็นเจ้าภาพน่าจะยากว่ะล่าสุดเพิ่งมีกฎโอ้ไม่แน่นะเกมที่ใช้เล่นในประเทศจีนชื่อเกม VALORANT ปะใช่ปะถ้าเกมที่เปิดในประเทศจีนชื่อ VALORANT มันแปลว่าไม่ใช่ด้วยโอเคนั่นไม่เข้าใจยากเรื่องนี้ไม่เข้าใจยากนะมันมีกฎหมายอันนึงที่จีนเขาประกาศจีนเคยประกาศกฎหมายอันนึงที่เป็นข่าวดังช่วงหนึ่งว่าอะไรนะถ้าบริษัทเกมไหนไม่มีจีนเป็นหุ้นส่วนจะไม่สามารถเปิดที่ประเทศจีนได้ช่วงดราม่ากล่องบิสซาร์ดจำได้เลยช่วงนั้นช่วงเกมโอเวอร์วอตมีกฎหมายนี้โผล่มาเลยเกมไหนก็ตามที่บริษัทผู้ผลิตไม่ได้มีคนจีนอยู่ในนั้นเกมนั้นจะไม่สามารถเปิดให้บริการที่จีนได้ไลออดมีใช่ไหมโอเค Totally. I mean, this is not the Gen.G that we saw from Pacific, right? They were so unsure of themselves. They were so timid, and it's because, like, you know, it's because of that EDG was able to sense that they could be bullied, and they took that opportunity. The score line that we mentioned earlier, like 13-8, that did not reflect how, you know, one-sided a lot of rounds looked. ใช่แล้วเทน Not only that, Gen.G made the same mistake yet. ยังติดภาพไหมติดภาพไลออดอยู่ They chose to go to it didn't go their way. They chose Icebox, didn't go their way. But now looking into the agent select, what can we expect here, Mimi, on the side of Gen.G on the attack? Yeah, so Gen.G here, they're playing the default comp. ก็เท่ากับว่าตอนนี้นะถ้าจะเรียนทักภาษาเลยนะคือตอนสมัยประมาณ10 ปีที่แล้วใครที่อยู่ในวงการอีสปอร์ตหรือว่าอยากจะทำงานในวงการอีสปอร์ตเขาจะแนะนำว่าให้เรียนภาษาเกาหลีสิเพราะว่าที่ประเทศเกาหลีอีสปอร์ตเติบโตที่สุดในโลกแต่ปัจจุบันนะอยากอยู่วงการอีสปอร์ตใช่ไหมไปเรียนภาษาจีนจริงๆตลาดเกมจีนใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้มูลค่าสูงที่สุดในโลกตอนนี้แต่หลายๆเกมมันแบบหลายๆเกมหลายๆการแข่งอะไรเงี้ยมันไม่ถึงสายตาเราเพราะว่าเขาปิดเราต้องมุดเข้าไปดูในแพลตฟอร์มของเขาBefore the break, has anything crossed your mind since that makes you confident that Gen.G are going to take this one to a map 3? ประเทศอะไรคนในไม่อยากออกบ้างครับไม่ใช่แค่เกาหลีใต้หรอกเรื่องปกติคนเราเอาจริงนะมนุษย์นะไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่หรอกคนชาติไหนเขาก็อยากออกจากประเทศตัวเองทั้งนั้นแทบทุกชาติที่ไปถามมาถ้าไม่ใช่สไตล์แบบรักชาตินะส่วนมากไม่เคยพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่อยากออกนะออกหมดทุกประเทศมีเพื่อนคนอเมริกาก็จะออกคนสเปนก็จะออกไม่ออกหมดออกไปไหนคมจัดคลิกขวาเฮ้ยผิดดีก่อนก็อย่างที่บอกฉันว่าจบแล้วเพราะ EDG ชนะ 2-0เพราะว่าแมปเมื่อกี้เป็นแมปโอกาสชนะของ Gen.G เขาทำไม่ได้ก็น่าจะจบแล้วแหละอยู่มีเงินอยู่ประเทศไหนก็สบายเราแค่ไม่รู้ว่าต้องใช้เงินยังไงในประเทศอื่นไงคือพอเราเป็นคนไทยเราจะรู้ว่าเราจะใช้เงินยังไงในประเทศไทยถ้าเรารวยเราเอาเงินไปทำอะไรได้บ้างเรารู้ไงเพราะเราเป็นคนไทยคนอเมริกาไม่กระพูดเนี้ยเพื่อนฉันที่อเมริกาก็พูดอย่างเงี้ยถ้ามีเงินนะจะเลือกอยู่อเมริกามันพูดเหมือนกันเลยเพราะมันรู้ไงว่าถ้ามีเงินมันจะเอาไปทำอะไรที่อเมริกาแต่เราที่โตที่ไทยเราไม่รู้หรอกว่าถ้าเราไปรวยที่สมมตินะเราไปรวยที่เวียดนามเราไม่รู้หรอกว่าถ้าเรารวยที่เวียดนามแล้วเราจะมีความสุขยังไงแล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรแล้วเงินจะมีอำนาจยังไงเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้โตที่นั่นไงแต่เราโตที่ไทยเรารู้แค่นั้นเองมันต่างกันแค่นี้ก็ลองไปรู้ดิของประเทศอื่นแล้วก็ไปไหนก็ได้จริง
ได้หมดไปประเทศที่เขาแบบขาดแคลนน้ำอาหารก็ไปได้ครับถ้าเรารวยอ้าวแดดเข้ามาแบบนี้อร่อยอร่อย An opportunity for them to get a little bit done there, but no shots connected with just the one falling of คาร์ลองกระโดดเปิดเสียงด้วย build the economy seems to be เปิดเสียงด้วย around the corner. There has been a retrieval. Caron ไม่สู้ครับไม่จำเป็นต้องสู้ with the bulldog. His HP is being chipped away at down to 70 now. Good flash. The flank of nobody has completely off guard. Cleaned up on this B site. EDG find their second. Here's the real challenge, though, as Gen.G pull out their rifles. Yeah, they've gone quite heavy into the Bulldogs, though. Clearly feeling confident that they can get it done with these weapons, so it's not going to be the worst purchase in the world. Still, กันเท่าไหร่ดีครับ opportunities for them to try and find something in. Nobody going to go onto the ทำเป็นเล่นนะเนี่ย I'm happy to see it. เฮ้ยทุกคน As said, he's very good. EDG เลือกด่านนะ And this is where we get to see Gen.G เลือกบุกว่ะเฮ้ย Let's be real. แสดงว่าเขามั่นใจมากว่าเขาจะบุกอย่างน้อย 7-8 วินหรือเปล่าอย่างเงี้ยแกจะบุก7 วิน 8 วินเหรอถ้าไม่บุก7 วิน 8 วินนี่จบไวเลยนะบอกเลยนะไวจัดเลยนะตี 2แม้วันนี้เมื่อวานตี 4 ครึ่งวันนี้ตี 2ไอ้บอกมือครับทำดีมากพวกแกจบไวเลยนะถ้าไม่ตี7 วิน 8 วินอ่ะให้7อ่ะอย่างน้อยอ่ะ The day before, now it's his turn, I suppose. Hopefully not 2 maps in a row, though, as we know what Lakia is capable of. Gen.G up close. ไทยทำอะไรก็ง่ายเพราะเรารู้ว่าทำอะไรทำยังไงที่อื่นก็ง่ายถ้าเรารู้ว่าทำยังไงเราไม่รู้ไง Advantage for EDG, which is so valuable in a round like this. Yeah, they already managed to win the bonus in the last map. Bear that in mind. That was the 5-0 start that they had. Howdong just trying to play with his opponents and a little bit of space. ฉันคาดหวัง Gen.G ไว้อยู่นะเอาจริงฉันคาดหวังไว้พอสมควรเลยนะ Push them back. 40 seconds left, and as of right now, Gen.G have no control. They're only just making their way into mid. Like this is such a ไม่ Gen.G จะบอกว่ามาด้วยโชคไม่เขาก็พิสูจน์ตัวเองในระดับหนึ่งนะคือเรื่องแผนเรื่องทีมเวิร์กการจ่ายสกิลการยิงไม่แย่นะโอเคไม่ได้รู้สึกว่าแบบฟุกเข้ามาแต่ EDG เก่งขึ้นอันนี้ของจริงโอ้เสียดายมากวางไม่ได้ Just 6 seconds left with nobody all alone. He's not able to deny. Plant going down, but he knows where both players are at least roughly. อุ้ยรอดผ่านจุดนั้นไปแล้วผ่านไปแล้วรู้ไหมว่าผ่านไปแล้ว I like the idea to group together and Caron before the heal even comes through. Timing nobody เมื่อกี้เกือบสวยนะเอาจริง Good damage from EDG and great potential. นิดเดียวอ่ะคือผ่านไปแล้วแล้วเขาเพิ่งแลบออกมา Yeah, I think that's the scariest prospect is Karmine's nade could have finished it if he lands the shot he could have finished it but ฉันว่า EDG เก่งขึ้น เก่งขึ้นชัดเลยว่ะ They're not out of the woods yet though because as mentioned that was a bonus that was Bulldogs คือ Gen.G เก่งอันเนี้ยมันชัดอยู่แล้วตั้งแต่ kick off แล้วที่เห็นว่ามันเก่งขึ้นน่ะมารายการนี้ก็พิสูจน์ตัวเองในระดับหนึ่งว่าเขาเก่งขึ้นจริงๆแต่ EDG ก็เก่งขึ้นจริงเก่งกว่าเดิมจริงถ้าจะบอกว่าแพ้คม EDG ก็ด้วยครับด้วยถ้าเรื่องคมยัง Gen.G ยังสู้ EDG ไม่ได้สู้ได้บางคนใช้คำนี้แต่ความคมมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างเนาะ Gen.G early challenge, good damage on the one player that can't be healed back up, and they're happy with that. Yeah, they've deterred some aggressive control and started the move towards middle. The only thing, Tom, is that there was a flash that just popped. ภาพ EDG ตั้งแต่ที่เล่นแมปไอ้รอบแรกอะฉันมองไว้เลยว่าท็อป 3มองท็อป 3ไว้ตั้งแต่แรกแต่จะถึงขั้นแชมป์เลยไหมการพิจิตรว่าใครได้แชมป์มันเป็นการเดาอะAnd then just play off of it. They're going to have 2 players watching into mid, 2 players on the B site, looking at Howdong as well. Look, they've even got the stun at the back, 2 flashes, a power. ครั้งเข้าเทียร์เมนเรสไหม much utility for this take in. ไม่ครับ Already though, great start
Meteor, even while blinded by the paranoia, is going to be able to find one, and he gets the second as well. The Jewel is finally coming alive, but here comes that showstopper. They have to back out. There's only 20 seconds left. Any time that could be bought, could be. เขาจะรู้ไหมว่าเขายิงไปซากด้วย damage 21 and well now the HP ยิงไปซากเลยไม่ตายแต่ซากแล้วเวลาบีบครับต้องวางตัดสินใจวาง A แล้วแฟดมาช็อตนี้วางต้องวางครับโอเควางได้วางได้ก็แก้ได้ I don't think it's going to matter though. There's nothing they can do to stop this. It's a ใช่ทำอะไรไม่ได้วาง peculiar round and it ends with a red ball. คือเวลามันบีบแล้วไงเขาช้าโอเคได้แล้วเว้ยWell, Tom, this has unfortunately swung back the way that we feared it would. EDG finding the round in a very Sentinel ตอนนี้โหฉันพูดบ่อยมากเลยเพราะคนถามเยอะเดี๋ยวถ้าเว้นช่วงแล้วก็จะพูดทีนึงแล้วกันเว้นช่วงพูดทีเว้นช่วงพูดทีแล้วกันSentinel ภาพรวมตอนนี้ผู้เล่นเก่งครับผู้เล่นเก่งจริงแผนที่เซตอัพมาดีจริงมีปัญหาระหว่างเกมการแก้ระหว่างเกมไม่ค่อยดีครับตอนนี้นะ Sentinel มีปัญหาเรื่องนั้นอยู่ที่เหลือดูดีเล่นดียิงดีผู้เล่นดีแต่ถ้าเกิดปัญหากลางเกมจะไม่ดีจะติดตรงนั้นแหละบ้าเชลิฟชนะจัดว่ะมาอีกแล้วอ่ะเจนจีขอร้องล่ะขอร้อง A chance for more as well. The shots didn't land, but เฮ้ยทำไมมันต้องเกิดพลังอะไรกับไอวินทิปตี้วะ but not in this one. The man advantage was to Gen.G. Now it's just right about even with a rifle recovered by Lakia. Towards this A side. อย่าบอกนะ to stop them from easily walking into this A side. Nobody เอาให้2แล้วแต่ไม่รู้พอไหมดิ needs to win this fight on the way out. พอหรือเปล่า timing will be a key factor for him. ทิปตี้เขาเอาจริงนะคือทุกคนเลยคือคนที่รู้สึกว่าไม่ได้แม่นอ่ะแต่พอทิปตี้ปุ๊บแม่นเลยอะไรอ่ะพอไม่มีเงินอยู่ดีก็แม่นเขาคมอะไรตอนเขาไม่มีเงินวะเนี่ยสมอกี้ลาเคียกูคืนชื่อเสียงในแบบเมื่อกี้หน่อยลาเคียสิ่งที่นายทำเมื่อกี้กูคืนหน่อยpotentially just go walking through this smoke and Lakia, the man who was silent on the last map, speaks loud in this round as Gen.G get มันก็คือทิปตี้แหละจริงๆแล้ว Two big kills from him, denying the vent control and เชลิฟ4 คนปืน1กระบอก This is what we wanted to see. ชนะได้วิน Waking up, อะไรอ่ะ finding his footing as it's 3-2, a one-round gap between them. And again, looking at how some of these rounds have gone down, you know, in the previous แต่สมอกกี้กลัวเสียทัมมิ่งครับรู้เลย pretty much favor to EDG คือเมื่อกี้บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสมอกกี้ไม่ใช้สกิลอะไรเลยแฟดเหลือ2 after shock ก็เหลือทำไมไม่ทำอะไรเลยคือ1-1กลัวเสียทัมมิ่งคือการควักสกิลมาใช้หรืออะไรเงี้ยมันมีโอกาสทำให้ศัตรูเดินชาร์จเราช็อตที่เราไม่ได้ถือปืนก็ดูดีนะถ้าว่า EDG อ่ะผู้เล่นแต่ละคนดูแบบศึกษาตำราเกมยิงปืนมาค่อนข้างดีนะเขาเรียกว่าตำราที่ทำให้เพิ่มโอกาสชนะแล้วกันปิดข้อผิดพลาดของตัวเองทำให้การผิดพลาดของตัวเองมันน้อยลงอย่างช็อตเมื่อกี้ถ้าใช้สกิลแล้วโดนออกมายิงก็คือพลาดแต่ไม่ได้ใช้แล้วโดนยิงตายมันก็ไม่ได้เรียกว่าพลาดหรอกก็มันก็คือ50-50อ่ะThis time though, Paranoia not online, but they still have all of Viper's util, and in this case, เสียงน้อย wrong read. Yeah, even though the bird just went up from nobody and caught those players outside B, again, the problem is always going to be it could just be one player, one person lurking, catching that flash and running straight to A. But giving him a smoke. So we can see this isn't how it's playing out. The judge, it could do a hell of a lot of damage up close like this. But the smoke is suspicious. They know there's something. โอ้ยมาว่ะลูกซองยังไม่ได้ทักตัว And that's the real threat in this round dealt with already. Yeah, when you put out a smoke like that, there's going to be a part of you that's thinking, okay, there has to be someone within it. And I like 50 EDG หรือจะสู้50 Gen.G and Seekers gives everything away. They know that the site is clear, and that's the thing. They haven't had a lot of rounds, even throughout the series thus far, that have been particularly clean. Now though,
what can be found from EDG on the way back in? Probably not a lot. Smonkey at least will be able to find one, drop an extra weapon, but other than that, expectations desperately ไม่จะบอกว่าคือจะใช้คำว่าแมปเขาเราเทพมันเร็วเกินไปมากเลยนะเพราะ Gen.G เลือกบุกก่อนนะถ้าไม่ได้7วินนะ7วินอัพอ่ะก็ลำบากอยู่นะจริงคือจะด่านกันหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่แกเลือกบุกก่อนอ่ะเซตอัพคอมมาเป็นสายบุกเต็มตัวโอเมนสโมกหลักอ่ะถ้าแอสตาสโมกหลักจะเป็นดีเฟนส์โอเมนสโมกหลักจะเป็นบุกเจ็ตเรสกระโดดสกายส่งนี่มันคือแบบคอมฟูลแอทแทกอ่ะบุกสุดตัว pretty dominant in favor of EDG, and we would see this be a very quick evening. I think at the very least we're owed a close map between these two teams, if not a third one. Normally EDG are stellar when it comes to this defensive side, so... And as said, Gen.G had some rough times when it came to their attack, so this is already a pretty decent start from them. If they can keep things even throughout, I think they'll be quite content. Already a fantastic start. Meteor เอาว่ะ nobody โดนแล้วว่ะเข้ามาต่อครับไฟอันร้อนแรงโอ้ช็อตสำคัญสตันไม่ช่วยอะไรเลยว่ะแจกเม็ดAlready baiting them out a second flash, and there is no hope. I've seen that one before, Mitch, but it won't happen this time. Yeah, thankfully not. เอาเว้ย7วินเว้ยเป้าหมาย Gen.G ถ้าจะได้แมปนี้7วินดูดีอยู่ตอนนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละวินไหม No, don't peek him. Well, considering a 4-3 scoreline and 3 ultis online. ยิงได้ไงวะ This was a big round for Gen.G. มันคือการวางเป้าแบบไหนกันวะเนี่ย No money, no credits to buy back up. It's going to be a scrap for the defensive side. And so far, we've seen Gen.G be very clear with dealing with these lower buys. They've not been giving away too much. They have a healthy economy because of it. They'll look to farm up an even better one right here and now. โดนเบรกแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยไม่ตาย There's the Meteor we know and love. A lot of the time we don't see him get to play that star duelist anymore, but with this 1-2 punch of him and Texture on this map, they are really starting to come alive. We mentioned him and Texture as clinical pieces to this puzzle. Carol though already just mowing down 2 of the remainder. Howdong not particularly close to the ค่อยๆไปทีละวินเว้ย action. ทีละวินเว้ยAgain, it just comes down to can he make this one costly, but the fact is the economy now of Gen.G is off the charts. You win an eco and then have a couple of cleaner rounds. He's still actually killed the player behind through the other. It's a couple of guns lost, but ultimately for the side of Gen.G it doesn't matter. They are stacked for cash. Yeah, and even one of the players we saw there before we cut to the replay, 148ข้างเซ็งอะช็อตเนี้ย and well, with the economy, there's not really going to be too much bother. Well, it is unsurprising. In the previous map, we had both of their timeouts. 7 วินเป้าหมายแรกก่อนเอาเป้าหมายแรกให้ได้ก่อน7วินฟังบุกชีวิตจะดีขึ้น This time, it's EDG getting off to an early start. They want to have a chat with the coaching staff and come to a conclusion on how they want to run this next round. Because again, they're going to be buying down to their last credits. And that's going to put Gen.G in a very advantageous position if they find this one. Facing into an eco, it could be 7 rounds already. Yeah, I think as well, when you look at what's online for your opponent, you don't want to allow them to get into an afterpart. Having that Viper's Pit online for Munchkin is going to make things desperately more difficult if you're unable to deny. ปกติแหละเวลาที่ทีมหนึ่งอ่ะเขารู้สึกว่าเขากำลังแพ้ถ้าเขาทำได้มันก็จะเป็นภาพประมาณนั้นแต่ถ้าเขารู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าและกำลังชนะเขาจะไม่ทำอะไรเลยเขาจะนั่งเฉยๆนั่งเล่นเฉยๆให้รู้เลยว่าอันนั้นคือชนะขาดถ้าเราดูแข่งนะแล้วเห็นรีแอคชั่นของทีมชนะนะมันนิ่งๆนะแบบไม่ทำอะไรยิงได้คลัชหรืออะไรมันก็แค่มาชนหมัดมาให้รู้เลยว่ามันชนะขาด
They might be about to go for another เจอที่ไหนตอนนี้แมปนี้ EDG ครับ That's something we've consistently seen for Gen.G แมป by แมป as they now look to take some early control towards this B side of the map. Yeah, I mean they have no control anywhere. เซนท็อป 3ได้ยัง There's not much of a backup plan ยัง here. The showstopper. Well, that's plan A, and it hasn't worked out. Those players แต่ท็อป slowed 4 ได้แล้ว down, split, but they've เซน already got ติเนล players เป็น ท็อป towards 4 the แล้ว site. ตอนนี้ Meteor's in position. Teammates coming in to rally alongside him, and the retake attempt from EDG. It's not going too well. Kills swinging in favor. อุ้ยพยายามจะเทรดครับพยายามเหลือเกิน Lakia 4 health. ภาพเป็นแล้ว But there's not exactly too much they can do to take him down. พยายามเหลือเกิน Corners, maybe Chichu needs a miracle snake bite to land. And it could come in off the back of the plant. It's Lakia attempting the plant. But they don't know just how low he is. Viper's pit activated, and that's going to even the playing field a little bit. It was so close to taking him down, but now Meteor โอ้เรียบร้อย in the right place at the right time. เรียบร้อย He's gonna clear out both of them. ได้คู่เลย Direct approach. เดินเข้าควัน Just มุม working ที่ out คาดไม่ถึง perfectly เอา for แล้ Gen.G. วอีกแค่ Unable วิน to เดียวครับ slow them down, unable to ขอ stop อีกแค่ them. วินเดียว I want to say as well, จ I ริง think there was some gorgeous movement in there from Texture. ๆ Gen.G จะเข้าสู่ความสบายใจจริงๆแล้ว that round, but the showstoppers fired towards him, and he just backs out of there immediately off a blast pack, just flies backwards into the corner, and it hits nobody. That's the perfect thing for the side of Gen.G. They dodged the showstopper, and that's the one thing that was really โอ้ถ้า dangerous. 8 ใช่ถ้าตั้งแต่เกิน 7 ไปก็คือแบบชิลแล้ว That's it, but hey, that ain't กำไร gonna แล้ว happen too many more times from what we've seen. ต่อให้เป็นคอมบุกก็เถอะ Stars as we go 6-3. แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะตั้งรับไม่ได้เว้ย Now look at oh no, never mind. Look at this aggression coming out of เฮ้ย Texture. เฮ้ย He's อะไร running วะน่ะ down towards ทุกสกิล Sentinels. ที่ใช้ He has certainly chased เท็กเจอร์ Karmine ใช้ on the ทุก other side อย่าง of the คัง map. ใช้ทุกอย่าง An impressive ไม่มีใคร pace ตาย change from Gen.G. And now they've got full mid control. ไม่เหลือสกิลเลยล่ะแลกกับการได้ตรงกลางคุ้มครับ It seems like EDG have their คุ้ม players Gen.G อยู่วินนี้ position well, and these are some of the rounds that worked out better for them. These slower paced rounds from Gen.G. It's been the quick moves in towards the site that have worked better for them. In terms of ultimates, not a whole lot online either. A Viper's Pit for Chichu, but where to place it would be the real problem. And starting to throw out some utility in towards this B site, but I can only ได้ assume กลางแบบนี้ with งาน where their ยาก players แล้ว currently sit, ของ this is a EDG นะ boost, วินนี้ and นะ it's worked. It's pulled at คือการ least เสียตรง Karmine กลาง for the อ่ะ moment. โอ้เลือกสถานตรงนี้ Started sublime. ช้า Now จัด they'll have จัด an เลย extra โดนเบรก player into support nobody already watching. อ้าวโนบอดี้ยิงไม่ตาย Luckily, Karmine is เหลือ there. เชื่อ And so is Chichu. Good shot to start and a follow up. That's โนบอดี้ sublime. ยิงไม่ตายครับเมื่อกี้ 21 HP left. He's in danger, but he's got 2 เบรก players สวย close มาก to back him สม็อก up. กี้เมื่อกี้ With 20 seconds left. It's time to get that spike planted for Gen.G. The last player standing. สตันไลน์เข้าท่อไปอ่ะโดนเบรกช้าเลยเกมช้าเลย Seconds left. And surely this plant cannot be acquired. He'll tap it first to try and fade into a fight. It doesn't go his way. 4 rounds for EDG. ดู YouTube ครับ It's a resurgence. It's another ทวิช foot in มี the โฆษ door. ณาขึ้นถ้าดู But Gen.G been looking good, and because of the rounds they've won, there's not going to be any thought of an eco for the rest of this half. Oh no, not even remotely close. Again though, it does seem like when they split up and play these slower rounds, a lot of the time it ends up biting them in the back. I think just sticking together and just playing as almost a death ball has been เริ่มมีแอคชั่นแล้วถ้า EDG เริ่มมีแอคชั่นแปลว่าอะไรเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังเสียเปรียบครับ props need to be given to Smoggy. The stun there เริ่มยิ่งรู้สึกเสียเปรียบเท่าไหร่แอคชั่นมันยิ่งออกมาแรงขึ้นเรื่อยๆดูดิยิ่งเสียเปรียบยิ่งแรงแอคชั่นอ่ะมันจะว่าเริ่มมีพลังมันสนุกนะเอาจริงการแพ้แบบการชนะแบบคัมแบ็กอ่ะตั้งแต่แข่งเกมมาฉันรู้สึกว่าการชนะขาดมันโคตรไม่สนุกโคตรน่าเบื่อเลยรอบชิงโอเวอร์วอตปี2017ป่ะ16มั้งน่าเบื่อมากคือชนะขาดมันจะรู้สึกไม่มีความสุขไม่รู้สึกว่าเราได้แชมป์ไม่รู้สึกมีบรรยากาศของการเป็นแชมป์อ่ะแต่ถ้าเราจะแพ้อ่ะแล้วคัมแบ็กอ่ะโอ้โหมันเป็นความรู้สึกที่แบบโคตรดีอ่ะบอกเลยการเป็นมวยรองหรือการกำลังจะแพ้แล้วพลิกอ่ะโคตรมันบอกเลยเป็นฟีลลิ่งที่หาไม่ได้อ่ะมันมากจริงๆ
they're ready to reunite, but Meteor can't go down. He has to maintain. ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะเป็นความรู้สึกอะ Instead, it's the sight on the back of a flash, a dash, now up close to the pit, and as Chichu thinks about going outside of it, that could be the end of his เข้ามา life. ยิงฟรีช็อตนี้ได้ตัวหนึ่งลาเคียมาเทรดไป Yeah, really nice trades. Lakia was well aware, and in fact, วินนี้คือเท่าทุนแล้ว Karmine though, you can't give this man that much space. ข้างๆโอ้โหมันเอาวินละตัว2ตัว They know exactly where Texture is, but can't quite connect onto him. The Tigers can do it through, but he โอ้โหเรียบร้อยข้างๆเอาไป4 They just can't deal with this man. เดี๋ยวดูกล้องจับแน่นอนข้างๆเดี๋ยวดูเดี๋ยวข้างๆต้องคำรามอ่ะเดี๋ยวกล้องต้องจับบอกเลยบอกเลยว่ากล้องต้องจับรีเพย์ช็อตนี้เดี๋ยวดูเพื่อนสม็อกกี้โนบอดี้ไม่ช่วยเลยวิ่งยิงทะลุควันเข้าหัวอ้าวกล้องไม่จับข้างๆเหรอเฮ้ยShowstopper online for both sides. เห็นไหมไปแล้วครับได้2นี่ไงเพิ่งดีใจยังดีใจไม่ทันเสร็จเลยมือยังไม่หายเมื่อยเลยทำไปเมื่อกี้เทคเจอร์เอาคืนเลยครับนี่ไงยังไม่หายปวดแขนเลยท่าเมื่อกี้เจอบีไวโอ้แห้งเลยภาพเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะภาพเหมือนไม่ใช่ทีมเมื่อกี้มั้งตอนเซนติเนลมั้งคือยังดีเพิ่งจะดีใจอ่ะยังดีใจไม่ทันยังไม่หายเมื่อยเลยอ่ะเปิดม่านมาจบเหงาเฮ้ยเอสมันยืนแน่เท็กเจอร์มันยืนแน่มันยืนคืนแน่ท่านี้รีเพย์ไปข้างเก็บ4เท็กเจอร์เก็บ5 That is absolutely gorgeous for Texture, disrupting the plan of his opponents and getting ahead by just an inch, just a second. That's all he needed. มันยืนแน่ to add to Gen.G's momentum. Now 7 rounds at the half. They're leading and moving over to their defense. I'm excited to see what they ถ้ามันไม่ดีใจอ่ะแปลว่าอะไรรู้ป่ะ store for you is a halftime analyst. ถ้ามันไม่ดีใจนะแปลว่าความได้เปรียบมันย้ายมาเป็นของ Gen.G นะคือการที่เราทำช็อตอะไรพวกนี้แล้วเราไม่ดีใจหรือว่าเราไม่แสดงโมเมนต์อะไรพวกนี้มันแปลว่า as expected คิดไว้แล้วว่าประมาณไม่ได้ยากอะไรจริงๆคือไม่ได้รู้สึกว้าวหรืออะไรก็ปกติก็แค่เก็บผ้าเหรอ เดี๋ยวก็รู้แต่7วินเนี่ยถือว่าเท่าทุนคือจริงๆตอนนี้ Gen.G ไม่ได้ถึงขั้นว่าได้เปรียบนะจะใช้คำว่าได้เปรียบไหมไม่ขนาดนั้นนะไม่ขนาดนั้นแล้วแต่ personality คนด้วยใช่ It's kind of concerning, right, that this is what is going to come to. Absolutely. I think in the second half, EDG have a great chance at coming back into this. Yes. They're playing this double initiator. 7-5 ถือเป็นสกอร์เรียกว่าอะไรเดียวสกอร์เป้าขั้นต่ำของ Gen.G เพราะฉะนั้นการได้7ก็เรียกว่าโล่งใจระดับหนึ่งแล้วกันใช้คำนี้ได้ดิIt could go a similar direction. EDG, they're 1/2 away from making it again into those playoffs. They have to make us dream, Mika. Yeah, I'm ready. I'm ready to start dreaming. Let's get the ใครๆก็อยากเข้าเพลย์ออฟชั่วโมงนี้ยิ่งปีนี้นะทีมใหญ่หายไปด้วยฟานาติกที่เป็นเป้าของหลายๆคนน่ะเป็นเป้าหมายของหลายๆทีมที่อยู่ในมาสเตอร์ว่าอยากจะต้องชนะฟานาติกเขาไม่มีโอกาสจะได้เจอด้วยซ้ำเพราะฟานาติกตกรอบมันแบบมันก็เลยทำให้ทุกทีมมีลุ้นกันหมดแล้วครับเนี่ย I'm stuck on something.
I'm stuck on nobody. Help me step. Wait, what? Either way. เหนื่อยไว้ We'll just breeze right past that one, I suppose. The flash coming in. Nobody looking to take the space. Been a little bit quieter this time around. กันยากนะเจนจีกันยากนะจากคอมอะครับคือคอมเจนจีจะเหนื่อยหน่อยในการตั้งรับอาจจะต้องยึดพื้นที่มีการเข้าชาร์จยึดชิงจังหวะบ้างถ้าปล่อยเขาเล่นเซตอัพเข้าไซส์กันไม่อยู่He's only bought himself a second as that smoke fades. Chichu lands this shot. Texture on 45 in a lot of trouble. Emerging from the smoke element. โอเค How has he gotten all three? He was มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ 15 HP with nobody all alone. The frenzy up close in heaven. He has thread the needle beautifully. อ้าวแล้วเทคเจอร์มีบอม Be honest, after what I just saw,เฮ้ยแล้วเทคเจอร์อ่านขาดว่ะมารอที่ B ว่ะได้ยินปะได้ยินเสียงปะเฮ้ยเดินมานี่เวอร์จริงเวอร์จริงอันนี้เสกจริงอันนี้คือเสกไม่มีคำว่าพูดเกินไปเสกจริงอะไรวะเนี่ย 4 bullets and he gets 3 kills on 45 HP. Give it to him. Oh, that's wonderful. มันมีการเรียกให้มองด้วยนะมันเรียกฝั่งตรงข้ามให้มองอ่ะดูชั้น4ดูชั้น4แน่เอาแล้วเอาแล้วเปิดสกอร์นำแบบนี้บวกกับปืนพกแบบนี้โอเคเลยดูดีเลย They're doing all right. All right is an understatement. You know what we've seen so far. Individuals are coming online. Forsaken set the bar. มาว่ะโอเควินที่แท้จริงมาเริ่มตรงนี้ทุกคนมันเริ่มตรงนี้ไอสิ่งที่ฉันอ่านไว้อะว่าสกอร์มันจะสูสีมันเริ่มตรงนี้วินที่3อันนี้แหละส่วนตัวคิดว่า EDG น่าจะตีไม่ยากเกินไปแต่ละวินที่บุกเนี่ยน่าจะได้เปรียบในจังหวะเข้าทำแต่จะชนะไหมไม่รู้ And also the other kills all went to Meteor, which puts him a few away from a Blade Storm. So even if this goes badly, if he gets ถือว่าเสกวินสำคัญอยู่นะปืนพกถือเป็นหนึ่งในวินสำคัญครับเพราะว่ามันมีโอกาสลากสโนว์บอลวิน2ด้วยไงเบรกไม่ได้ปัญหาเบรกไม่ได้ต้องอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยคือจะการได้มันต้องวิ่งมายิงเงี้ยซึ่งมันยากจริงๆวิ่งยิงไปพีคคอนแทคยิงมันคือการยากนะจริงๆแล้วอ่ะโอเควินที่ควรจะได้ไม่ได้แล้วสิอย่างนี้ไม่น่าได้เพราะว่าบอมอยู่ตรงนั้นแล้วสมอกกี้เป็นคนไม่ค่อยใช้สกิลด้วยแย่แล้ววินเมื่อกี้สำคัญมากวินเปลี่ยนวินโมเมนตัมอ่ะการเสียวินเมื่อกี้เหมือนแทบจะแบบแทบจะปล่อยไหลแล้วอะไม่ลุกแล้วEDGแบบไม่ลุกแล้ว I'll be honest, this game has not gone anywhere near the way I was expecting it to go, and yet it has been incredibly enjoyable. และ EDG ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่อง Tifty ด้วยไม่ใช่ Gen.G Gen.G ขึ้นชื่อเรื่อง Tifty The journey hasn't gone as planned, but we might reach the same destination. Exactly. ออฟเลยว่ะไม่ใช่ออฟนี่ว่ะ Somehow we've taken เอารอว่ะ
ปืนตัดอีโคปังเรียบร้อยเรียบร้อยเลยFor EDG, you know, this is somewhere they have been dangerous before. We said it in the last map when they've got pistols. วินเมื่อกี้สำคัญมาก a lot of opposition. เสียวินสำคัญนะ Gen.G seem to have a real handle on it, never letting these disadvantageous rounds slip out of their control. This has genuinely become a race for who's going to be number one on the. แล้วก็จะนำมาสู่โอกาสสุดท้ายในการแก้ตัวโอกาสสุดท้ายคือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้อะเทคเจอร์เอาไปเลยเอา MVP ไปเลยมันจะไม่เราจะไม่ได้เห็นภาพบินแบบนี้เลยถ้าเทคเจอร์ไม่เสกคือใครเห็นก็ว่าแพ้วินปืนพกอะสกอร์ตอนนี้ต้องเป็น EDG ไหลไม่ใช่ Gen.G เจอเสกเข้าไปเรียบร้อยมันยาวมันสโนว์บอลเลยไงพอเสกอะโอ้โหอ่านขาดเฮ้ยโดนบายแกมืดอยู่ไม่ใช่เหรอรีเพย์ไหมเฮ้ยมูฟเมื่อกี้เหาดงโหดจัดเลยเหาดงบายข้างล่างเล็งข้างบนดูนะThat crosshair didn't stop moving either. It went past him. He just clicked it at the right time. Yeah, I'd love to see this guy. You ever seen those arcade games with the boxes that go left to right? ให้คนมันจะชนะเอาจริงคือคนมันจะให้วิเคราะห์อะไรอ่ะคือเธอก็ไม่รู้ว่าจะวิเคราะห์อะไรวะคือถ้าใครไม่ได้มาดูนะแล้วดูแต่สกอร์นะจะรู้สึกว่า EDG สู้ไม่ได้แต่ถ้าใครที่ดูเกมไปพร้อมกันจะรู้ว่ามันไม่ได้สู้ไม่ได้ Gen.G มันทำอะไรของมันก็ไม่รู้ดูดิคือมันได้มาได้ไงแต่ละวินที่มันได้มาคือมันได้มาได้ยังไงอ่ะมันไม่ได้ได้เปรียบเลยไม่ได้ได้เปรียบไม่ได้ชนะในเรื่องของแบบแผนหรืออะไรคือมันเสกมานำขนาดนี้แบบงงๆแบบอะไรอ่ะด่านนี้Gen.G เสกไม่เกินจริงไม่พูดเวอร์เสกจริงๆได้มาเนี่ยติดกันแต่ละวินอ่ะมันไม่ได้เปรียบมันไม่ได้แผนชนะมันไม่ได้เดาถูกมันยิงอะไรก็ไม่รู้โดนโอเคได้ไม่ทำแต่แบบเมื่อกี้วะtrying to play this one in a bit of a slower default. Problem is they've even used ults of their own. โอ้เล็งจัมป์พีคด้วย In the last round, Karmine, I didn't actually notice it. He used his ไม่เห็นป่าวว่าเป็นออฟ too, so ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมว่าเป็นออฟ Must have been dropped extremely quickly. แต่รู้แล้วเขายิง he got showstopped as he popped his. ดัน3แบบนี้แล้วเหลือเขาตรงคนเดียวแล้วทามมิ่งเช็คซ้ายอยู่เรียบร้อยเลยตายสิ Wasn't looking into the oncoming traffic. That's 3 players swinging out on B main. He doesn't even ลาก่อน know that there's 3 of them there. It's the worst part. Gets shot in the back. Then you got 2 more players. อันนี้เดินดี But a reposition from Meteor. He is more than ready for this, but okay. โอ้ยวินปืนพกนั้นมันเอาเรื่องจริงว่ะวินปืนพกนั้นทำทุกอย่างพังหมดเลยว่ะ Although they've just heard them on the ropes. Yeah, now you're sticking around. Meteor's here. He's ready to fight. Although they'll give up control up top. It's that not only the scope, but the blade storm backing it up that's been activated in heaven. And EDG, I mean, look, they're playing blind no matter where they go. จบช้าเลยวันนี้คิดว่าจะจบไวหน่อยเมื่อวานจบช้าก็เลยคิดว่าวันนี้อาจจะจบไวครับ I think we're looking at Karmine and what can he find here. He's been stellar, and that's already the start. คังก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะ เพื่อนมาช้าคังตายฟรีเลย Meteor Blade Storm out, maybe trying to deny any sort of plant, but hasn't been able to. Rotation coming around from Munchkin. You'd think he maybe wait a moment, but he just does it all himself. Almost disrespectful to his opponents. It's risky, but it works for Meteor. It absolutely does. He found that space perfectly.
And now that's a 12th round with this defuse coming through. เขาเลือกที่จะไม่มีวางบอมเสร็จเขาไม่ออกไปไหนเลยแล้วเขาก็เหมือนปิดมุมตัวเองให้แบบไม่มีที่จะเล่นคือจะไปชนะยังไงวะยืนอย่างเงี้ยคือวางบอมเสร็จแกแอบหลังอย่างเงี้ย2คนมันจะไปชนะยังไงวะพื้นที่ไม่มีเลย It could be 13-5, and there's a lot of weaknesses. นี่ EDG นะเนี่ยนี่คือ EDG นะเว้ย Well, I think you can just clearly see a confidence difference from the last map. เหมือนแบบเหมือนเวลาเราไปลงแรงแล้วฝั่งตรงข้ามยิงแม่นมากๆแล้วเรากลัวคือไม่กล้าไปไหนเลยรอตรงนั้นแหละกลัว Don't worry, bro. I've won the round. Let's go next. Oh, you on the defuse? EDG นะเนี่ย That's a bit problematic for Munchkin, but he is going to be able to get out there with not too much of a scrape. ถ้า 13-5 นะโมเมนตัมเป็นแมปต่อไปนะคือต่อให้ Gen.G ไม่ได้เก่งเรื่องการยิงไกลแต่ถ้าจบ 13-5 ทำให้ EDG น่าจะพลิกยากน่าจะเอาดึงกลับมายากเพราะว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนเสียกำลังใจด้วยมันรีเซ็ตยาก Yeah, it seems like a formality with the way rounds have been going. The fact that it's a 5v3 and the amount of hero plays that would be needed from EDG to fight their way back into a 7-round in a row. A 7-round deficit. And yeah, has to be consecutive. มันไม่ได้มั้งหรอกครับเขากลัวออฟใช่แต่มันก็ต้องคิดไงว่าถ้ากลัวแล้วต้องทำไงไม่ใช่กลัวแล้วอยู่เฉยใช่ไหมกลัวไม่แปลกจะกลัวก็กลัวดิก็กลัวก็ถูกแล้วเพราะมันโดนนัดเดียวมันกลัวก็ไม่ผิดแต่ว่ามันก็ต้องเมคเพย์โดยการคิดว่าจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ยืนรอยืนรอตายจบ 13-5 ด้วยแบบนี้ด่านต่อไปยังไงวะเนี่ยFrom Gen.G. They were down and out on map 1, but now we're going all the way to Breeze. ผิดพลาดว่ะไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเลยบุกไม่ได้เลยแม้แต่วินเดียวเป็นไปได้ไงวะไม่แต่มันเวอร์จริงใครให้ตายไงก็อ่านเกมนี้ยังไงก็อ่านไม่ได้คือพอมันเสกปุ๊บอะการเงินมันเปลี่ยนอะไรมันเปลี่ยนอะจบเลยแล้วไม่ได้แพ้แผนนะแพ้เพราะ3 ลุม 1หรือเขาเหลือ15 3 ลุม 1โดนเขายิงตายหมดทำอะไรอะแล้วไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวมันทำติดกันคือไงงี้แปลว่าไงอย่างนี้แปลว่าถ้า Gen.G ทำแบบเมื่อกี้ไม่ได้แพ้ใช่ปะเพราะภาพรวมตอนเนี้ยฉันว่า Gen.G สู้ไม่ได้เอาไงอะแบบต่อไปเอาไงเดียตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่ฉันเห็นชัดมากเลย Gen.G สู้ไม่ได้แต่มันมีฮีโร่ไงเอาไงวะเนี่ยถ้าเอางี้ถ้าอ่านตามเกมนะ EDG ชนะชัวร์ฉันว่าภาพรวมอะสกิลการเล่นระดับของทีมอะ EDG ดูดีกว่าแต่ถ้า Gen.G ยังรักษาความเป็นฮีโร่แบบนี้ได้อีกอะ EDG ก็แพ้ปะวะ2-1 3-1 คอร์สไฟกันแล้วแบบโดนยิงตายหมดแบบทำดีแล้วนะ EDG ทำดีแล้วรอจังหวะนู่นนี่นั่นคอร์สไฟก็ไม่แย่นะดีแล้วแต่โดนแบบเมื่อกี้เล่นดีแค่ไหนก็เท่านั้นอะเลือกเขาเลย15ไม่มีใครยิงโดนสักคน3 คนอะไรวะเนี่ยแต่ว่าฉันต้องเลือกทีมหนึ่งเดี๋ยวนะขอคิดก่อนขอคิดภาพรวมตรงนี้ก่อนถ้าว่า EDG อ่ะเก่งกว่าแต่ว่า Gen.G อ่ะชนะแบบเมื่อกี้มา 13-5 ใช่ปะคือการชนะ 13-5 ในแบบที่2อ่ะมันทำให้เพิ่มโอกาสในการคัมแบ็กเข้าใจนะว่าใช่มันต้องรีบหยิบออฟดันบริสอะ Gen.G ยิงไกลไม่เก่ง EDG ก็ยิงไกลไม่เก่งครับพอกัน2 ทีมคือทีมที่เป็นโซนเอเชียทั้งหมดเลยรวมจีนด้วยรวมเกาหลีรวมทั้งหมดเลยที่เป็นเอเชียนะฉันว่ายิงไกลไม่แม่น
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเอเชียเจอกันเองอะ Gen.G กับ EDG อะไม่มีใครเสียเปรียบใครก็พอๆกันสกิลการยิงไกลพอๆกันไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็มีออปติเมนเหมือนกันก็น่าจะเท่าเทียมกันนะแต่ฉันว่า EDG เก่งกว่า2ทีมเนี้ย Gen.G กับ EDG อ่ะ EDG เก่งกว่าแต่ขอดูคอมก่อนได้ไหมล่ะเดี๋ยวดูคอมแล้วเดี๋ยวค่อยลงสกอร์ไปเติมน้ำก่อนพัก5 ทีWell, Gen.G take it to a map number 3 as they tie up the score. It is now 1-1 in this series, and we saw a much better showing from Gen.G over here. Yes, there were some still small mistakes that were happening, but this is, of course, a Gen.G that we are far more ready to see. Yeah, it absolutely is. The difference between map 1 and map 2 in this series is unbelievable. And the difference in performance as well is insane. You play the double duelist comp, you need your duelist to go crazy, and my god, did Gen.G's duelists go crazy this map. Exactly. Thank you to Space who gave us some of the crazy stats. Actually, both duelists plus the 50% success in that first blood. 67% of the 4v5s won by Gen.G. 70% of their post-plant and 100% of their retakes. Whatever says on the scoreline doesn't really matter. We know that it was about individualities, and the Gen.G was always supposed to win this map. Yeah, and I think that's so important for Gen.G as well, because they're really like a vibes-based team. When you watch them winning their match the other day against Lad, you laugh, but I think that is a real thing. Vibe checked, when they're playing well, you see them out there laughing, giggling with each other. I'm trying to understand you better. I'm getting to understand you better every time. Okay, well, you're ruining my vibes, but Gen.G's are good. No, it is really good, and you can see them, right? You can see Texture suddenly, jumping up and waving his hands like he usually does. You can see like how Lakia is as well, smiling, and really carrying the rest of the team with that energy. And I mean, for Gen.G, I feel like they were losing a lot of rounds that they kind of had no for EDG, that they had no business losing in this one, right? Like Gen.G pulling off some crazy miracles with individual plays, but also like this bonus round, for example, was a huge moment for Gen.G. Yeah, exactly. And how much of that is put into those controllers, into both Karen and Haodong, and all the smokes that we were seeing onto mid, all the spacing that the teams were taking against each other, and probably we were mentioning, right, those mistakes coming in from EDG, definitely coming into the third map. We need to be keeping an eye on the duelist head-to-head. I was saying, enabling Kankan to have a good game is a very dangerous game to play, and that's exactly what's happening. Yeah, and I feel like now with EDG, actually, they need that second win. They need that second win to come out if they want to close out map number 3, because I feel like on Breeze, this is a potential aim duel, once again, a duelist matchup that we're going to see here between Kankan and Texture. Breeze is like the aim check map in the pool, which I think, honestly, I have no way which way it's going to go, judging on by how different the first 2 maps were. Yeah, I think that, we're going to see a lot as well from Karen, who has to be pushed because he's up against Haodong, right? And that's the IGL who is carrying EDG through this run that we're seeing here. So it's a big test. I mean, like, you're up against an IGL, and you have a rookie who is just months into his professional career. Yeah, of course. And coming on to the last map, we know that both of these teams, on the previous matches that they played, they had to win here in the last minute with the last trend, just pushing it to the real limit. But for both of them, making it to playoffs means a lot. When we're talking about how the world has changed in the terms of Valorant, how the meta is swifting, Gen.G coming now into this stage, proving that they can make it to playoffs through 2 wins, I think that they will be such a staple for the team. Yeah, well, right now it is time for our HyperX Reflex moment of the day, and this one goes to Texture. Least surprising sponsor segment pick in the history of the world. Texture was insane. We can't talk enough about how good this guy was. His raise has always been impressive, and I mean, this one is just the raw mechanics. Yeah, completely. And now that we were talking about that aim duel, the possibility of going just in that head-to-head against Kankan, in this map on Split, he had the support of a second duelist and the rest of the team just playing for them. Definitely the Vice were on their side for this one, but they need to keep it up for Breeze if they want to close it their way.
Yeah, I feel like, now we have both of these teams on their highest energy, right? You can see the exchange between both of the teams as well. They're up on their feet, they're out of their seats too, and they are ready to take it to Breeze right now, Mimi. You think about the history of this matchup between China and Pacific. It's been so back and forth. This time it's the new guard for Gen.G. They have to prove why they beat Paper X, why they beat DRX, why they're here. They have a chance to book a spot in the playoffs, but so do Edward Gaming. We're into the agent select. Gen.G played the Yoru comp on this map, and EDG played the old bog standard with something on that jet. Yeah, I mean, I like it. I like the Yoru. I want to see more impact. I feel like the other day it felt super flat. The impact was not there, especially now starting on the attack. So on that second half, is he going to put that pressure onto the map? Same goes for Karen. I think that he had a great game, but it was disaster was a bit lackluster. I'm looking at the flanks and how Gen.G can handle it. Last time they played this, lurks up on their defense. On the attack side, they were letting flanks come through. They really need to have buttoned down how to play because it's a big risk going to Breeze without Cypher. Well, the winner moves to playoffs and the loser will have EDG to มี fight Cypher for survival on Gen.G มี Monday. โย One รุ last ไง time, here's Mitch and Tom. Thank you so much, Mika. ก็เข้าข้อไง Analyst desk, Tom. As we dive into this final map, the third of the series, the last of the day, I'm very impressed with what we just saw from Gen.G. Do you want to put out a prediction คือ for this texture one? นี่เอาจริงๆนะ texture นี่คงเส้นคงวามาตั้งแต่ kick off นะไอช็อตบ้าๆเขาเนี่ยไอเสกวินอ่ะเขาเสกมาตั้งแต่ kick off อ่ะจนมาสเตอร์ก็ยังเสกอยู่ยังไม่เลิกเสกเลยตอนเนี้ยยังทำอยู่เลยอ่ะ That's fair. You know what I'll say though? I predict Gen.G. If it's going to be the same as last map, where Lakia lost one opening duel, one none. Other than that, it was exclusively Meteor and แต่ถ้าคอมคำว่า Gen.G It's rare you see that. The other two players แค่รู้สึกว่า EDG ยังเหนือกว่า just these guys. And with the success they've been finding, hey, I'm not going to ask you to change that. So the record that they have on this map for Gen.G kind of stinks. It's not been fantastic. They've lost it 3 times in a row to RRQ, Team Secret, and Loud. But according to Jen, who is obviously does a lot of the Korean translations and interviews, she said that they feel really confident on this map and in this composition in particular. So, yeah, I've leaked what she said. She can come if she wants. Either way, you're not winning that fight, Tom. I know. I'll let you know. Just like that bad, that I'm happy to be beaten up. But just like Karmine there, not winning that fight as he gets dropped. มันเป็นมุมที่เขาไม่ค่อยเล็งกันนะปกติ An aggressive push that's now left Haodong in a little bit of an isolated position. If you have 2 players right behind him, it's a pretty heavy stack up on B after finding that opening kill in this direction. Especially if they took down Haodong, they might consider just full blitzing the B site. That seems to be the plan, Tom. But there could be danger here. Still a trap on site. It gets destroyed, and the cam's gone. A lot of control. Smoggy though with it. ไม่โดนเลยหายหมด Forest วินแรก Oh no no blink and you miss it. Every single member of the EDG side is gone, and well, that's exactly how you want to see it. ถ้าเรื่องสกิลยิงอย่างที่บอกว่าด่านนี้พอกันแต่ว่ายิงไกลไม่ได้ทั้งคู่ไม่หมายถึงว่าไม่เวอร์ถ้าไม่ได้วางเป้ารอแล้วเข้าเป้าก็คือไม่เวอร์ I think obviously the one sort of detriment to it is having that single initiator and not having the cipher. That's the main เจอทีมไหนบวกทีมนั้นครับ very easily. ใน So โพ it's something that they're going to have to definitely watch out for, but it allows for an awful lot of cool set plays. Early peak. Karmine wants to get involved. Marshall out. Headshots being looked for, but no bullets landing. And the aggression from nobody has been spotted. They're anticipating it. There's not really much he can do in terms of down that avenue. ไอ้มุมนี้ Been super patient in a lot of these rounds that we've seen. เฮ้ยเหมือนเขารู้อ่ะเขาจะไปฆ่าแล้วเขาโดนเช็คลาก่อน nobody I've really enjoyed the discipline that they've ไอ้มุ shown, มนี้นี่ especially นะ on the last map. นักแข่งชอบจังวะไอ้มุมเนี้ยมุมทางโดดอ่ะ They've definitely warmed up into this game, and you almost have to hope for EDG ให้ทีมที่มีบวกอยู่ข้างหลังครับ because we've seen a lot of different heroes throughout, especially in their Paper X game. We talk about great performances out of Haodong. I think nobody had a fantastic map of Split. But ทีมไหนยิงไกลโหดพวกทีมยุโรป how many kills can Karmine get? And if it's not ลาวฟานาติกนาวีอะไรพวกเนี้ยพวกโซนยุโรปอะ Sentinel ก็ได้นะพวกโซนยุโรปอเมริกาจะยิงไกลโหด looking to try and put him into position for this round. Expectations incredibly low. Sure, he has a Marshall, which, given the opportunity, could do damage, but now in an afterplant,
Lack here on a potential late lurk. Now there is a bit of a gap being left, but I think Lack has now filled that. And it will now just be Karmine remaining. I think they've already, well, they should have spotted the sniper. He shot a couple of bullets at them, so I don't know if anybody's going to want to feed him. The only person I can see peeking that is Texture. The scope of his own on the outlaw. ถ้าว่า Gen.G รายการนี้ได้แฟนคลับเยอะเหมือนกันนะทำดีมากเลย Kankan's on his way forward. Understandable. You know, he's not going to look to carry a Marshall through to the next, but the outlaw is holding the angle, and Texture will find that easily. ยังไม่รู้วินปืนพกพลาดไปหน่อยมันก็เลยไหลไงคือการโดนวินปืนพกมันไหลอยู่แล้วมันวัดกันที่วิน3แบบเนี้ยวินนี้แหละที่จะเป็นวินที่จะบอกอะไรหลายอย่างได้นะวิน3อ่ะของการบุกหรือการตั้งรับวิน3ครึ่งแรกครึ่งหลังอ่ะมันบอกอะไรได้เยอะthat can come back, even maybe a little bit of chance for revenge for FPX as well. So those decider games are not going to get any easier getting through first time. Gen.G เหมือนไม่เล่นโบนัสนะแบบไม่ได้มีแผนโบนัสพิเศษอะเล่น default ปกติ Quite a bit of information. Both duelists being spotted outside of that A site. เกาะใหญ่ทุกคนเพราะรู้ว่ามีเอารอเทคเจอร์เอารอEspecially in post plans here for Gen.G ฉันว่าจีนกับเกาหลีอ่ะความเข้มข้นในการซ้อมหรือฝึกนักกีฬาอีสปอร์ตพอกันจริงจังมากขายวิญญาณคือกว่าจะมาอย่างฉันพูดบ่อยนะเรื่องนี้พวกนักกีฬาอีสปอร์ตหรือนักกีฬาอะไรก็ตามกว่าเขาจะมาให้เราเนี่ยดูกันในแข่งเนี้ยเขาทุ่มเทแบบชีวิตแบบทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อมาให้เราดูจริงมันใช้เวลาชีวิตเยอะมากนะมันวัดที่วินนี้เนี่ยวัดที่วินนี้แหละภาพเป็นยังไงแบบโมเมนตัมเป็นยังไงหรือว่ามีภาพว่าจะสู้ได้ไหมวัดที่วินนี้โอเคถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่กลับมาเท่าเทียมแล้วYeah, a very well held push on the side. I mean, this is what I'm saying for Gen.G. Actually breaking through, I think, is the problem in this round, short of any over peaks out of the side of EDG. But they were patient. They took their time. กลับเข้าสู่แผนปกติอีกครั้งสำหรับ2ทีมนี้ด่านนี้บุกหรือกันเหรอฉันว่าส่วนมากเขาซัดบุกกันเยอะHe's got to fall back, so he's left his gate crash. มันวางง่าย Clearing out this like a recon. Look how far back they've gone. มุมของฝั่งตั้งรับมันน้อยแล้วมันพอมันน้อยปุ๊บมันจะโดนไล่ง่ายไปหน่อย There's no way Chichu could have expected that. Yeah, it's the orchestrator, the conductor from the back, เห็ and น the ปืน gun barrel spotted. ข้างๆจะเดินเข้าควันมาปืนมันทะลุมาก่อนนะดิ It's so much more problematic. Clearing out these players from the back line is going to be impossible. หาย2 snake bite lineups. They could use a gravity well, but I don't think they're even going to need it. Picking this team apart, Smoggy at least. วินนี้สีเขียวละ Gen.G Anybody even gets close to that spike, and they've already spotted both players. Meteor's blinded himself, but it doesn't even matter. And now the Grabwell's also caught out Smoggy. A clean take from Gen.G. เอาแล้วเว้ย With slightly comical สกินเหรอ close to it, but สกินกระจายกันไปเยอะครับแต่ถ้าเป็น Vandal เนี่ยเหมือนแชมเปี้ยนปีแรกจะฮิตมากที่เหลือก็กระจายกันไปเนี่ยอันเนี้ยแชมเปี้ยนปีแรกอะแฟนทอมก็อันเนี้ยคือแวนดอลมันกระจายกันเยอะนะแชมเปี้ยนบ้างคุโรนามิบ้างพีลูดบ้างพรามก็ยังมีให้เห็นบ้างมันกระจายเยอะอะแต่แฟนทอมอะแทบจะไปเวเดียวกันหมดเลยก็คืออะไรนะมันชื่อนะไม่ใช่มันชื่ออะไรวะลืมชื่ออะไร
have to almost think this is a timeout from EDG. รีคอนใช่ This early on, you don't โปร want โตคอล Gen.G เฉย to be just รีคอน storming away. นิยมสุดรีคอนดำแดง This is indeed an EDG timeout. ไม่ค่อยเห็นคนฉีกไปอย่างอื่นมีบ้างแต่ไม่เยอะแวนดอลเยอะแวนดอลเปลี่ยนบ่อยส่วนใหญ่โอนิก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะโอนิไม่ค่อยแล้วนะรีคอนเยอะมากเยอะแบบเยอะฉีกจนอย่างอื่นแทบไม่เห็นเลยสกินอื่นนี่น้อยคนที่จะเห็นมาใช้บ้างก็มีแชมเปี้ยนมาใช้ก็มีแค่มันน้อยมากจนไม่ได้สังเกตละas that extra space taker, he can also cause havoc when you're trying to go for those. ส่วนแวนดอลอ่ะพิลูดไม่อันดับ1มาเลยแชมเปี้ยนปีแรกแล้วก็จะเป็นพิลูดRGX คุโรนามิอ่ะอเล็กซี่เยอะแวนดอลเยอะจริง Okay, few seconds. Gravity well. And then that's basically the round over at that point. And in the meantime, it's like, you know, ฉันก็หาช่องตัวเองใน YouTube อยู่เหมือนกันในตอนนี้หาไม่เจอสักที You've just got Tess going. I'm in the fight. I killed one. แสดงว่าไม่ตามเพจ Facebook ใช่ไหมไปติดตามเพจ Facebook เลยประกาศในเพจ Facebook แล้วท่าน Well, as GB would say, punch him in the face. You have to get up close and personal. And Gen.G are just so good at denying that. Well, this is it. We've seen so many rounds where they just pump the brakes right off rip, play it super slow. Early on here, I'm not sure what Meteor just did. Maybe popping a flash through A main, then TPing right over the B for a much quicker pace take to keep these players in position on A. ไม่ค่อยได้ Grab the rotates over, but one man is still here. Standing is ไม่ค่อยได้อะ G2's not standing at all. Good shot from nobody and an angle lined up, but Meteor was ready for it. Yeah, this round looking done already. ใช่จบแล้ววินเนี้ย He's going to get his ult online no matter what happens here. Well, unless he goes down to the spike, but I don't think that's going to happen. But the thing is, Gen.G are just giving them nothing. Every once in a while, someone goes for a slight jiggle peek, but they're just so. สมองไหลแล้ว EDG ตอนเนี้ย Ratty angles being held as well. Okay, sure, as said, you've got players like Meteor who just want to try and farm up as many orbs as possible, but again, สมองไหลแล้ว a round with 4 players alive. There's been barely anything to talk about in terms of EDG. The finance is already off the charts for Gen.G. If they wanted to throw in an operator, they could comfortably on pretty much every single player. แฟนทอม3 คนเลยอะ Gen.G กะ กะ ไม่ยิงไกลเลยดิกะจะเซตอัพเข้าใกล้ในเมื่อยิงไกลไม่ค่อยแม่นใช่ไหมงั้นก็เข้าใกล้ให้หมดเลยแล้วกันเหตุผลง่ายๆครับที่ครั้งเลิกจับออฟง่ายๆเลยนะเพราะว่ามันแพง Call that pause, you touch base with your coaching staff, and you're right back into the fray. For Gen.G, I mean, look, it's plain sailing. It's a breeze right now. EDG need to get back on that horse. And we've seen a couple different approaches that Gen.G have shut down each time. This time, late aggression. เมื่อวานเจอเข้าทุกคู่เลยทุกแมปเลยวันนี้คือเข้าเต็มเลยเข้าตรงข้ามอ่ะ They know Karmine is coming around this angle. 2 players are lined up, ready to punish. And that was because of texture being up here in the tube, being able to hear that. Perfect comms. Again, no success for Karmine's aggression. When they played this map versus FPX to qualify, he was one of the only reasons. โอ้ยทะลุเข้าหัว He was so aggressive but successful. เขาดงจะตาย And right now, that's the case. Again, they've sold a ruse. Trying to keep a couple of players, but คือ EDG ก็ไม่ได้แม่นเรื่องยิงไกลเหมือนกัน A solo defender in the form of Howdong. ทั้งคู่อ่ะ Just look at his HP. He's already low. He's about to come under some serious pressure, and at least support has began to rotate in. Smoggy actually pushing into his own util to try and just get anything there, and it's so easy. They are making this look like a walk in the park, or maybe a walk along the beach. Finally, there's been a response, but just look at where the players are. The afterplant will again ensue. The rats will go back into their corners. There's no hope. Yeah, this is a very strange position to find ourselves in, considering how we started this series out, Tom. I thought we were in for a quick day, and, well, ใช่นักพากย์พูดเหมือนที่ฉันคิดเลยนักพากย์บอกว่าดูตอนแรกคิดว่าวันนี้จะเป็นวันที่เกมจบไวนะเพราะว่ายิ่งดูแมปแรกอะตอนแรกดูโมเมนตัมดูอะไรรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเจนจีจะไม่ไหวนะเจนจีดูไม่ไหวนะตอนแรกอะ
There's more players on the way. They're willing to. คืออยู่ดีๆมันมาเป็นภาพนี้ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย Chichu knows his only chance is to come out swinging to try and take. คือภาพตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนแบบ EDG แบบตันงงไปหมดแบบเอาไงกับชีวิตดีวะคิดไม่ออกทำอะไรก็แย่ไปหมดสู้ก็คือมันเริ่มจากจุดเปลี่ยนนะที่เห็นชัดๆนะไอตอนที่เก็บ4ป่ะไอตอนคังเก็บ4แล้วก็เฮอะไรของเขาท่าลิงอะช็อตนั้นนะแล้วมาวินต่อไปปุ๊บเทคเจอร์เก็บ5เลยแล้วหลังจากนั้นอยู่ดีก็มาจากไหนก็ไม่รู้ครับข้างเลยคราวนี้เจอท่าลิงข้างเข้าไปมาเลยอยู่ดีก็โหดขึ้นมาเฉยเลยตอนนี้กลายเป็น EDG ข้างไปแล้วอะหลุดไปแล้วอะThat's all the optimism I have left. I mean, a little bit of damage. Look at their economy on Gen.G. It's not going to do anything like short of them being able to completely. ก็เปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันก็ตามสกอร์เลยครับ มันแมปตัดสินแล้วอ่ะก็ตามสกอร์อ่ะคือฉันให้ EDG นะที่ยังดู EDG ดูเป็นทีมที่ภาพรวมดูดีกว่า Gen.G โดยเฉพาะด่านเมื่อกี้ด่านสปิดมันไม่น่าจบ 13-5 จริงๆว่ะไม่น่า 13-5 เลยเขาเล่นดีกว่าที่จะจบ 13-5 EDG แต่คู่เนี้ยเป็นคู่ที่น่าสนใจนะก่อนเริ่มเพราะว่าคู่เนี้ยมันสูสีมากเลยฟอร์มดีมากทั้งคู่เลย EDG ตั้งแต่ปรับใหม่มาเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยครั้งเล่นเซฟจับปืนกลเยอะหรืออะไรก็ตามทีมเวิร์คเพิ่มขึ้นถ้าว่า EDG ก็ดูดีขึ้นนะ Gen.G ก็พิสูจน์ตัวเองมาเยอะดูดีขึ้นเหมือนกันทั้ง2ทีมดูดีขึ้นมากเลย2ทีมเนี้ยควรเข้ารอบทั้งคู่คือใครแพ้ไปก็ตามอ่ะแล้วต้องไปเจออีกรอบหนึ่งอ่ะไม่ว่าใครก็ตามที่แพ้นะเพราะว่าน่าจะสู้ได้แล้วก็ดีดตัวเองกลับเข้าเพลย์ออฟไม่ว่าจะ Gen.G หรือ EDG ultimates for a retake as well, because that has been their major problem. Just look at the deaths. That's not something I say too often, but look at the deaths over on Gen.G. Munchkin has died once, Karen has died twice. ถ้าว่าเกม2 EDG ก็ยังดูดีอยู่เหมือนกัน Every single time. Karen's lurks have been sublime, but they're so ready to just play in those off-plan situations. Now at least ไหลเลยเสกปุ๊บไหลเลยแต่มีเรื่องนึงมีสิ่งนึงแล้วกันที่ Gen.G ไม่เคยเป็นรองใครอันนี้ให้เลยเป็นทีมที่ดีที่สุดจริงๆไม่เคยไปลองใครเลยไอวินทิฟตี้อ่ะไอวินอีโคอ่ะไม่มีทีมไหนเก่งไปกว่า Gen.G แล้วในโลกอันนี้เวอร์มากจริงๆคือวินปืนพกอ่ะมันแบบมันไม่มีทีมไหนที่ทำเยอะขนาดนั้นอ่ะ Gen.G บางแมปอ่ะ1แมปอ่ะมันอีโคไป5รอบอ่ะมันเยอะมากเลยนะจริงชนะทิปตี้5รอบอ่ะเยอะมากถือว่าเยอะมากๆทีมอื่นไม่ค่อยทำไม่ค่อยได้อย่างที่บอกตอนก่อนเลิกฉันบอกว่าอะไรฉันชอบคอม Gen.G ถ้านับแต่คอมอย่างเดียว Gen.G ได้เปรียบแต่ฉันก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า EDG สู้ได้คอมอาจจะเสียเปรียบหน่อยก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเขาอาจจะไม่เห็นอะไรก็ได้ที่จะต้องทำเอาคือไม่เห็นแล้วไงไม่รู้เอาไงกับชีวิตดีวันที่ EDG วันที่ Gen.G เจอเราใช่ปะไม่ต้องเสกเลยคือมาตรฐานทีมสูงกว่าแบบชัดเลยอ่ะไม่ต้องรอเสกชนะได้ชนะเราได้โดยไม่ต้องเสกแต่ว่า EDG อ่ะทำอะไรก็แย่ไปหมด
ทำอะไรก็แย่ไปหมดดูดิ Gen.G are running a clinic โอ้ยับ over on EDG the team that didn't fear Gen.G แย่ปะ just getting แย่ปะ ruined by them ตั้งนานไม่สับมีดพอเขากำลังจะออกมาอะไรมันโดนบันดาลใจให้แกสับมีดเล่นวะเมื่อกี้ It's just so unbelievable. Like we mentioned the flank, but I didn't expect that level of impact. คือทำอะไรมันก็แย่ไปหมดอะถือปืนอยู่ตั้งนานพอเขาจะออกมาอยู่ดีก็สับมีดเล่นสับทำไมอะแล้วเขาออกมาตอนสับมีดพอดีอะไรอะ for these players to be around, and that's the thing. สับอะไรอะ They're running the comp with more information. They're running the one with the double ไม่เหลือแล้วความมั่นใจ EDG ตอนนี้บอกเลย ones that end up looking like fools in almost every single round. ไอ้ก่อนเริ่มฉันก็เห็นภาพอยู่นะว่า EDG สู้ได้อะแต่ภาพตอนเนี้ย EDG ไม่เหลือแม้แต่กำลังใจจะสู้แล้วอะดีนะได้ตัวหนึ่งอะดีนะที่คารอนพีคช้าไม่งั้นเมื่อกี้คือคังตายฟรีแล้วแย่ไปหมดทำอะไรก็แย่ไปหมดแต่อย่างที่บอกอ่ะฉันเชื่อว่าคู่นี้นะใครก็ตามที่ตกไปสายล่างนะมันเข้ารอบแน่ใครก็ได้อะทั้ง EDG ทั้ง Gen.G เลยตกไปมันเจอใครก็ตามมันจะดีตัวเองกลับมาเพย์ออฟเขาดงอะตัวแบกเลยนะ EDG อะเพราะว่าเขาดงตัวแบกเลยนะตอนนี้นิ่งมากนิ่งกิ๊บคู่พรุ่งนี้เจอพรุ่งนี้ครับทำไมต้องเจอวันนี้อะthat there is still someone sitting around. There's going to be a bodyguard on the planter. So no chance to deny it. And the real hope, okay, well that was actually a good chance. Some damage done. The eyes focused forward. Good flash. And good punish. Even though Chichu catches one from behind, he's going to swing straight into this up. I like the cage. Great use of it. Great swing. Oh, but he doesn't hit the kill shot. 55 HP. But that's enough for Texture to still be able to duel. And with Meteor coming around the other side, I don't see a lot of ways this goes for Chichu. He needs to be quick, clean, and clinical. Good shot. Good correction as well. Meteor forced back. อย่าบอกนะแก้จริงอะ No utility for the Yoru. It's going to be a drive peek, and it's worked out again for Gen.G. One of the closer rounds for EDG, but again they lose, and 8-1 we go. คือตอนนี้ไม่เหลือกำลังใจแล้วอยากให้กล้องจับ EDG หน่อยว่าอยากเห็นหน้าผู้เล่นแต่ละคนนะตอนนี้ขอดูบรรยากาศทีมหน่อยดิว่ายังมีโอกาสที่จะสู้ได้บ้างไหม They met Meteor at the end and they went extinct 11-4 for him but there hasn't been a weak link that's been the major issue ดูแบบดูไม่มีกำลังใจแล้วอะ as they have done versus most of their opponents throughout this game ครั้งก็ยังทำต่อเนื่องนะไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีปัญหาอะไรตั้งแต่สปิทแล้วที่เขาแพ้อะครั้งก็พยายามแบบครั้งเล่นดีขึ้นเยอะมากเลยว่ะจริงไม่น่าเชื่อเลยปกติฉันไม่ค่อยชมครั้งนะเพราะรู้สึกว่าห้าวไปหน่อยคือเป็นดาบสังคมอะแบกแล้วก็ทำร้ายทีมในเวลาเดียวกันแต่ซีซั่นเนี้ยมาสเตอร์รอบเนี้ยครั้งเล่นดีขึ้นเยอะเลยคือความมั่นใจที่มันไม่มากเกินไปอ่ะมันเริ่มเขาแบบเริ่มมั่นใจมากขึ้นแล้วก็เล่นเซฟขึ้นอะไรเงี้ยแต่ตายฉันนี้ไม่เป็นไรแต่แบบโดยรวมอะไรอ่ะฮันเตอร์ฟิลลี่เดียวเก็บ2ทำอะไรมันก็แย่ไปหมดว่ะ EDG ว่ะอะไรวะเนี่ยคือทำอะไรมันก็แย่มาดูดิมันอะไรอ่ะโดนอันติโดนฮันเตอร์ฟิลลี่ตาย2คนคืออะไรอ่ะนี่มันอะไรกันครับเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะไปครั้งๆไหมฉันเชื่อว่า EDG อ่ะจะเข้าเพย์ออฟไม่ว่าตกรอบไปจะไปเจอใครก็ตามถามว่าไหวเนี่ยไม่มีสแกนไม่เห็นไม่มีใครดูให้ ก็อยากจะยิงมันไปตรงนั้นแล้วมันโดนไงอะไรวะน่ะ
and every single one hit their mark. Bullseye after bullseye. 9-1. เว้ยเฮ้ยคนมันจะชนะเว้ยเฮ้ยแต่คังดูดีขึ้นเยอะมากเลยนะปกติไม่ชมนะซีซั่นไอที่ยิงโหดๆเล่นออฟเวอร์อะฉันยังรู้สึกอยู่เลยว่าคนเขาดูแบบโอเวอร์เรทเนาะดูแบบว่าคังเก่งเวอร์นู่นนี่นั่นฉันไม่เคยคิดเลยว่าคังเป็นผู้เล่นแบบทรงคุณค่าเมื่อก่อนอะตอนนี้เริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วเริ่มเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจแล้วคุมอารมณ์ดีเริ่มให้กำลังใจดูจากกล้องที่จับก็ได้มีการให้กำลังใจทีมไม่ได้ใส่ยับด่านู่นนี่นั่นก็ให้กำลังใจอ่ะเมคเพย์อะไรอย่างเงี้ยคือโดยรวมคือน่าสนใจผ่านมาแค่ปีเดียวเองพัฒนามาไกลมากเลยเนี่ยปีเดียวเองอะเฮเรติกโหดเมื่อวานคอมเมนต์ไปหมดแล้วเฮเรติกอะแผนดีมากแผนเฮเรติกโคตรดีเลยไม่ได้ใครเลย nobody probably gobsmacked that they've actually entered into the B site. I don't know where he's hoping to go here. They're so ready for it. ทำอะไรก็แย่แล้วอะตอนนี้ EDG ทำอะไรแบบไม่เข้าทางเลยแม้แต่นิดเดียวเขาบอกว่าอยากโตขึ้นอยากชนะทัวร์ต่างประเทศไม่ใช่แค่ในจีนรู้ป่าวว่าคำพูดพวกนั้นน่ะถ้าฉันเป็นโค้ชเขาทีมเลยจริงไม่ต้องคิดเลยคือคนที่มี mindset แบบนั้นได้อะมันคือการที่แบบพร้อมจะรับสิ่งใหม่ๆพร้อมจะพัฒนาตัวเองพร้อมจะเปลี่ยนก็ลดอีโก้ได้แล้วพร้อมจะพัฒนานะไม่ต้องคิดเลยเอามาปั้นเลยซื้อออฟเต็มเลยรวยเกินไม่ไหว Where does he peek? Does he peek A main? Does he peek into middle? That's where Karmine is. They're waiting for it. This is so disgusting. They know it's coming as well. ไม่ใช้คำว่า passion ครับเราใช้คำนี้ว่า attitude ทัศนคติใช้คำนี้แล้วกันคนทัศนคติดีอะถ้าว่าเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองอะในอนาคตอันใกล้แค่นะปัจจุบันฉันก็รู้สึกว่าน่าจับตามองแล้วนะ Poor form, but they do have to make a play eventually. 50 seconds left on the clock. It's time to push forward. Hey, 2 ops on attack. It's still pretty good. Still pretty unique. Meteor taking space. There hasn't been a battle or a brawl. ทำไมอยู่ดีนักพากย์ถึงมาเรียกชื่อว่า Meteor It doesn't make a damn difference. งง They're being battered. Karmine again tries to be the hero, but this time ผมไม่ไหวจริงแบบไม่ไหวเลยอะดูดิไม่ไหวแบบไม่ไหวเลยอะคือตอนที่คังเก็บ4แล้วโชว์ท่าคิงคองอะหลังจากวินนั้นอะทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแบบเหมือน EDG หายไปเลยอะภาพสุดท้ายที่ฉันเห็น EDG ดีใจอ่ะคือคิงคองที่คังเก็บ4อ่ะคิงคองอ่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะไม่มีแล้วการเล่นก็เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยอ่ะ GG ดิโอ้โห 11-1 ก็แย่แล้วอันนี้ GG แล้วไม่ GG ตั้งแต่ที่เห็นแบบเห็นสภาพคนในทีมแล้วดูดิเอาเนี่ยกล้องจับดูแต่ละคนอ่ะดู EDG แต่ละคนดิ 안녕하세요. 저는 Gen.G에서 IGL을 맡고 있는 먼치킨이라고 합니다. 제 IGL링 방식 자체가 팀원들이 잘하는 플레이 방식을 약간 돋아주면서 더 잘할 수 있게 하는 게 제 IGL 스타일링이기 때문에 저희 어느 선수든 나 이거 지금 해보고 싶다. 진짜 이거 할 수 있을 것 같다라고 ความมั่นใจหายหมดจริงๆนะตั้งแต่ด่านสปิดอ่ะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกล้าซึ่งมันเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์นี้มันเกิดได้ครับมันเป็นเรื่องปกติมากเวลาเราแข่งขันมันมีแรงกดดันเนาะมันเสียวินไม่ได้มาอะไรก็ตามมันถึงเวลาที่ IGL หรือว่าโค้ชจะต้อง
จะต้องหาวิธีอะไรบางอย่างมาช่วยอาจจะเป็นการแบบชวนคุยเรื่องอื่นหรือไม่รู้อ่ะคือแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนอ่ะแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนแต่มันต้องคิดวิธีในการเรียกกำลังใจคนในทีมกลับมาเพราะว่าตั้งแต่ที่บอกตั้งแต่คิงคองโมเมนต์อ่ะมันเป็นคนละทีมไปเลยเหมือนเป็นคนละทีมไปแล้วอะมันไม่ใช่ว่าแม่นไม่แม่นแต่มันไม่สู้ด้วยซ้ำอ่ะหายไปแล้วอ่ะ Well, Munchkin sitting 10-2 right now. I imagine he's going to be pretty happy with his performance. เสียดายแทนอ่ะฉันว่า EDG อ่ะดูดีกว่า Gen.G นะตอนแรกต้องใช้คำว่าตอนแรกนะเพราะว่าตอนนี้เริ่มดูไม่ดีแล้วแต่ตอนแรก EDG ดูดีกว่า Gen.G ไปไกลอยู่แล้วครับ Gen.G วางท็อป3ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งเลยถ้าวาง Gen.G ท็อป3อ่ะตั้งแต่มาสเตอร์ยังไม่เริ่มเลยตั้งแต่ Gen.G ได้แชมป์ไอ้แปซิฟิกอ่ะรู้เลยว่า Gen.G ทรงเนี้ยนะท็อป3มาสเตอร์ชัวร์ Not only making it to a Masters, but making it to a Masters playoffs. For a lot of these players, that was a dream that may never have come. แต่แชมป์แต่การคาดการแชมป์ยังเดาไม่ได้จริง EDG ฉันว่าดูดีนะก่อนหน้านี้ก็ดูดีนะแค่เนี่ย2แมปเนี้ยดูไม่ค่อยดีก่อนหน้านี้ EDG ก็ดูดีครับใช้ได้ดูพัฒนาดูแบบ EDG ท็อป3เหมือนกัน EDG Gen.G แล้วก็อะไรนะKC defensive time before. EDG clearly not giving up just yet, but this man in pistol rounds is devastating as ever. The lurking Karen is all that remains. แต่ว่าตอนนี้ KC ตกไปแล้วใช่ไหมเพราะว่า KC แพ้ Sentinel อย่างนี้ KC จะเจอกับ EDG ปะใช่ไหมIt's a mini victory, so to speak, for EDG. มันคิดยังไงนะ They've doubled their rounds here with the pistol win. That's เพราะถ้า KC เจอ EDG อ่ะมันจะมีทีมหนึ่งจับฉลากใหม่เอาแล้วถ้าจับฉลากใหม่อ่ะ Do you reckon they'll have one top? No. Not until overtime, at least. They've got to do it on their own. The coaches, they mentioned it. I think it was Chichu in the interview we saw earlier. How much they think the coaches really จะเจอใครอ่ะถ้าจับใหม่แล้วจับมาเจอที่บอกอ่ะถ้า EDG ตกไปใช่ไหมแล้วจับใหม่แล้วถ้าไปเจอกับ KC อ่ะฉันว่า2ทีมนี้ควรเข้ารอบเจอสายล่างใช่ต้องเจอสายล่างดิยังไงต้องเจอตามกฎแล้วมันไม่ควรดิคนที่แพ้สายบนไม่ควรเจอกันดิคนแพ้สายบนต้องไปเจอกับคนชนะสายล่างดิใช่ปะไม่น่านะมันไม่น่าเอามาเจอกันเองเพราะฉะนั้นอย่างนี้ได้อยู่น่าจะเข้าทั้งคู่แต่ว่าทั้ง KC แล้วก็ EDG อ่ะมีศักยภาพมากพอที่จะเข้าเพลย์ออฟAnd we're at the stage with 2 rounds needed for Gen.G. I don't really care how much damage they do. They can make this a bit more costly. อันนี้เหมือนเล่นเพื่อแพ้น้อยว่ะจริงเหมือนเล่นเพื่อแพ้น้อยว่ะ He's close to the spike. There's a couple players getting close to ultis. 11-2 though. ดูแล้วท้อแทนอ่ะ Probably just going down to the spike. To be honest, they've had so many plays that have มันไม่เชิงว่าไม่นับสายนะครับมันมีชื่อเรียกอยู่นะมันเรียกว่า low matches กับ high matches มันคนละฝั่งนะจะบอกว่านับเฉพาะแพ้ชนะก็ไม่ได้เพราะว่ามันแยกชัดเจนที่เรากำลังดูวันนี้มันคือ high matches เพราะฉะนั้นเขาจะเอาคนแพ้ใน high matches ไปเจอคนชนะใน low matches You can't be playing a bonus round here. You are too ไม่น่า far นะ behind. ไม่น่าเป็นภูเดียวกันนะ 12, you're playing for overtime, and we are at least seeing rifles purchase up. It's still not going to be the best of buys though. That's the thing. คือทีมแพ้วันนี้เจอกันเองฉันว่าไม่ใช่นะ That's a slight ไม่น่าใช่ upgrade at least, and it will still allow them to buy into the next round. But even with น่า the จะ slight เจอ weaknesses, สายโล EDG นะ need to win this.
Well, EDG have 3 rounds and Munchkin has มันตลกไปปะ 3 เอาสายโลมาเจอกันเองเอาสายไฮมาเจอกันเอง so far, and now the rifles ไม่ come. น่า As you said, EDG have some upgrades, but there's no such thing as, oh, well, we lost the bonus, it's all good. No. You gotta win มันดู that bonus, and มันดู nobody's off to a ไม่ flying บาลานซ์ start with ในการจับ Karmine สาย already down and out. Gen.G's numbers thin out, and the A side. เน้นทุกวินอะ Well, you see, Gen.G with the wall already Gen.G up, ตอนนี้ I แบบ think เล่น they're gonna ชิ wait ว for another ๆ pulse. EDG เน้นทุกวิน The wall goes down. Karmine โอ้ might have an เยอะไปเว้ย opportunity to 11วิน spray มันเยอะ away. ไป Good จริงๆ spray อะ through. It's dealing some damage. คือ Textures พูดตาม forced แบบ back, caught by พูด nobody. ตามเก This ม is a นะ good look for the side ฉัน of คิดว่ามัน EDG. เป็นไปไม่ได้เลยอะ One ที่ after EDG จะพลิ another. ก We said they needed to win this bonus, and it เป็น looks ไป like ไม่ได้ they've got it locked down. But Meteor, has a free kill. And it's been left to a 1v2. Very winnable. ใช้คำว่า TP เป็นไปไม่ได้ I don't know if he's going to commit. I imagine it's a fake for info. คำว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นไปไม่ได้เลย 0% แต่คำว่าเป็นไปไม่ได้หมายถึงแบบ 99% ป่ะคือเกมยังไม่จบอะไรมันก็เป็นไม่ได้เข้าใจแต่ว่าคือ EDG ก็คือ Gen.G ก็ไม่ได้หมูครับเขาก็เล่นเป็นอยู่เขาต้องการแค่2วินถ้าตั้งใจเล่นแบบเน้นๆอ่ะแค่ทำให้ได้2วินอ่ะมันพยายามแบบตั้งใจนะถ้าติดเล่นอาจจะแพ้แต่ว่าระดับ Gen.G มันจะติดเล่นเหรอไม่หรอกเขาคงตั้งใจอ่ะเต็มที่อ่ะให้ชนะก่อน But you can kind of understand it at this point when you won that many rounds in a row. You only needed to work once. เริ่มมาแล้ว Gen.G, they can throw out a couple of those curveballs. Now, here's the interesting thing. 11-4. A huge lead for Gen.G. ทำเอาไหม Gen.G ตามสูตรเน้นทุกวินที่บอกอ่ะคือ Gen.G จะพยายามปิดแล้วเขาจะจบแล้ว was complimenting the coaching staff of EDG, saying ขึ้นชื่อเรื่องทิฟตี้ซะด้วย to touch base with them. Gen.G have given them an opportunity to do so, but obviously they're just concerned about closing this game out. When your coach is solo, one of the legendary Korean FPS players, you don't care who's on the other side. Like, I'll be honest with you. He is someone who was there at the beginning of Valorant. He was there in titles before Valorant for many, many years. He has so much experience that I think they're going to value that a lot more than, oh, okay, now After gets to talk to his team as well. I also think there is just an aspect of momentum breaking. Because the fact is, I think of any team that we have in the scene, you watch Karmine's camera, when that guy gets pumped up, you're in trouble. So create the calm. Use your pauses for that. It might even just be a small talk of like, okay, let's calm down. We're not done. We're not through yet. And I don't mind it. Well, yeah, when you've got a lead like that, you see your players playing loose. I can also understand just calling that timeout to say, yeah, everybody calm down. Let's play the game. Let's just close it out. We're not here to give EDG away ก็ back in. ถ้างั้นถ้า Gen.G ถ้า EDG จับมาเจอ KC ก็ตามนั้นแหละ Big lead for Gen.G. ศักยภาพเข้าท็อป 4 ทั้งคู่ Couple of investments, แต่มี but nothing ทีมหนึ่ง huge. จะต้องไป Mostly sheriffs, a marshal, and a bookie to back them up. เดี๋ยววันนี้อยู่รอดูวันนี้จบคู่นี้ครับเดี๋ยวรอดูตอนจับฉลากก่อนแล้วกันอยากรู้อ่ะ Try to play the numbers. ขอดูหน่อย Such a big map. It's not really a gamble they want to take. Instead, just playing defaults and hoping they can pop off. สกายด่านนี้ไม่ดีครับ just thinking about the next round. ด่านมันใหญ่เกินไปเสือสกายมันเช็คได้น้อยเกินไปอ่ะโดนโซว่าดีกว่าเยอะอ้าว I'm not sure it's something that will necessarily be expected, but when you have that extra controller in the form of Karen, you มันจะจับได้ยังไงวะมันทีไม่ครบ someone like that to play. And as said, his resurgence in this series has been fantastic. ไปแล้วหลอนตาม And his EDG แล้วตอนนี้ resurgence in the scene in general. He had to go through being slightly trapped. Sentinel to a one-map KC player, to being trapped in the tier 2. Sentinel ชนะ 2-1 เอ้ย 2-0 I was optimistic. One of those plays you never really expected to work. Meteor though still making things interesting. เฮ้ย But he วิน will อีโค fall as นี่น่ากลัว well. มาก Munchkin a little bit out of the action. Looking to keep the rounds to ตามมาเมื่อแพ้น้อยเว้ย ratio the same. Although he did technically die to the spike, which doesn't come up on the scoreboard. Okay. If we're being pedantic, he's died a few more times. But for EDG, 13-5 on last map. Pushing up to 5 here. Full buy for Gen.G next. Deja vu starts to ring true, but the attacking side has had a good run of things in this round at least. Damage is very minimal. Nobody and Howdong both extremely low to the Sheriff. They're just going for the exit.
towards the spawn. Yeah, well, Munchkin might not die to the spike. It depends. เลือกที่จะไม่แจกลูกแก้ว Still being watched on the cross, but he finds a nice safe. ไม่แจกลูกแก้วแล้วก็ไม่เอาลูกแก้วให้ตัวเองด้วยคุ้มไหมเนี่ย EDG on their way, but still a long distance left to go. It's worth mentioning, Lakia, well, he's 13-9 right now, 3 assists. He was 3 kills. คือด่านเนี้ยมันเป็นด่านบุกด้วยนะมันบุกง่ายด้วยนะแต่บุก11วินรวดอะ Split and breeze. He's back in the game. It still seems like เชื่อ close ทำให้เห็น so ภาพ far, which kind of says how things are going elsewhere. But บุก11วินติดมันไม่ใช่ here we go. 11-5. ต่อให้เป็นด่านบุกก็เหอะมันต้องได้สัก2วินแล้ววะสมมติว่าเจนจิมต้องได้สักวิน2วินแล้ววะแล้วมันแค่วินเดียวมันก็ไม่แพ้แล้วอ่ะการันตีโอเวอร์ไทม์อ่ะ One shot, 2 kills. Gen.G left to rely. อย่าควักมีดนะอย่านะคังๆนะ Look at the minimap. You can see คังๆนี่ defenders ยิงปุ๊บควักมีดปั๊บ big performances when the push comes down, and it looks like EDG want to shove into the A site. This is Texture's opportunity. The drone could clear him, or at least keep him behind this Viper wall as it's about to go up and the push to come through. Texture, no dash. He's being silenced, suppressed, but he still fires back. 23 HP though, and the players are quickly encircling him, I should say. ลาก่อน Taking him down. Munchkin and Karen to do it all. Nice shot by Karen. There's an opportunity. If he can buy some time, the flank will catch another off guard. Now it's winnable again. Gen.G เบาอุ้ยควักสกิลเวิร์ดคินควักสกิลครับอุ้ยได้ลุ้นนะเมื่อกี้ He's keeping his opponent behind the pyramid, but nobody jumps up top to take him down. As 6 for EDG, the gap down to 5. ไม่ฉันไม่เชื่อถ้าไม่เห็นภาพตอนนี้ยังไม่เห็นภาพอะไรทั้งนั้นปกติจะดูไงว่าด่านบุกหรือด่านป้องกันจริงๆอ่ะด่านบุกหรือด่านป้องกันถ้าจะเอาเป๊ะๆส่วนมากจะวัดตามประวัติการแข่งคือตัวด่านน่ะมันก็มีแหละอ่านคำอธิบายของด่านในแบบไลออนอ่ะมันก็มีคำอธิบายอยู่แต่ว่ามันสับไปสับมาเพราะฉะนั้นถ้าจะดูว่าด่านบุกด่านกันอ่ะดูจากผลการแข่งเป็นส่วนใหญ่อย่างด่าน3บอมอ่ะผู้พัฒนาเกมเขาออกแบบมาให้เป็นด่านบุกใช่ปะนักแข่งเอาไปเล่นเป็นด่านกันก็มีI feel like that operator could have had some value. They're going to remove the cam with a shock dart. Chichu now looks to reclaim that control. Comeback 1-11 ฉันไม่เชื่อ Earlier in the round, and it looks like they might be about to use. คือการจะ comeback 1-11 แปลว่าต้อง perfect play แปลว่า Gen.G ต้องทำอะไรไม่ได้เลยแบบทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างอ่ะมันถึงจะเกิดขึ้นนะ1-11อ่ะ20เป็นไปได้1-11means that they're not going to pull any early rotations just yet. หมดศรัทธา EDG are going to use that. ไม่เหลือช่องว่างให้พลาดอะไรเลย1-11มันเกินไปอ่ะตามมาเพื่อให้แพ้น้อยลงเรื่อยๆแพ้ลงเรื่อยๆน้อยแพ้น้อยลงเรื่อยๆเนี่ยต้อง perfect play ต้องไม่พลาดอะไรเลยพลาดไม่ได้เลยต้องเดาถูกทุกทางคือเข้าใจที่พูดป่ะคือ1-11มันเป็นอะไรที่แบบมันจะต้องมีบ้างแหละวะที่พลาดอ่ะยังไงเราก็เป็นคนอ่ะมันจะเป็นไปได้ยังไงวะไม่พลาดอะไรเลยตลกแบบมันไม่ได้อ่ะอันนี้คือการตามเพื่อให้แพ้น้อยลงให้สกอร์มันไม่น่าเกลียดแค่นั้นเอง If this was online, I'd say it's 5 different players, Tom. Well, that is the thing. You look at their last few series. ขนาดเวลาเราไปเล่นน่ะสมมติเราเล่นกับเพื่อนน่ะเราเจอคนอ่อนน่ะเรายังไม่กด 13-0 เลยยังมีเลยที่มันแบบพลาดอะไรก็ไม่รู้อะไรวะทามมิ่งไม่ดีบ้างอะไรมันคืออะไรก็ได้อะที่เกิดขึ้นมันก็ได้แล้ววินหนึ่งคิดสภาพนะ Gen.G ไม่ใช้อันติเลยแล้วไปสแต็กบอมเดียวกัน5ตัวทุกราวอ่ะโอ้โหมันต้องได้สักวินเปล่าวะนี่ฉันมองตามหลักความจริงนะ
คือตามหลักความจริงอ่ะมันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้ And it's looked like it is done and dusted. Gen.G will be the second team to make it through to the playoffs. For Lakia, it is a return to greatness. ไม่ขึ้นแล้วไม่โชว์แล้วอันนี้ลบ What a resurgence for this man. ไม่ทายแล้ว Not only on the international stage and scene, not just counting down the years, but even in this series. มั่วหมดวันนี้อะไรวะบอกเคซีชนะไม่แพ้Sentinel แต่ว่าเจนจีกับ EDG อ่ะฉันไม่รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะคู่แรกอ่ะค่อนข้างมั่นใจเลยตอนแรกคิดว่าคู่แรกอ่ะเคซีน่าจะชนะครับแต่ว่าคู่เนี้ยตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ก่อนเริ่มอ่ะไม่ได้คิดว่าใครจะเก่งกว่าใครไม่ได้คิดเลยจนกระทั่งเล่นแมปแรกพอเล่นแมปแรกปุ๊บเลยรู้สึกว่า EDG ดูดีนะตอนแรกเจอ Gen.G เหรอแมปแรกคือไม่ได้เจอทีมคือฉันเจอแมปว่า Gen.G อ่ะน่าจะได้แมปแรกแต่ไม่ได้คิดว่า Gen.G จะชนะนะคิดว่าจะได้แมปแรกสรุปคืออะไรรู้ป่ะแมปแรกแพ้แต่ชนะแมป2แมป3งงจัดเลยอะไรวะฟอร์ม Sentinel ตอนนี้พึ่งผู้เล่นเยอะก็อะไรก็ตามอ่ะ Sentinel ติดท็อปโฟไปแล้วไม่ว่าจะด้วยดวงด้วยอะไรก็ตามนะแต่เท่าที่ดูอ่ะฉันรู้สึกว่า Sentinel พึ่งสกิลผู้เล่นเยอะแล้วก็พลาดไม่ค่อยพลาดนะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องแบบแพ้ตันบ่อยใช้คำนี้แล้วกันตันหมายถึงแบบเวลาติดว่าตีตรงนี้ไม่ได้หรือว่ากันตรงนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยเขาจะแก้ไม่ค่อยได้นี่คือปัญหาเซนติเนลแต่ผู้เล่นโหดก็ทดแทนกันไปได้อยู่เซนติเนลก็มีภาพอยู่ระดับหนึ่งตอนนี้ก็เข้าท็อปโฟแล้วเรียบร้อยเข้ารอบรองทีมที่เข้ารอบไปรอแล้วในท็อปโฟคือเซนติเนลกับGen.G ก็ Gen.G นี่ไม่ผิดคาดอยู่แล้วคิดว่าเข้าแน่ๆ Sentinel ผิดคาดนิดนึงฉันคิดว่า KC จะเข้ากลายเป็น Sentinel เฉยอ่ะในเมื่อวันนี้ไม่จับฉลากแล้วเราจะอยู่ทำไมอ่ะบายบายทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้4 ทุ่มกับคู่ฟันพัดลาวและเฮเนติกเปเปอร์เล็ก Why the hell do they keep letting Breeze through? Well, you know what? I don't think that anyone's going to be asking that. ขอบคุณมากติดตามชมใครยังไม่ได้กดไลค์กดซับกดไลค์กดตาม IG Facebook อะไรก็ตามก็ขออนุญาตนะครับรบกวนฝากวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันพรุ่งนี้4 ทุ่มนะครับบ๊ายบาย Now we got to see if anybody can stop this squad. They're looking for the top. Yeah, that's the problem. It's almost like you have to start picking their strongest maps in the hope that maybe today they're just not going to be that good on them because they're clearly happy to play their weaker ones. It really is an interesting prospect with this roster, and honestly, it's been enjoyable. Obviously, for the other side of things in EDG, it's not the end. They're still going to be coming back, but either way, we're going to be heading off now to an interview down with Texture.